ကိုယ်က အသားမည်းပါစေ ဖြူပါစေ ကိုယ်ကထက်ကိုပဲပဲ အဲ့ဒါရွေးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ သူကပဲ ဗီဇအပြစ်တော့ ကိမပါ။ Lamsong Zomi na hihna pen na tel hi lo. Bangzah tan Kawlpau na siam zualzual in tel zong a, Zomi teng si a cihna kan lam si ding hi lo. Bangzah tan Yangon ah suak a, Suimi ta lo phit taw le ve. Zomi a lo tak le si kha hian le si ki bia le ma ma ve. Zomi sungah ကျွန်တော်တို့ ရွေးတာ အားလုံး ရွေးပိုင်ခွင့်ရှိတာ Oh no. Kun i te i ma i lo. Tua tu ki bang ma. Nang le Adam i tanu tapa na ciang a, ut le ci, ut kei le ci, na pa Adam hang a mawh nei nu, mawh nei pa cih pen ni masa ni ni gen a, ni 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 na ciang in tua mawh nei nu, mawh nei pa i dinmun pen, i mawhna pen tampi hi lo, khat pen. I mawhna pen khat pen, a yang i khialhna ngah tam mahmah. ကျွန်တော့်မှာ အပြစ်မရှိဘူးဆိုတာ ပြောချင်တဲ့သူ ရှိခဲ့ရင် နေ့စဉ်နေ့တိုင်း မနောနဲ့ ကာယကံနဲ့ ဝစီကံနဲ့ အပြစ်မှားနေသရွေ့တော့ အပြစ်နဲ့ တစ်ယောက်မှ မကင်းလွတ်ဘူး ဖြစ်တယ် မဟုတ်လား။ Na lungsim hazatna, duhhopna, vaihawmna, gitlohna, thuman lohna, nu le pate thuman loh ding dan pen keimah ni thum ni li sung sikhan thu zong mang lo ci le, i na nu le pate thu i man loh ding dan pen dan na ti pen nga mang lo keu ci da pa lo. ဒီမှာ 3 ရက် 4 ရက် တောင်မှ စည်းကမ်း မရှိနိုင်ဘူး ဆိုရင်တော့ အိမ်မှာတော့ ကြိုက်သလိုနေတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ပြောတာဖြစ်တယ်။ Nu le pate thuman lohna, vaihawmna, hazatna, gitlohna tuamtuam, zudawtna, zateknate gen lai tek lo. Tua i vaihawmna lawba cihte pawl, mekmawta cin cihte pawl a kipan hihte khempeuh pen mawhna i gah hi a, hai gah tampi tak na nek loh leh hai mu tampi tak suan mu tuh mun lo a, hai mu khat tuh lel cin kung khat ko hi, kung khat pan gah tampi tak gah mah ko hi. Tuni a duhhopna, vaihawmna, zuduhna, zatekna, kuazakhaina, mi tawh kitotna, nu le pa thuman lohna, Pasian muhdahna, mite siat ding bek ngaihsutna, mi gensiatna, tua khempeuh na gah zihziahna a hang pen na sungah mawhna tam lua maw, mawhna bangzah? Mawhna bangzah? Khialhna bangzah pa? Khialhna bangzah pa? Tua manin ah mawhna nei ding na cih loh leh tua na duhhop na vaihawmnate a om lungsang mawhna nei maw nei lo? Tua ciangah Lai Siangtho Rom a lian 9 a neu 13na sungah mawhna thaman in nuntakna ci maw, sihna ci? Nuntakna ci maw, sihna ci? Tua ciang tua sihna pen pumpi sihna tawh bei ziau maw, i kha hell pai? Tua ciang na lam tawh na deih sawm pen zan tak ciangah i gen te, leitung tawh hankuang ah bei ziau maw, hell ah pai lai? Tel maw tel lo? I lam tawh i deih sawm pen leitung ah bei maw, hell lo ciang? Tua hell ah na tun nading pen tuni a na thuman lohna maw, Adam thuman lohna? Tuni a na khialhna maw, Adam khialhna? Nang singgah nekna maw, Adam nekna? Hell hong tun mawhna i cih pen na luahsuk Adam i thuman lohna, thukham kalsatna mawhna hi a. Tua manin mawh nei mi peuhmah pen Pasian muhna hoih maw, hoih lo? Bang ni tawh bang ci, puan ni. Tuate bang ni tawh bang ai ci, numeite nei ni tawh bang hi ci. Kua khut sung tung ci, dawi khut sung. A pau pen kua ci, dawimangpa. Mawh neite pen kua tanu kua tapa ci, dawimangpa tanu, dawimangpa tapa. Tua pen mawh nei mi hihna hi, Pasian in mawh nei mite a muh tak ciangin tua dan a mu. Tua man ut lecin, ut kei lecin, na lam tawh, na mai na, na paipaina mun pen hell khuk hi cih pen zani dong ciangin ah i gen thu hi. Tua ahih manin na lungsim ni, tua ahih manin lungsim siangtho ten vantung tung ding a ci hang, nang tawn zo maw, tawn zo lo? A lampi om zo lo maw, tawn zo lo? Gamtat pha tawh vantung na tun sawm laitakin na gamtat pha hoih zo na, na lungsim a hoih lo lungsang na sepkhiatna te hoih na thuam na, a lamte a lungsim hong mawh khit lungsang a khut a khete a hoih mawh nawn lo. Na lungsim a ni lungsang gamtat pa na hong zo na. Na lungsim na hoih lo. Gamtat pa na nei lo. Tua hi leh thukham na zik tawh na thuak lai na. Tua hi manin nang a ding vanlam lampi bel om maw om lo? Om bel om maw om lo? Tua hi manin nang tawn thei maw tawn thei lo? Tawn thei maw tawn thei lo? Inn ciah lawlaw se nang a ding lampi bei maw bei lo? Lampi bei maw bei lo? Lampi om maw om nawn lo? Om maw om nawn lo? Tua hi zah i zong khatna pen. Tua hi ciah lungsim siangtho hong kihonsak. Tawn zo tawn lo, siangtho lo, mi gilo, mi mudah, haza, huaiham. An nek ding le pusuah ding bek thei, zu nawn nek ding bek thei. Biakinn sung tu kawmkawm a mi hoih lohna ding ngaihsun sun, mi gilo lohna ding ciam pet le i lungsim siangtho lo. Tua hi ciah tua lungsim siangtho na tu vanlam tu ding lampi om tak ni na, en tawn thei maw tawn thei lo? Gamtat phak ci leuleu. Ei i utna bang gamtat ding maw, Pharisee te sang hoih ding ci. Ei Pharisee te sang hoih zaw maw sia zaw? Hoih zaw maw sia zaw? Hoih zaw maw sia zaw? I lungsim nin ci nungsa i gamtat phak hoih thei, hoih thei lo. Nei thei maw nei thei lo? Tua manin i tawn thei maw tawn thei lo? Thukham zuihna tawh ei thukham zui maw zui vet lo? Zui maw zui vet lo? Thei maw thei vet lo? Thukham sawm khat a pi in a pa in hong kisimsak le thei ding maw thei lo ding? Zui maw zui vet lo? A dang khat nusia in a dang teng zui maw khat zong zui lo. Tua le thukham zuihna tawh Pasian nai pha mu ding hiam zui maw zui lo? Tua pen lampite om sihsiah napi in nang tawn thei lo na hih manin na lam tawh mah pai thei thei dingin ah tuaksuk dingin kua lai hong ding? Tua pen zan a i gen tua ciang hi. Hih hell na tun lai zan i gen tawm ciang gen bak le 危難期 a kici Great Tribulation Period kici na bawlsiatna kum sagih ci om hi. Tua bawlsiatna sungah i gen Antichrist in mite a uk ding a, tawlkhat sung bek ama hangin leitung buppi kilem dingin kumpi ama pia dingin sum bek bek zang ding hi. Tu laitakin ah American te kumpipa pen Trump hi, Trump te kumpipa pen Kim Jong hi. A hiang hi lak lo nang kitak ciangin leitung bup ah kumpi pen khat pia ding tua pen Antichrist hi. Malaysia sung, Kawlgam sung, US sung dollar cim lo ding, sum pen khat bek kisam ding. Leitung buppi in kumpi khat bek nei ding, leitung buppi in sum khat bek kisam ding. Tun tua pen ong tungtung hi ta hi, kibi bang mah. Europe gam ah pen gam 10, gam 20 bang kipawl a, amau sum khat zang ta, kumpi khat zang ta. Tua hi tak ciangin hih pa in leitung buppi ong uk dingin tua lai-in ah thu um mite, Israel mite bawlsiat pen bawlsiat hi. Sahang nambat 966. Ciau, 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 pa na tuate zang in mite ong bawlsiat hi. A zang lo lote nasia tak mah dan pia hi. A zangte lah a bang hi ta. Tua bangin leitung ah siatna tung piang dingin bangzah na in kithona pi om ding hiam cih leh sakol ngong tan sangin leitung ah sisan bawl ding hi ci. Mi kingawng tanna, ngawng tan in a ngawng tanna hi sisan tam bawl ding manin ah sakol ngawng tan a sisan pen leitung ah bawl ding hi. Pasian hehna hai leitung ah ong kibawl dingin kal le leitung pen guah suka zu dingin, tua guah suka ten dingin, tua meikuang a tungah a tung nading a mun ah, mun dang khat ah kibuk ding ahi hang, kal le meikuangte a kibukbukna mun ah zui dingin a tungah tu sihsiah ding. Bang hang hiam cih leh singkuang tungah mihing tapa kikhai dingin Israel mite in ah, papite in ah, hih Joseph Mary te tapa uh Pasian tapa ahi ta uh. Hih pa khailohna hangin hamsiatna a om ding leh ka sua le ka khakte mun thuak hen ci se ahi na. Tua pen hih lai la thuak ding uh ahi. Antichrist in se a tung pan a pa pen ding kong guah suka zui ziahziah ding. Tua lai na mite sa lua hi, sa lua hi. Zani gen na na Pasian thu za nuam kei ding hi na hi. Kuamah Pasian thu gen nawn lo ding. Tua ni tak ciangin teng tul teng za i deih hangin Pasian thu kuamah gen thei nawn lo. Tawlkhat khit tak ciangin a sihna om nawn lo ding ahih tak ciangin a mite bang si nawn lo dingin thu ngen ding hi ci a si. Mualte aw, hong kici un la, kihuk un. Suangtulte aw, pianna panin hong kihuksuk un la, kihuk nek un. Leikiu liah hong musanete aw, hong kikaikhawm un la, ka sa hong ne un. Mite si nuam mahmah napi in si kei nawn lo. Thau bang a dingin kikap lum lo dingin a yang a khut a kikap sawm a, uli bang koi koi thei nawn lo. Tepta na kidawt lum lo, kidawt thei nawn lo. Sihna peuh a om nawn lo tua lai un a. Mite si nuam lua, guam a om ding, mual lo hong kicim tak peuh un. Suang hong a, kei hong deng lo un. Mite sihna zong dingin tua lai mun ah sihna hong tuan lo ahi ve. Sihna awn zawhna tui a om a, hang ku ko na hatna hong lak in. Sihna awn zawhna tui a om a, hang ku ko na hatna. Sihna tui om na hia? Kei si ngam lo, innkuan a mi kuamte thuak zo nawn kei, Pasian hehna hai kei thuak zo nawn kei, Pasian in a hehna hai ko ding, a Pasian mite ko si ding, mite si ngam ding, kap ding, tau kei ding, ken pan len kei ding, suang ko kitat kei ding, si thei nawn lo. Tua pen hell khuk in hai lo ei. Tua pen zan i gen i dan ci ka la, rapture khit tak ciang a cin lai thuk lo ding te hi. Tua bang khit tak ciang in kum 1000 banna i zui ding a, Jesu kumpi sem ding a. Tua khit tak ciang in tu le kiang thukhenna dingin a tawpna thuk lo ding te. A tawm a tawntung hell khuk sungah sa lua ei, sa lua ei ci awk ding a. Hih ni tak ciang in nang na tun khak leh, si kei mai in, oh, biakinn thu gen mi mai leh, ka aw lo lo se, a ci om ding hi. Ken ka bawlna a thumang lo a, Kukuda gamta a, Kukuda a ci a Pasian itna a tel lo mite hih ni tak teh, kapkap ding a. Khe kham lian bawl tak lian in Pasian mite nung gen ti mai, ka aw lo lo se, i lai ma, aw se, se, kap se, se ding hi. Tua ahih manin, Zebek kap tungah na mawk a. Gupna thu, gupna thupha, bei hun hong tung ding, zan hong a na kiangpi, hong tung lai ding. A kimuh theihna in zong in, a nai a nai in zuan in, na nunna hong bei kha leh, bang lo nawn ding hi. A kimuh theihna in zong in, ci tak ciang a, a kimuh lo lo hong tung ding ci hi. Hell khuk lam tawh, hell khuk tungsate tu lo ciang pusuak ding khat om lo hi. Baptist a la mawk hi. Hele, sumhau pa ka na aw, khuama hong pai kong ci, sumhau pa hi. Topa Jesu gentehna sumhau pa i kahna pen tu lo ciang hell sa hi. Kua lo hong pai kei ci, dangtak uh hi, ci ping uh hi. Kua lo hong pai kei un, ci awng awng hi, ci na, testimony na kua hi. Tua pen zan le i gen. Gen tawh uh. Na lungsim siangtho maw, siangtho lo? Siangtho maw, siangtho lo? Lungsim siangtho tawh vantung na tung thei na. Gamtang hoihna tawh na tung zo na. Thukham tawh na tung zo na. Tung zo lo na hih manin ut lecin, ut kei lecin, na lam tawh gate sung pen koi lai mun? Na lam tawh gate sung pen koi lai mun? I gen nopna tawh Topa in hopih ta hen. Lungsim siangtho tawh tun nading lampi om lo. Gamtat pha tawh vangam tun nading lampi om nading nang tawh zo lo. Thukham zuihna tawh vangam tun nading lampi om tei lampi in. Pasian maipha muhna om ka ci lai hi. Ahi hangin Pasian maipha muh nading thukhamte zui deuh mah. Na ci ni pen hell lam zuan a pai a na om lai takin lampi dang om nawn lo hi. Lampi om kilkel nawn lo, na lungsim a semsem, gitlohna na khang semsem. Thukham cihna zui cihna a phatna dong thei lo, a banna dong ci thei lo. Nang lam panin hih lampi thumte tawn thei lo, om nawn lo. Na maban pen hell khuk sung ahi ta. Pai phei in hell khuk sung ding, na lampi hih kikal ah om nawn lo in, bei zong in na om lai takin. Koi ka na lai. Lungsim siangtho, gamtat pha, thukham tawh tung zo lo in na ma ding lampi a bei lai takin, လုံးဝ မျှော်လင့်မဲ့စွာနဲ့ လမ်းမရှိတော့တဲ့ အချိန်ကျရင် na ma ding lampi om nawn lo hun tak ciangin, lungsim siangtho lampi tawn thei lo, gamtat pha tawn thei lo, thukham tawn thei lo. Na mai pen hell khuk sung tua lampi zuan in na om laitakin lampi khempeuh pincipin na ton theih loh laitakin Topa Jesu in keimah in bangci lampi ka hi hi. Bangci thuman thutak ka hi hi. Bangci nuntakna ka hi hi. Khatna bangci lampi ka hi hi. Nihna bang, thumna bangci ei lam pan lampi om loh laitakin kua in lampi ka hi hi ci. Kua in lampi ka hi hi ci. Kua in lampi ka hi hi ci. Lampi ka hi hi ci pen na nu maw na pa maw Jesu? Kei pen tangate a hi na cih pen midangte maw na nu na pa maw Jesu? Koi tang ngai. Pasian dangte in a man tangate a sia le. Ai na. Pasian dangte i biakna dangte i biakna na kan leu cin tu lo a tangate a sia le. Thabe tu lo sia ni tangate a bia tu le Jesu. Biakna na kan leu cin a Pasian te un thuman thutak zongzong ai le. Koi pen a thuman na, koi pen a thutak tak cin a zonzon laitakin i Jesu in na zonzon thuman thutak pen tangate a pen ei hi ngei a man pen cin a le. Tawh sia le. Ai ko tu nia. Tua manin tuni Jesu na phawk ding khat ah lungsim siangtho tawh vangam tung thei lo, thukham cina tawh tung thei lo, gamtat pha tawh tung thei lo na om laitakin bang lampi khat hong kihong kiu lai hiam cih kan hong zin uh leh singlamteh lampi. Bang lampi kihong lai? Bang lampi kihong lai? Bang lampi kihong lai? Lampi a om loh laitakin kuan lampi ka hi ci? Jesu in kuan lampi ka hi ci? Tua ahih manin tua lampi pen bang lampi kici thei? Singlamteh lampi. Hih lai munah na phawk ding khat ah tua leh bang hangin Pasian in mawh nei mite ki-it, muhdah pian muhdah in hell sung teng na sa hi napi in bang hangin a tapa Jesu zangin singlamteh lampi hong honsak lai? Mi hon thu sa si ai na le. Hi maw hi lo? Pasian mawh nei mite pen numeite nin zah in kih maw kih lo? Puan nin zah in kih maw kih lo? Hell sung tun maw tun lo? Ama thukhensa hell sung tung ding a a sehsa hi napi in bang hangin a tapa Jesu zangin nang hong itna khatvei hong lak lai? I tel sem le ka gen lo pen. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Ken mudah mahmah ci-in. Ken tena na dondon pen ken mudah mahmah ka cih khit tak ciangin inn pan pai kia o ci-in ka hawm pen tak ciangin ken ama biak itna lak kik in sam kik hi leh bang hangah it kik ka hi tam cih a hang om maw om lo? Om maw om lo? Adam le Eva te singlamteh nek takte Pasian in Eden hon koih lai maw hawm kia? A hawm khiatsa pen amah mah in sam kik maw sam kik lo? Bang hang tua leh? Bang hang? Mawh nei mite it huai maw it huai lo? Kih huai maw kih huai lo? Tua a it huai a kih huai mite singlamteh lampi tawh ding a khatvei sam kik maw sam kik lo? Bang hang sam kik? Pasian in Adam te bang pan bawl? Bang pan bawl? Bang pan bawl? Lei pan bawl maw bawl lo? Tua leitung man pan a bawl tak ciang a tung man a pau pah na? A pau thei pah na? A pau thei tak ciangin Pasian bang hi? A hu buak maw buak lo? A hu buak maw buak lo? Tua leh Adam i nuntakna pen ama kha maw Pasian kha? Ama hu maw Pasian hu? Tuni nang nungta maw nungta lo? Nungta maw nungta lo? Nungta cih nungsang na sungah nuntakna pen nang kha maw Pasian kha? Nang hu maw Pasian hu? Tua ciang Pasian nang ai hong it in singlamteh lampi hong koihsak lai cih pen na mawhna it lua in hoihsa lua maw na sungah ama kha it lai? Telsiam maw telsiam lo? Gentehna tena nga. Ken Mandalay panin ah uino khat nei hi. Tua ka ui lote inn sungah a kikhawite a musak mahmah hi na, a kau ciuciu khat hi. Ken ka ui bel khat in a sika theisak ahih manin a utna peuh ken ek thasak lo. Ken dai leng buai ka hi in a dai leng sak hi. Zingsang dai kung kim in thawhpi na kimawl kei in. An a nek ding tak ciangin ken kuang nin suk lo in. Samuai tungah kei nek an te bang ken nesak hi. A kam a namsiat tak ciangin ken hanawhna khat leisak hi, tua tawh ama tak tak namsak hi. Hoih tak silsiang sitset ka hih manin ka ui lo pen kihhuai lo in ken zan in amah tawh lungkhawm pen hi. Zun tha nai le ding tak ciang amah utna peuh ah, tuahna peuh ah mawk thak lo in. Ka hilhna munah ka pai in dai leng in. Mihing mah pan ka ui pen kong ei ta hi. Zingsang nai 6 sim in ah ka ui lo tawh tho in i ngai kimawl hi. Ni khat Kawlpi ni hong sa lo mahmah ahih manin, zan in zong lum lua ahih manin, bangkal ah hong loi loi in ah ihmu thei lo in, zingsang nai 4 kim tak ciangin khua kap khat in ah ihmu thei pan hi. Kei man nai 6, kei man nai 6 in ah tho zo ngam lo in, ka ui no amah pen in ah tho hi. Nidang in nai 6 in ka ui no tawh kibawl zelzel pen, tua ni zingsang in ka ui no amah pen a om in cim mahmah hi. Inn mai-ah vak in cim in a om laitakin, inn uang pualam a ui uang ui san ni ka pen a kibawl ziahziah a muh takteh, aw, huate kei i nangte hi lo maw? Huate kei i nangte hi lo maw? I uh, ka pu lam lo lai kin a cim tua in ci-in ah, huang a kongkhak dong a kihong pan putsuak in ah, tua ui uang ui sante tawh kikhawm in, kibawlbawl in tuamsa in, ui uang ui sante in nin dum a pai mi, a kihhuai mi, ek pai mi, an lim lo pai mi, tua ui san ui uang te na nekpih. Tua in pen ka ui no in zong nek in na in a kihhuaina a tak. Kibawlbawl in nin mahmah in a tawnna ka ui no pen, tua ui san khat kibawl a hong kidelh, hong kidelh tua le, tua ka ui no a it huai mahmah a kang thiuhthiuh pen, ka inn nuai suante i ekdum sungah hong kesuk hi. Ekdum sungah hong kesuk tak ciangin a mei pan a, a luzang dum ciangin ek bang than bang zihziah hi. Amah hong kihhuai kisa lo mahmah ta. Namsiat kisa lo mahmah ta, ahih manin ka ui no pen hong ciah in, inn hong sung lut in, ei tua laitakin an ka nek laitak hi. Ka an kam a lim lo, an ne zo lo in, sabuai ngai a kawm laitakin ka ui no hong pai phei in, ek kihong lam in ka ui no na hi. Amah hong pai phei suak in ka ui no in, ka sawp siang ut lo mahmah ahih manin, ka ui no in a mei hong pen in ka inn pen a ciangin, a mei tung pan a ek tui le than hong leng khia in, ka pakal tu hi. Ken tua pen kih lo mahmah, ken sawp lo mahmah in a, kong an huanna singkhuah la in ka ui no diktakin ka sak le, a nungzang sa in, a nungzang vuk panin a sisan hong luang hi. Ka ui no in ka sawp siang ding ut lo mahmah in hong pai ding, ka tungah hong kah tum in, ka khe tungah, ka bawngbi tungah hong din tak ciangin, ka bawngbi khempeuh ek bang in, kihhuai takin ah ka om tak ciangin, heh lo mahmah. Heh lo mahmah ka mana, tua ka ui no pen singkhuah khat mah la kik in, tua ka ui no pen deihtakin ah ka den leh, ka ui no ka den leh, ya le tha lai, ya le tha lai. Tua ta ngai deuh maw? Tua ciang tua ka ui no pen singkhuah khat la in ah, ka den kik tak ciangin ah, ka ui no i a veilam khe kha leuleu. A khak tak ciangin ah ka ui i veilam khe pen kitan in ah, bai lungling in ah, khe li a nei kim lai, thum bek tawh ding in ah a khe hong bai hi. Hong tuan kiukiu in ah, kei lamah hong pai ding veve sawm ahih manin, kei hong kih lo mahmah ka hih manin ah, kan kam dim lo teng tawh heh suak in, singkhuah khat la kik in ah, tua ka ui no pen ka kithawi leh, ka ui no in hong lau ta ahih manin ah, inn pualam ah pusuak in, inn mai-ah ding hi. Kei ka hehna suak lo kihna mahmah ka hih manin ka khut ka khete tawh hek bang ahih manin ka singkhuah tawh ka uino deng in kithawi in ka uino hawlkhia in inn huang sung nung kinawn loin inn puan mah pai ka sak in ah ka huang pen deihtakin ah tawh ka hi. Hong lut nawn lo ci-in ah keimah mah in ah tua ka huang pen tawh ka hi. Inn sungah lut in ka kithawi lian leh ka uino a khe bai a, a khe kitan a, a nungzang guh le a khe pan le a muk panin ah sisan a luang zihziah ka uino inn mai-ah a lum, a hamham a kapkap tangval li in mu. Aw, CK Khai a uino deih nawn lopi. Aman singkhuah tawh deng ai te leh a khe kitan. Aman singkhuah tawh sak ai te leh a nungzang pan sisan luang. Aman a deih kei leh a koina om kei e. En va manin va sawp siangin go in ah i zu dawn tak ciangin i zu a mi dingin ah zang ni ei ci-in ah tua tangval lite hong pai in ka inn mai-ah ka uino pen suangtum tawh deng ziahziah uh hi. Tua a deng ziahziah inn huang sung panin ka muh tak ciangin ka om hi diahdiah. Ka om hi diahdiah. Om hi diah, om hi diah lo ding. Ka kong ka khaksa pen keimah mah in kong nik in. Keimah in den mah ka khaksa pen keimah mah in kong nik in. Bangmah cihsak kei un, hih ka uino pen ken hawlkhia ka sanna hang pen ka uino it lo ka hi kei a, a tungah bang hang hi ci-in ka uino lampi pan keimah mah in kong nik in. Tua ka uino pen ka khut ah la hi. Ka uino pen ek bang maw bang lo? Namsia maw namsia lo? Uih maw uih lo? Ek a ding a om maw om lo? Ek dim napi in, kihhuai napi in, ken ka khut tawh la in ka ang sungah pom in, inn sung ka lutpih kik nak leh midangte khut sung ka tun ding ka pau na. A ek bel kih maw kih lo? A ek bel kih maw kih lo? A ek ka kih hangin nuntakna a nei ka ui pen it maw it lo? Tua leh ka khut tawh la in ka pom kik nak leh a ek ka it man maw a ui ka it man? A ui ka itna in a ek kihpipi in ken inn huang sung tun ding maw tun ding lo? Topa in tua siamsak ta hen. Tua ciang a phawk tawntung ding a, hell lam zuan a Pasian mi sehsa nu sehsa pa pen bang hang Pasian a itna hong lak kik lai hiam cih leh, nauhsawm dan ah bang hang a Pasian a itna hong lak lai hiam cih leh, nang pen hoih lua hi lo. Nang kizep kipuah, nang tanakha meikan mi khawng aman sitaisak lua hi lo. Nang kizep khawng pen ama dingah a kilamdanna a nuam lo. Hell lam zuan a, hell sungah saluai saluai ei ci-a kha khat a awng ding pen nang kha maw ama kha? Nang hu maw ama hu? Tua ciang aman ama i hu pen lainat ding maw lainat lo ding? Lainat ding maw lainat lo ding? Ka pu, ka u in ah tanu khat nei in. Saizang pan ka ciah ni zan in ah amau a vek un ah inn kal in hong dawn hi. Tua hong dawn ka tu ka ta teng, ka u ka nau teng lakah ka u i tanu zong ta hi. Amah pen a den in na nei mu in ka tun tak ciang nute in pong in, na palai hong ciah ta ei ci-in ah a pong ahih manin a zun teh pi hi. Mitnai hong pi hi. Hong pai phei in ah palai lam nungta maw ci-in hong dawh sin in ah ka phei tungah hong tu hi. Zunte ahi lam thei hi. Mitnai hong lam thei hi, kihhuai sa hi. Ahi hang kei sung pan ah piang ahi zenzen lo hangin ka upa i tanu ahih manin ka kinaina uh sisan om ahih manin ah a kihhuaipi ka nauno pen tawi in ka ang sungah imusak hi. Pasian nang hong it cih pen na kiphatsak nang cin tom ciang om lo hi. Numeite neih nin zan na kihhuaina pen bei lo hi. Pasian muhna nang hoih lua cih khat ah kei muhna nang hoih kong sak khat om lo hi. Nang hoih sak kei lo. Bang zan na kizem lem a kibang vive hiam? I meikat nuihte khawng lel bel ni hong sak na ciang kha ni, ning sak leh a si pian. Bei lel. Topa'n tuate en a nang hong it hi peuhmah. Ei kizep kipuah, khop le tai te en a nang hong it hi peuhmah lo. Hell guk sung a sa lua ei ci a awng ding pen nang le kei i kha hi lo in, leitung piancil pek pana Adam sungah a muak uh kha pen ei a hi lo, ama a ahi tak ciangin ama i kha ngiatin hell sung a bawlsiatna tuak ding ci a lungngaih takteh aman na pumpi bel kihhuaisa lo. Numeite neih ninza mah kihhuaisa. Puan ninza mah om uh. Ahi hangah singlamteh lampi tuana i ciah hi dinga zingvai hong hawmna a hang pen nang hong itsak in, na sungah kha hi. Siam dia? Ka lo zui lo le. Ka kha a it manin ka sungah nuntakna, ama kha, ama hu hong it khak manin kei a pumpi nangawn in suahtakna a ngah ahi hi. I suahtakna a ngah pen hi a puatham ahi na, ei kitatupna ahi na, ei kitupna ahi na, ei siam i kisak leh ei a ciangciang pen tang nih tang nga a tum theihna tam mahmah ta. Ei worship makaih lasak khawng pen pha i kisak leh tang nih tang nga lasa siamna tam lua. Tua pawlna khawng mi khat bang Facebook khawngah a minthang mahmah. Guitar tum, a bass tum, a lead tum, keyboard tum kei. Na bang mahmah lai. I dem tawh dingte hi nawn lo. Ei lasakna khawng, music tupna maimai khawng, ei pongman thukhopna ciangciang khawng tawh Pasian maipha a tum peuhmah. I sunga nuntakna kha khat a man hong it kha. Tua pen ei kha hi lo, tua kha ama kha. Tua pen ei hu bawh ama hu. Ei hu bawh ama hu. Tua a it khak man lel tawh ei a dingin ah lampi khat a honsak hi cih pen thu masa ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin Pasian in ah Ezekiel a lian 18 a neu 23na sungah mawh nei mi khat a si ka muh ciangin a lungdam pah ding hong sa sam kei un. A hun lakin amah hong kisik kikin ka kiang hong tun ding pen ka deihna ahi hi. Mawh nei mi khat a si a muh tak ciangin a lungdam pah na. Lungdam maw, lungdam lo? Lungdam maw, lungdam lo? Amah kisik kik dingin kua kiang ciah ding ci? Kua kiang ciah ding ci? Tua ahih manin Pasian in bang hangin mawh nei mi khat a si a muh tak ciangin lungdam lo hiam cih leh, ama kiang ciah a man lopi a a site pen a khau hell tung ding ahih manin, tua bangin a si ka muh takteh mawh nei mite ka muh dah hang lungdam pah sam lo hi. A hun lakin a kihhuai napi mah tawh ka kiangah hong zuan hen la, ka hotkhiatna thu tel hen la, hong kisik kik hen la, kei kiang hong tung hi leh ka deihna hi zaw hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Pasian itna in deidanna nei lo ahih manin ah singlamteh lampi a man hong tawnsak. En leu cin hiam? Lungsim siangthote tawn thei ding cih dungsangin a siangtho lote a tawn theihna. Gamtat phate tawn thei a cih dungsangin ah gamtat pha nei lote a tawn theihna. Singlamteh hun hong tun tak ciangin Pasian in lungsim siangthote bek, inn le lo neite bek, Yangon tengte bek, Kawlpau Mangpau siamte bek, Kawl lei mante bek, tan sawm ungte bek, ong lote bek, ci-in aman deidan tuan nei lo a, singlamteh phung ah aman a itna hong bangci lah hiam cih leh, ka nong zui leh. Timoti masa lian 4, a neu 4. Timoti masa lian 4, a neu 4. Timoti masa lian 4, a neu 4. Mi khempeuh in, mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ding Pasian deihna ahi hi. Singlamteh ah deidanna om lai na. Mi pawlkhat ci maw, mi khempeuh ci? Mi pawlkhat ci maw, mi khempeuh ci? Mipilte bek ci maw, mi khempeuh ci? Mipilte bek ci maw, mi khempeuh ci? Tua ahih manin ngai un. Leitungah deidanna phun tuamtuam a om napi in, deidanna nei lo a mi khempeuh i tot theihna lampi pen bang lampi? Singlamteh. Bang lampi? Bang lampi? Tua singlamteh tungah i theih theihsa hi. Jesu kikhai maw, khai lo? Tua Jesu kikhaina singlamteh in deidanna nei maw, nei lo? Ei sungah a hau lua i om hiam? A hau lua teng khut hong nang cin ua. A hau lua i om hiam? ဘာသာစုံကို သူတို့ပြောများ အားဆောင်ပါ ပြောဆိုပါ ဘာသာစုံကို သူတို့ပြောများ အောင်လို့မ ဘာသာလေး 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 ဘာသာထုံး ဘာသာနေ့ ဘာသာဖတ် ပုံမျိုးမျိုးတဲ့ အကဲတဲ့ဘယ်လိုလားဆိုတဲ့ Sang zom ding sang kah ding in pai ding pilna hong kian mawng kian lo. Na mat hong kian mawng kian lo. Na ut khat peuh zom ziau maw, na mat tawh i zuia pai ciang a hia. Ai na le. Tel maw tel lo. Tan 10 hehpihna tawh a ong maimai khat in ama i ut khat a kah ziau theina. Siavuan a ut le mat tua zah hi ding. Engineer le mat tua zah a tawm pen hi ding cih om maw om lo? Om maw om lo? Hih sum ah nasem dingte tan 10 ongte. Hih sum ah nasem dingte tua bang tua bang dingte ci. Ahi hang vangam tun theih nading singlamteh lampi in pilna hong kal lai. Tan 10 onna hong kal lai na. Hauhna hong kal lai na. Inn le lo hong kal na. Hih lai na mi khempeuh lut thei maw lut thei lo? Mi khempeuh lut thei hi phot hi. A lut dingte i kisap pen khat bek om, tua pen mi khempeuh i theih kip hi ziam. Gentehna in hih singlamteh lampi tawh na ka lut thei dingte pen teng 7000 nei phot ding ci leh, kei sungah teng 7000 nei hi om pak hiam tua hi ta. Teng 7000 nei tak in kem kong kisa lo in, lut pai kong ta lai ding hi ta. I neih loh zong kiphasak khop mahmah lo hi tak hi na. Hih singlamteh lampi tawh na Pa kiang ciah theihna pen nang i neihsa lamsate hong kal nawn. Cinopna, ei nan na le tu. Nu le pa khawng zong hong it hong ngai i cih sang a, ei nan na ding kiang mah hong lai. Ken nu le pate in ka suahkahna hi lo. Nute pate in hong it kim ung a cih hang, a gina le a gina lo pen hong it dan kibang lo a. Sum a puak zo le a puak zo lo, hong itna a kilamdang, nu le pa a vekpi ahi lo hang. A nu le pate in a kilamdang veve hi. Philippine gam a nupa khat bangin a tapa upa pen pa pen a kawng lui sia zaw in zing ka ni tang tawh an piak kul ahih manin a, a tawpna ah tapa khat hong neih kik takteh, hih pa pen i kepkepna nawng kai lua, tagah sa koih ziau mi ci-in a, a upa pen tagah sa koih. Tagah sa kem pa in, no a nei lo lai hi lo, bang hangin hih naupang pen a tapa hiam uh nei uh hiam? Ko an piak ding a na nawng kai sa ung, a naupa takin cin kiam lo no, hih bang nei man na zang ung ci. Founder pan na sung mahmah hi manin a, tua le na hui deih lo takpi maw? Tua na tapa a deih nawn lo, a deih nawn lo. Ei thong suhsian na phiat siang in a, tua pa pen tagah sang koih in a, a naupa takin pan. A pai khia ding tak ciang tagah sang panin, naupang pan bang a thei nai lo panin a, nute pate no ka pai ding, kei dong hong ciah nuam ing ci. Le tak teng luan khit maw ci na pai lo ngai. Nute pate sawt lo kei maw, kei ka gilkial in ka nang tak in dai le hi leng, kuaman kei hong paipih nuam lo ding ahi maw, ci a nu le pate vaikhak lai hi. Nu le pate aw le ci bawng in a mawtaw tawh paisan in, tua pen a nu le a pa a muh tawh hong suak mawk hi. Inn ah a naupa gen taktak in a tawpna a tum gen to leng college hong man ding hi ta in. College PhD paragu hong ngah ding hi ta a. Tua bangin a pilna siamna lianpi tawh boih lak ding ni hong tung ta in. Nu le pate pen khangna zong hall sungah a pai ding in a, theisa nai manin a nu le pate kiangah, nute pate na pai khawm vo ci-in a, amah pen kizem na sai a bang khawm ding in a, amah lo pai khawm hi. Mipite kim cihziah ta, nute pate om cihziah ta, boih la ding nung kim cihziah ta, hun kipan ta, siapa in. Tu-in a, tua, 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 tua ci-in a, a ban, a ban in a, boih puan sih tak ciangin a, letsong pia in, a kisamte pia in a, a ban, a ban in a, boih late a sapsap. A tapa um in a kilawm takteh kuamah pai lo hi. Tua pa ci-in a, lai, hih sang siapi pa in a, a lawh hang kuamah pai lo. A gil pa pen tu le tua pa in um lo takpi. Tua le sang siapi pa in a kum tung panin a, guai, Tua i sang naupangpa i nu le pate bek i om kha hia cih takteh, a nawl a kiu panin a nu le pate hong dim tawm hong pai mah ung ei. Tua leh na naupangpa uh e a cih tak ciangin ah, ko inn pan kong dim ciang mah un amah hong pai khol hi. Ko zong amah mu nuam a hong pai hi ung, ci-in a kiho laitak un a pualam pan emergency takin ah kongkhak kikiu in kihon a, palikte li hong lut phei in palikte in, hih lai mun ah buaina ding a kisam mi a om hiam a cih tak ciangin ah, khat kim kei mah ei, ka zonzon laitak uh hi a cih lian leh galkapte in, hong pai bo le, hia pa mah tua lai lampi ah i naupangpa si mawk ei ci-in ah a va et uh leh mawtawpi khat in na hual zan hi a mawtaw tawh. A nu le pate in tua a muh tak ciangin ah na sa mahmah ahih manin ah, i lametna teng bei ta hi ci-in ah nau na nei nawn lo ahih manin ah a ding un ah sun zan a kap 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 in ihmu thei lo hi. Zan a kah kah laitakin ah nupinu in a lawmpa kiangah, e, tagah sangah i koih i tapa bang a ci lai tam, khatvei va en dia a cih tak ciangin ah, a nih un ah hi mah ei, tua bek tu kihehnem hi ci zing ciangin ah mawtaw tawh pai in sangah pai ta hi. Kum tampi kin ta hi. Founder pa zong teek mahmah ta in, tua pa mai hong tak ciangin founder pa in pen thei pah hi. Ka tapa uh a damdam lai na, a cih leh founder pa in, ka tapa uh ci ken, na u le kawm nuaisiah zaw pa cing, no tapa hi. Ka tapa uh na cih loh nading un tuma kum tua zah lai in ah na phiatsa uh hi. No le kawm nuaisiah zaw pa cing. Aw, kawm nuaisiah zaw pa ka deih loh pa uh ni nuam ci ung e, amah damdam na cih tak ciangin, hopih thei lo ding amah manla lai, pai phei un la, hall mun un ci-in ah, tua hall kongkhak tawm kikhak khin cin. Tua hong un la en le uh cin, a mai penpen ah amah om in ci ei ci. Amau nupa zong teek mahmah ta in hong pai in ah, tua hall kongkhak hong hon a, hong et uh leh sang naupang 700, 800 bang a tu zihziah mai ah kawng nuaisiah zaw pa in lai na hing ziahziah hi. A muh tak ciangin a na sa mahmah, kisik in khitui luang a ciah hi a. Kawng nuaisiah zaw pa in sang lai a man khit tak ciangin, a man a kem pa, founder pa, papa, ci, papa aw, den ka lai laitakin ah pite khat le pute khat in maw, kong pang pan ngen sim in, amau a khitui luang. Hong et dan ken zong ka muh tak ciangin, hih pitek le putek pen ka muh ngeite hi. Thei ngei leng kilawm hi, hehpihna tawh kuate hiam gen a cih tak ciangin, sang siapa in ah, founder pa in gen lo hi. Mu ngei hihte pen kuate hiam hong gen in ci-in a lo tak ciangin, sang siapipa in a khitui luang kawm hi. Thei kei lel lecin kong cih thu tampi tak hi mai ven, tua leh kong gen ning in, kha second a phitpit man gen ning ci-in ah, na neu lai-in an piak tui piak in om in le kong nuaisiah zaw in kihhuai nawn mai takin, na nu na pate hih lai mun ah kong koih in kong nusia, na nu le na pa na biakna te ci tak ciangin, amah in mu nuam lai in khat vei ci-in ah a gen tak ciangin, founder pa a pa in ah a sapsak hi. Mawtaw tawh hong tung ta in, inn mai pan a man ngak in tutpek tungah ngak hi, khut sawn leng tungah. A nu le pate hong pai kei tak ciang, a nu le pate in a cihna thei lo, a mai sung mahmah mai manin ah, a mai-ah pai ngam nawn un, a gal pan ding hi. Kong nuaisiah zaw pa in, nu hong pai kei in, pa hong pai kei in, sam in, a veilam khut tawh a nu kawng kawi in, a taklam khut tawh a pa kawng kawi in, kei nu le pa a nei nawn lo kisa a, bang hangin kei lai mun ah kong khangsak na hi uh hiam, nute pate? A kikawikawi, a kiho tak ciangin ah, a nu le pate tawh a kitheihna uh kibehlap in, kong nuaisiah zaw pa in, nu, tua leh kei pen na tapa uh ka hih leh, ka theihkhialh kei leh ken nau masa pen mu ka hi hiam? Ka naupa koi ah om hiam ci-in hong dong sawnsawn hi. A nute in dawng thei pak lo in ah, khitui luangluang in ah, a tawpna a pa in, na naupa in hong nusia hi, buaih lak ding ni-in mawtaw in pan hi a cih tak ciangin, kong nuaisiah zaw pa in, a nu le a pa i ngaihsutna pen a founder pa in gen in tai manin, amah deih loin a muan mahmah a tapa tawh nungta lel ding ci ngaihsutna tawh a om pen a tapa upa penpa kong nusia pa nak theih lo mah meh man na man. Nute pate, ka naupa si khin ta, nang hong en ding om nawn lo ahih manin ah, bang meh bang hi leh, ken na si dong kong vak lo hi ci-in ah, tua founder pa i buang sung leitang ama ai tua mah a neihna tungah a nu le pate peksak hi. Hih pen tangthu in Philippines gamah a piang taktak keh history, Mecca khat i kong nusia pa i tangthu sungah a piang hi. Nu le pate itna zong nak kiam thei uh a, nupi khat in a nauno pen van lamah lawnto in manzel hi. Lawnto in manzel in a nauno pen kingawlpih hi. Nitak khat a nauno lawnto in man in, lawnto in man in hong paipai a takin leitung a sang mahmah tungah a nauno lawn in a mat takteh a nauno pen lau mahmah in, a nu in a mat kik tak ciangah lungdam in ah nui kauhkauh ahih tak ciang tua pen a nu tau a nuamsa in kimawlmawl hi. Tua leh leitungah nitak khat a nauno lawn in hong mat kik ma deuh in nupinu i a nik hong kia hi. Tua hun lai in ah ei khamtung mite in nik sung teng nei lo in nik bek mah a kiteng hi. Tua ahih manin a tapa a lawn tak ciang a nik kia ahih manin a kim a nupi papi dangte in a guaktang a om lam mu ding ahih manin a nauno ngaihsun kha nawn loin a nuai-ah a kia a nik a toktok lian leh a nau pen leitungah hong tusuk in, leitung panin tua nauno hong kiasuk dikin a nuai-ah suangteng tungah hong kia a nauno si hi. Nu le pate itna a kiptakin bang hangin naungek sawlkawmah kipai, ninmungah kipai naungek om ahi a. Nunga bang khamtung mi uh mah vengah khasiat huai mahmah hi. Ui nih zingsang tungin ah hamham hi, kitawhtawh hi. Nin khat kai in khat hih lam pan, hih lam pan kai, ui kitawhtawh in ah hamham hi. A venga ten lilam sa in bang a le ci et uh leh ui tua nih a kitawhtawh ten ah kaikaih khat nei hi. A gei-ah pai in ah a va et uh leh tua a kaikaih uh pen naungek a kipaina na hi mawk ahi ve. Ui pen na hama sisan nauno tung bang si ta. Nu le pate itna kip hi leh bang hangin nupi khat in a nauno leigat ah pai ahi a. Nu le pate itna kip hi leh bang hangin nute pate in a lawmnu sih khit tak ciangin a lawmpa in zi kik nei in bang hangin a tate nusia ahi a. Nu le pate itna kip taktak hi leh bang hangin zawngta om ahi a. Nu le pate itna kip taktak hi leh bang hangin nupi tampi takte in a tanu tapate nusia in pasal dang nei ahi a. Nu le pate itna kip taktak leh bang hangin sum na lawh dinga Malaysia pai in, Malaysia a naseppih nungak khat tawh kimu in, inn a a zi a tate sum khak nawn loin Malaysia zi nei kik papi takpi tak om. US ah a nasepna tangvalpa tawh kinga in a inn ah ciah khawm in lum khawm in a pasal in a lupkhopna za, a kiho teng za, zana thupiang teng a pasal in thei. Nu le pate itna kip taktak leh bang hangin phauh pian ciam ahi a leitungah. Nu le pate itna kip taktak leh nungin i yang kima thupiang hi lo maw? A tanu naupa hi, tan sawm kha ding kim lai a tanu naupa hi. A nu na sa lua, ka tanu ken nang bek kong ngak hi a, bang hang naupa hi mawk na hiam? Na nu hong khual ve, na nu i khua ulkaite nang cikteng nu sak ding na hi hiam? Ken sang koih koih inga sang kahsak sak ke lei baliangin nang tun tan sawm zong kah nai lo a, naupa hi kei ta. Hih banga nong mindaisak kua tawh na neih khop hiam hong gen in kiteng vet un, ci-in a gen tak ciangin a tanu in nu hong gen kei ning ci-in a khut pei hi. A nu khasia lua in nang nong gen lo ding veve, nang na nu hong kuppih lo ding maw, nang na nu hong khusim lo maw ci-in inn thak tung panin a lengkhiat sawm tak ciang a nu a si ding a lengkhiat hong muh tak ciang a nu in nu aw tua leh hong gen mah ning hong tuaksuk kik in ci hi. A nu in kuang neihpih hiam ci a dot tak ciangin na om lo kikal in ka pa zukham sa in hong ciah in a kei ut lo in hong luppih hi. Hih nau pen ka pa hong neihpih hi ci hi. Nu le pate itna a kip tak kip man tanu tapate nu le pate sawm kha ahi a. Kawl ka om cil lai un nupite in a nauno hong tawi in Sandapi na ping e wei lo ya le ci mawk hi a nauno pen ka min ka mu hi. Nu le pate itna kip lo a, deidanna om mah hi. A tawntung a kip tawntung lampi khat amah tua in bang lampi ta, singlamteh lampi. Tua singlamteh lampi pen mi khen lo. Tai tampi, Kala tai tampi na thei uh hiam? Thei lo maw? Tai tampi hong paipih in. Thei ni maw? Ken tua la ka phuah laitak pen Kawlpau in zang ding hi leh Maipawng Kari uah no. Maipawng miau miau suak kici thei sak lai hangin ah tua sangin ah Maipawng Kari cin bang a pen. Maipawng Kari hong paipih in Topa aw ka cih laitakin ah kei pai khat zong pai lo hi. Ka mai tawh mah tuak tua mi au. Bang hiam cih leh kei pen AG. Kei pen AG hi na. Ahi hang ka sangkahna khempeuh pen Tuiphum. Kei pen AG, ka sangkahna khempeuh Tuiphum. Tua ciang sangkahna ka ciah tak ciang a, inn ka tun ma a, upa makai siate meeting na bawl in a, CK Khai hong ciah hangin a, sia in zang lo ding cih pen ken poisa lo maw. Kei sia ka om mana kei sangkah hi lo. Tua pen ken poisa lo. Panmun pia lo ding, host pia lo ding, ken tua pen khan kin vet lo. A poina om bang hiam cih leh kei panmun ka ngah mana Pasian na a sa zuak hi lo. Tua pen ken poisa lo. Ahi hang ka lungsim hong lawm mahmah pen bang hiam cih leh, ei AG hi a, CK Khai pen Tuiphum sang pan sang pan ahih manin, host pia lo ding, panmun pia lo ding, sia zang lo ding cihte hi lo. Koi mun, koi mun, koi hun, koi hun a hih pa pen biakinn sungah lo mun ah a ya hawh pen pia lo ding. Lawmten tua meeting na na nei. Tua ciang BTh, MDiv, MDiv te man ta. Sia hong kizang lo hang ken poisa lo, bang hiam cih leh kei sia ut hi leng la phuak sia, PE sia, music sia, tissue sia, ahi zawh pen kei suak lo mahmah ta. Takah sang khawng kei sia ka sia nak suak lo mahmah ta, kei sia ut hi leng maw. Ka sia muang piano, vocal, a lead, basic khawng, drum khawng, kei music, a sia ken a sung a lem thei. Kei tuate tawh sang a tak kai India khawng ah. Tun tua i, no, music tumte bang pen tua mahmah na pen ahi hang a, no, na tadi kha lo pen bang hiam cih leh, na kipan nau tempo bang pen 60 ahih leh, na khawl lo tak ciang tempo pen 80 bang hi deuh ahi ve. No, mang e, no, na lau, no, semsem e. Music sudah ba. Hello, music ci man mai a. Tempo maw. Music i cih pen a lead lo ai, a bass lo ai, drum lo ai. Music i cih pen bang, kihual taka a ging pen music i cih ai. A ging khem ui lo. Tuni a pen music lo. Ja music khawng ta noise lo koi. Ei a pen noise koi. Music a ngai lo ei a pen. Ei ut teng tu ut na te ka pai ke. No semsem. Tua khong pen tempo i le zawh mana hi. Tua pen tempo le zawhna pen kong kipan ding. Metronome ngaihtheihna pan kipan ci tua khong maw. Tua tak ciang a keyboard tama hi le voice ang te bawk hi maw. Tua voice te pen bang hun a kizang a, hih lai mana pitch pen a kaihna pen, tua pitch pen pen bang voice a kikai, bang voice a kikai lo ci khong e. Tua ciang a, ci sem mai le, music theory tawm siam in thei hi leng pen, a music tumte ut et kul lo. A pualam pan ngai le, ama i ti lung zat dan le, ama pai dan dia pen, a pualam pan ngai hi leng, hih pa i level pen koi ciang ci kithei ai le. Ka cih nopna, music sia ui leng kei music hi la, sia ka sep tawh pen, suan mahmah tak, Pasian hehpihna tawh. Ka siam lo hang a, Yangon khawng a, Manglai drama khawng, Good English, i thei na? Drama sau, okay. I thei a? Good English bang pen, 2006 kum lai, a vek a lungah kai ken. Saminna, saminna a lo, a vek a lungah ken. ဥပမာ passive voice le active voice ah စာမျက်နှာ koi la kia hiam cih leh ken ka bek zato zan ah gen thei kai bek. Tua zah dah kilawm na good English bang maw. Kei bang grammar ken bang pen good English khawng, CR3 a khawng maw. Grammar lai na ka tua na sia u hi leng kei sia ka suak a zong nak suak lo. Panmun deih hi leng. Panmun deih post ka peuh deih hi leng. BTh ka man tak ciang a ka sang siapi nu in a, nang BTh first year te le second year te hong hilh sak in la, M.Div a mawkna hi tak in ciang om mai e pa kan. Panmun deih a na siam ning leng tua pek a panmun kipia kit ci ni. Ka gen nopna ah sia u tun tuan lo, panmun deih tuan lo. Sang man ta. Kei ka tun ma a lawmten meeting na bawl in. C.K. Khai Peng, sia mun pe ding ci dong hi mah lo. Biakinn sungah khatvei zong a kikhopna khat peuhpeuh ah hun zangsak lo ding cih pen amau i meeting sung piaciat mattan ding. Inn tung ta, nipi ni sung i piak dong a koi la sak kei. Sani khang lo hong kipia lo. Nipi ni la bek hong kipia lo. Kei hong a thu kan zakzak le lawmten tua mattan na nei ta. Ni khat a pawlpi mite uh, mite khat si in a, a zan thumna nupi hun ah W makai nu in kei hun zang ding a hong sam. Kei zong, aw, kei nipi ni biakinn sung ka zat lo a, misi a hong zang kha ding ci kong ngaihsut tak ciangin ka lungdam lo mahmah lel ahi mah in a. Ka Lai Siangtho bu le ka note bute tawh tawngpi la sut tawng sawng ah pai in a, nitak ciang a hong zang ding pa pen an tang in a, ni khat ka pai sut tawng sawng thu ngei a kia. Ka gen ding dan teng kisinsin in a, hehna dan dingte kisin in, hehna kit tak ciang mite koi tha piak kik ding, en bang ding kha sa ding ci in a, note teng a tin ciam teng a tho sin in thu ngen kap in a, Topa aw, misi mun ei hang in a hong zang in ci in a, deihtak in a ki-ap in. Inn tung in a, kisil in an ne in, kithawi in, ka Lai Siangtho bu puan in a, misi a hong zang ding a, kah lei bu pan ka tuah sung lian leh, W makai nu hong pai kei in a, C.K. Khai aw, bang ahi a, hong maisak ko na heh lo kei kong heh mai la, hong deuh kiau kei maw, bang thu bang lam in ka cih leh, na hun zat ding pen upa makai siate in thei ahih manin a hong phal lo, hong nopsak hi, hong cih tak ciangin a, hun zang nuam lo ka hih loh hang, aw, ဒီလောက်ထိအပယ်ခံနဲ့ဘဝရောက်နေပါလား ci in a, ka inn sungah tum in, ka Lai Siangtho bu pom ci in a, bang le bang hi leh hih pen khangno lai khat ahih manin a, siatna khat peuh ka bawl sam ci in, ka puan nop teng ziak in, zingsang ciang zingsang tung in a, mi muh ding zong ut lo in a, Kawlpi ah hi thei ding, Carmel gual ah thu ngen in a, sun thum zan li thu ngen in ka kap hi. Carmel mual masa penpen ah na theih ding ah singlamteh kikhun leitang pen sam zihziah hi. Ka puansilh toh pen mupia yawng a kang nam zaw hi. Tua singlamteh kungah kap in kitiah in ah thu ngen in, tam veipi tak kilungkhuk ka hih manin, ka puan ka pai lai-ah a pia yawng pen ka ciah tak pen a sam zihziah kha a lo. Tua ahih manin ken tai tampi hong paipih in, nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Topa aw, mite bangin ah sum le pai, inn le lo, AG certificate ka neih loh hangin, nang tawh tonkhawm peuh leng, nang tawh tonkhawm peuh leng. Tang nihna ah, ka oihzaina ka leulute, Topa sathau hilh aw, khuaizu bangin khumsa gilna an bang limsak aw. Mite in hong upzawh nading, nau bang hong sanzawhna, nong ompihna, nong tonpihna khat veivei pen musak aw. Topa nang ka thugente sathau hong nilhsak dingin maw? Topa nang ka laphuahte sathau hong nilhsak peuh lecin, ka thu ka late mun khempeuh ah pulpit tung na luahluah ding a, Nong ompihna hong kilangsak peuh lecin maw, mite in hih pa bang background bang background ci hong kan nawn lo ding in, kei mun khempeuh ah thawl ta ding hi, lut thei ta ding hi ci-in a ki-ap hi. Ka mainawtna, ka masuan nei, khut sung bangmah nei keng, leitung pilna le siamnate, kicinna nei keng, mite bangin hauhna letna, ka khut sungah LC certificate, siate kiang pan ka ngah nangin ah teng 10, teng 20 pia in ka tun nading teng bangmah nei lo ka hih man Topa, nang nong zat lo ka maw. Tangthumna bang, ka masuan le ka zingvaite, na zia le tawh bang hi hong se. Ka masuan le ka zingvaite. Ka masuan pen bang hiam cih leh, MTh nong kai tak ciangin doctor zong. Ka zingvai pen bang hiam cih leh, dela kong gen teng leh, tua laitak a ko leiba pen sum lo ding pen teng 60, teng 70 kim nei na. Tua pen lo zo lo bang hi leh hong pen ka pai kei leh kei pen thungah kei leh hong pen maw. Zepna pan ka puk loh nang Topa kei hong gen in ci la bal bang pen. Leiba lo zo nading pen lampi om lo hi tak ciang lawmte na pan khak sem ding a hong zon ta. Kawlpi kikal le Tamu kikal ah ci mai leng i kal kawm ah thaumui thautang kuan le thau khat a teng thum teng nih ngai le maw. Tua ciang lawmte khat bangin ah na leiba lo zo kei ni teh, thaumui thautang kua pak aw, khat khat i sung teng le lo zo ni ci. Kei zong a sem lo pek ka hi a, sep ding pen 160 khawng pen a kilungsa hi. Zepna pan ka puk loh nang Topa kei hong gen in. Sa ta, sa ciau ta ciau ding le kong khuah ziau, kong a ziau hang a tua sung a bai tam ta kong ci ni. Ka gen nopna hi hi. Nidangin CKY pen pawlpi sung khat ah hun zong ngah lo, mi si nangawn ah kong gensak lo. Bang hiam cih leh ken amau hong khialsa lo maw. Nga tu kuapi pen na lo. Kei AG khat hi na, AG sungah sia sem a, AG sungah thugen ding khat pen pawlpi dang background pan a sang kan cih pen amau zong hong san lo ding bel hi sa mah hi. A yang tuni in ah hong gen lo ding pen bang hiam cih leh, Pasian in CKY a zat nading pen bang background pan hiam cih hong en lo in, i ki-apna tungtawn in aman hong et tak ciang a, nidang a pawlpi sung khat a hun zang pha lo pa pen tun tua pawlpi ah hun zang man lo liang ding a, kum khat kum nih sung bang crusade program booking sa pen Topa hong dingsak ding ahi ve. Ka gen nopna bang, pawlpi sung biakinn sung i cihna nangawn ah zong amau kuate nam, a tanu a tapate uh sia ding zang ding hi leng amau vongna na mai na, sumpi tampipi a pia na mai na, mi i background tawh hong en in ah tua tawh hong khen uh hi. Deidanna nei lo a i hihna bang bang, bang background bang background, bang sang bang sang pan man lecin mi khempeuh i lut theihna pen singlamteh hong pia bek ahi. Halleluiah. Tua ciang deidanna a nei lo i cih pen bang lampi bek? Singlamteh lampi bek ahi ve. Singlamteh lampi om lo hi leh, ka la bel zang a, kei nu cin a no bel Kawl la ngai a lu ci. A yang tua zong Kawl la in a bang tak kong pian lai tak in a. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nunna lauhuai lua. Mi zawngkhal pen, mi hai pen kei leu nunna hong thusim in hong domto singlamteh hi. Kei hong domto ding certificate la nei lo, sum le pai la om lo, inn le lo la om lo. Tua laitak a CKY a domto pen bang? Singlamteh. Singlamteh i background hong en ding hi leh kei ding ciang ka tun nang tuam lo hi. A yang singlamteh in mi khempeuh a cih man a ei zong Topa i leikang hong cih na sem thei. Tua tak ciang a i gen nop pen bang hiam cih leh, leitung a pian lawkah mah kideidanna a om hangin, deidanna a om kilkel lohna mun lampi khat bek om a, tua in bang lampi? Singlamteh lampi. Tua singlamteh lampi in ah deidanna nei lo hi, a gen nuam hi hang. Topa Pasian in ah leitung mite in singlamteh lampi a hong hotsakna a hang pen ei hoih lua i hi a, i sungah ama kha hi, i sungah ama kha hi. Aman i kha hong lainat maw, hong lainat lo? Hong lainatna hang pen ei hoih lua maw, ama kha ahi bang? Uino ka tohkikna pen ka uino ka it man hi zaw a, a ek a mu lo hi lo hi. A tunga than a pak a mu lo ka hi kei a, mu napi ingin ka topna a hang pen a nungta ui ka hi mah hi. Nang zong Pasian hong it in, hih lampi teng na tot theih loh laitakin tot theih ding lampi khat hong honsakna a hang pen nang hoih lua hi lo. Nang nasia lua hi lo. Nang hau lua, pil lua hi lo. Na sungah ama hong mawh kha a na hong kiukiau, tua hang tawh hong it in, tua tawh singlamteh lampi deidanna a om lo pen hong honsak lai hi ci ken nuam hang. Tun, tua singlamteh lampi ah deidanna om lo. Tua ciang phawk ding khat ah, tua leh bang hangin hih singlamteh tungah Topa Jesu hong kikhai sese? Topa Jesu kikhai loin mawhna maisak thei lo maw? Pasian in na khempeuh sem thei napi-in bang hangin a Tapa Jesu pen singlamteh tungah hong khaisuk sese hiam cih pen nambat nihna mihon hi. Khatna bang hang, bang mihon hiam cih leh, mawh khin ci napi-a bang hanga Pasian hong it lai leh, bang hang, a kua maw a sung hang? A kua hang maw a sung hang? Nihna ah, tua leh hong it man mah, i mawhna maisak lo man mah, tua leh man, a man na khempeuh hih thei a bang hangin aman hong maisaksak ziau lo a, a Tapa Jesu singlamteh tungah hong cisak sese. Hih pen mihon nih leh i kim i pam pai hong kidong thei thu hi. ခင်ဗျားတို့ ဘုရားသားတွေပေါ်မှာ အသက်ခံတဲ့ ဘုရား မဟုတ်လား cih pen i kim i pam pan hong kidong thu hi. Bang hangin Jesu singlamteh tungah hong ci sese? A pi pen khatna bang hiam cih leh, a lungsim uh. Hebru a lian 9. Hebru a lian 9. A neu 24. Hebru a lian 9. A neu 24. Hebru a lian 9. A neu 24. Mawhna khat a mai ding simin sisan buak kul a, sisan buak kul a, sisan buakna om loin, sisan buakna om loin, mawhna mai thei lo hi. Mawhna mai le bang hi kul? Mawh mai le bang hi kul? Pasian vantung panin a mawhna mai suksak ziau theih napi-in ama i deihna lungtang pen bang hiam cih leh, mawhna khat a mai ding si bang hi ding? Sisan buak kul. Tua hi ciang Topa Jesu singlamteh tung sihna pen cimphawng a hong si ahi na. Vantungah cim lo mahmah a sep ding hi lo ciangah a si tai a hong si ahi na. Bang hangah hong si hiam cih leh, mawhna khat a mai ding sim a, sisan buak kul ahih tak ciangah sisan buak dingah hong pai. Khatna. Nihna bang hangin Topa Jesu singlamteh tungah hong ci sese hiam cih leh, a nungzui, Roma a lian 6, a neu 23. Mawhna thaman hong piak letsong pen sihna hi. Mawhna thaman bang piangsak? Bang piangsak? Bang piangsak? Tua ciangah Topa Jesu singlamteh tung hong sihna a hang pen tua mawhna a thaman, a thaman a loh dingah hong si. Tel siam hiam? Tel maw tel lo? Thumna ah, Adam le Eva ten mawhna hong bawl tak ciangin leitung vantung Pasian in hamsiat maw hamsiat lo? Hamsiat maw hamsiat lo? Hamsiat maw hamsiat lo? Singlamteh tungah a si mite pen thupha ngahte maw hamsiatna thuakte? Thupha ngahte maw hamsiatna thuakte? Tua Pasian i hamsiatna sung pana na suahtakna dinga singlamteh tung hong si ahi ve. Jesu singlamteh tung hong sihna a hang bangzah om? Hang bangzah om? Khatna ah mawhna a mai ding simin mai ziau maw sisan buak kul? Singlamteh tung sihna pen si tai a a si maw sisan buak dinga hong si? Tel maw tel lo? Thei maw, thei lo? Singlamteh tung hong sihna pen bang thaman lo? Mawhna thaman. Tua le a thumna ah bang hanga hong si? Hamsiatna khempeuh thupha a, a kei nadinga aman hih lai mun teh hong si. U bang a, suang tungah kidem lum ziau pen sisan ko mai, ai na le. Si mah e, ai na le. Topa Jesu pen, hiah, sabuai tui koihna, sisan buah in, a bawl khitan ziau zong pen, mawhna thaman sihna, sisan buah in mai, ai na le. Bang singlamteh tung si sese. Hamsiatna khempeuh pan bangci suahtak nading. Tel maw tel lo? Tua hamsiatna khempeuh pan suahtak nading le mawhna thamante pen ci koih ding a sisan thu tu zingsang in ah gen nuam hi hang. Tua le mawhna khat mah in sim a sisan buak kul ci leng maw? Hih mawhna khat mah in sim a gan go a sisan tawh biakpiakna pen a kuan pan? A kuan pan? Ha? Mawhna khat mah in sim a sisan buaina gan kigo ci leng maw? Tua tua pen kuan pan, kuan sem masa pen pen? Kuan pan? Teng tang lai hap na ham le i si si hap na le a ta min lo na na u ye te. Tua le tua sisan tawh biakpiakna pen kuan pan? Kuan pan? Pasian. Kuan pan? Amah bang na? Pasian kuan pan? Tua Adam le Eva te kitunna pen tunung sa mun maw? Tua puan te tunung sa mun ci maw? Tunung mun ci maw? Tunung mun ci maw? Tunung mun. Hai. ကားပေါ်မှာ ယေရှုကို စော်ကားတဲ့သူက ဘယ်ဘက်ခြမ်းမှာ သတ်ခြင်းခံရတဲ့သူလဲ။ Singlamteh tungah Jesu a sawlkah pa pen veilam pa maw, taklam pa? Veilam pa maw, taklam pa? Savun kici in ah tuvun ci lo ahi ve deuh hia? Ahi lo, savun hi lo, sorry, tuvun hi lo bang ci, savun pia ci. Topa Jesu a sawlkah pa pen a veilam maw, taklam pa? Veilam maw, taklam? Veilam. I maw tu gen pen a poi mahmah i tua le pen. Lai Siangtho in veilam taklam gen lo. A langkhat lam a ci lai. Savun thei a, tuvun maw. Kelvun ci man mah maw. Lai mun ah savun. Ok, hian. Sisan buakna tawh mawhna mai pen Abel in pan lo a, Pasian in pan hi. Adam le Eva te singgah le takte a tangguak a om maw, om lo? Bangte tawh kisel? Bang singte? Bangte tawh kisel? Bangte tawh kisel? Theiteh tawh kisel ci bo. Bangte tawh kisel? Theiteh tawh kisel ci leh Adam a ding teh bangzah kisam ding? Khat. Eva a ding teh bangzah kisam ding? Tua nong gen pen a teh kisam zah hong gen na hi a, a van hong zang gen. ပစ္စည်း ဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲဆိုတာ မမေးပါဘူး။ ကျွန်တော်လည်း သိပါတယ်။ Ai a nia, ei wa ni te khat te ni te thum. Mate bang pen te khat in om ci lo in te ni. A sai lo te bang, a Excel te bang. Bang le bang le a sai le a te phaza Lai Siangtho ngen ken tua kikum man kei ni. Tua theite tawh hong kitun in zingsang lama lem napi in sun in lem nawn hia? A lem lo kei, tua a mawhna a zumna pen Pasian a selsak in sabun pia maw pia lo? Sabun pia ci nungsangin kan kigo maw kigo lo? Go ci nungsang sisan kigo maw kigo lo? Hua ka bawng uh maw, a vun a kihawk sa ai le a tai tai. Om maw lo? A vun hawk ci nungsang sisan bawm maw lo? Si maw si lo? Bawk khong a vun a ka hawk ina an pian pian ai maw? Tua ciang mawhna khat mah na ding a sisan buakna tawh kan buakna pen en pan maw Pasian in pan? Tua ciang ama pat pen a zui dinga aman hong ding ni tak cianga Lai Siangtho lui sungah Thang Khual Lian in a vengte i tunga gan a gawh simsak, a gawh simsak mawhna a mai nadingin ama a dingin a tunu khat pai pai pi lo. Siampi te keng pai pai pi lo. A pai pi khat ciangin siampite i mai-ah a tu pia hi. A tu pia ina, a kisa hi mate a tu pen tu bang bang kingana. A siang lua lim ci, a vana nei lo. Thang Khual Lian, Thang Khual Lian mawh nei pa ina tua a tu i lu tungah a khut gai. Ai na, tua pen bang i sang na hiam cih leh ama i mawhna khempeuh pen a tu tungah khut gai. Tua ciangah hih a tu pen ken hiah paipih ina, siampi pa ina, go ina, siangtho pen na munah sisante theh in, biakpiakna tek tak ciang ina, Pasian in tua tu sisan en maw en lo? A mawhna mai maw mai lo? Tua le hih pa mawh maina pen amah ki-en maw tu ki-en? Ama sisan maw tu sisan? Ama sisan maw tu sisan? Ama siangtho man maw tu sisan? Topa nung tua sian tak ta hen. Tel maw tel lo? Thang Khual Lian kutapa i mawhna maina pen amah ki-en maw tu ki-en? Ama sisan ki-en maw tu sisan ki-en? Tua ciang ama tangin tu kigo maw kigo lo? Go maw go lo? Tua ciang amah a mawhna pen mai maw mai lo? Mai maw mai lo? Hih pa mawh maina pen amah ki-en maw tu ki-en? Ama sisan ki-en maw tu sisan ki-en? Gen le na in thupi sisan bang en ding hi leh a sisan sungah za om ding maw om lo ding? Zu om ding maw om lo ding? Khaini sa dah tuimuk om ding maw om lo ding? Om ding. Tua ciangah nang en ni ci aman hong thei tak ciangah nang tangah Jesu en maw en lo? Nang sisan tangin Jesu sisan en maw en lo? Tua ciang leu cin tanglai pek pan mawhna a mai ding sima bang kigo? Gan kigo. Bang kigo? Gan kigo. Bang kibuak? Sisan kibuak. Tua pen na pu na pa pan maw Pasian pan? Tua kipan pan maw kipan khin ta? Tel maw tel lo? Tua ciang tua sisan biak, tua sisan pro pina mawhna mai khin a? A mai khin a? Ei Zomite bang pen i ngeina a hong a bang a mai hoih ka cih tak ciangah hih biakpiakna tawh a na kisai mahmah pan. Gentehna ina, nang mi bang si. Nang mi bang. Hih Zomthang ina Yangon Kyaukmyaung ah nungak khat hoih sa hi. Lengkhawm thapai a ina Kyaukmyaung ah tua tangval thum in, tangval thum teng hih pa pen vua hi. Vua ina a omna sisan luang in zato tung. A pate a lungdam dia. Lungdam dia. Kyaukmyaung ah pasal thum teng kan pai. No ka tapa hong vawtsak sisan laisak hong luang hi. Tua ahih manin no innkuan in zong sisan mah tawh no thum keu le ai na. Sisan sai tak ciangah tangval thum teng kiangah a pa pai. No zong sisan mah no tak kik kei pawl le thawng dia ka ci, ci tak ciangin tangval thum i nu le pate a vekpi kuan kei. Bang le bang le ci, khenkhat dong in te kikum khawm in kai khawm in a, bawng khat dong. Bang go? Bawng go in a. Te a pa ci ni. A pa ma ya sisan ko ni la kan go. Bawng a go tak ciangin a pa in lungdam lo. Lungdam lo, lungdam lo. Tua ciang tangval thum pen sawk ta maw sawk ta lo? Sawk ta maw sawk ta lo? Sawk ta maw sawk ta lo? Tua le tua bawng pen kua a ding a sin? Tun bawng kivok khit tak ciangin a tangval thumte suakta maw, suakta lo? Suakta ciang a kiman lai dia. Tua le bawng pen kua a ding a sin? Bawng pen kua a ding a sin? Nong yau pai. Pai. Hi a pa. Pa pen, paula pa, pa pen. Kivua maw, kivua lo? A kivua tak ciangin a, i a tu. A pa heh maw, heh lo? Heh i manin a, a tangval thumte ke pai maw, pai lo? Bang hi ding ci, sisan hong tak di tu lai na le. Heh maw, heh lo dia? Heh maw, heh lo? Heh ahih manin a, sisan tak maw, tak lo? Tak maw, tak lo? Te na pai. Tua tak ciang tangval thumte hong pai, a nu le pate pai te na, hiah a bawng hong pen bawng ci. Tui lo bawng. Hih bawng pen a inn mai-ah bang ci, i that lun ta. Na lungsim. I that lun. Tua ciangah, i inn i sa a mu takte, lungdam maw, lungdam lo? Tangval thumte suakta maw, suakta lo? Tua hih bawng pen kua a ding a sin? Ha? Hih bawng a si takte tangval thumte suakta maw, suakta lo? Amah heh, a hih heh nawn lo ding. Tua ciang tangval thumte thum a kisak lai dia. Tua ciang hih bawng a si tak ciang tangval thumte suakta maw, suakta lo? Bawng pen kua a ding a sin? Bawng pen kua a ding a sin? Kua a ding a sin? Tangval thumte phun la, a pei bek te ni. Tangval thumte a ding a sin. Tam to. Khat, nih, thum, li, nga, guk. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat. Kua, 11, nih, thum, li, nga, nih, khat. Nih, nih, thum, li, li, nga. Okay. A dangte kua? A pa lung la. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, nih, thum, li, nga. Nang lungkim lo. Ya. Tua le. Tua bawng pen kua ding a si? Kua ding a si? A nong si bo le. Tua ka tel lungman hi a koi pen. Hih tangval thumte tungah a pa heh maw, heh lo? Tua ahih manin bawng kigo maw, kigo lo? Amah lungkim maw, lungkim lo? Tua leh hih bawng pen kua a ding a si? Kua a ding a si? Kua tangin si? Kua tangin si? Kua a ding a si? A kibang na tua pen. Kua tangin si? Kua a dingin si? Kua tangin si? Kua a dingin si? Jesu sisan muakna pen kua a ding? Kua a ding? Kua tangin? Kua a ding? Kua tangin? Tua leh mawhna dang hong piak sihna kua si khin ta? Kua si khin ta? Kua a dingin? Sisan muakna pen ei a ding ahi na? Pawlkhat ten ah Jesu sisan ka mawhna sawp siam ci mawkmawk. Mihing tungah sisan piltaka om pen 7000 bek om hi. Thawng bangzah? Jesu sisan in hong sawp siang ding hi leh 7000 ci ciat a numeite kisin leng ki kha khat i om na. Matupi tun zaw a kisin lo hi. A khawm hi thu dah sun a ma siam ding. Okay, ci. Jesu sisan in ei hong sawp siang ding hi leh Jesu i sisan a kitawp zo dia? A kitawp zo dia? A kicing dia? Tua sisan in ei hong sawp siang ding hi leh William Thorne bang tua Jesu sisan a kisil ding hi leh a luzang pan kibuak suk pong mawk ding in a dang teng kawt ding na ding a, A muk khawng tawk lo i tak ciangah a muk in zu le dawn bang lai ni ve. Tua sisan in nang hong sawp siang maw, Pasian hehna sawp siang? Nang hong sawp siang maw, Pasian hehna sawp siang? Hih bawng kigo in tangval thumte sawp siang maw, a hehna sawp siang? Bawng pen kua a ding a si? Tapa, pa ci. Bawng pen kua a ding a si? Kua tangin? Jesu sisan buangna pen kua a ding? Kua tangin? Kua a ding? Kua tangin? Tua leh Pasian pen mawh nei mite tungah a hehna pen, Adam mawhna hangin a hehna pen siang khin maw, siang nai lo? Siang khin maw, siang nai lo? Siang khin maw, siang nai lo? Adam mawhna hangin Pasian hehna pen siang khin maw, siang nai lo? Kuan siangsak? Bang sisan in? Siang khin maw, siang panpan ding? Siang khin maw, siang nai lo? Tua leh mawh, luahsuk mawhna siang khin ahih leh leitung mi khempeuh vangam a tung dia. Tua leh tua, ha? Tua leh tung lo ding. Mi khempeuh vangam a tung dia. Mi khempeuh gen, gen lo sung a tung gen ko hon ka lo ngiu te. Tung ding maw, tung lo ding mi khempeuh? Tua leh Adam mawhna siang maw, siang nai lo? Luahsuk mawhna pen siang maw, siang nai lo? Tua leh mi khempeuh vangam a tung siang suai dia. Tua leh mawhna la siang khin a, a tung lo la om veve ding, bang in hong tungsak lo? Bang in hong tungsak lo? Jesu sisan in pawlkhat a sawp, pawlkhat a sawp lo ahi na. Bang in a sawp siang, sawp siang lo? Hih a pa i hehna pen mi nih tung bek ka hi na, mi khat ci bang om na. Hih pawlkhat pen kigawhna tawh tangval pawlkhat pen kisawp siang, sawp siang lo? A sung a heh pai bang lo. Bang lo lo. Nang pen na tal kol, nang a pen tawm ko lai sawm na. Om om lo. Om om lo. Pawlkhat pen a kigawh leh a thum in siang maw, siang lo? Siang maw, siang lo? A thum in thong a kilai dia. Kei ding maw, kei lo ding? Tuni a nang i vekin i luahsuk mawhna pen Jesu i sihna le sisan buangna ah siang khin maw, siang nai lo? Siang khin maw, siang nai lo? Tua leh i vekin vangam i tung ziaizuai dia. Tua leh a kuate tung, a kuate tung lo ding? Bang in hong kilamdangsak? Kan hong ci, bang le, bang le. Satan pen. A kah tang bang bang. Bang le bang in hong khen hiam cih leh, um le um lo in hong khen. Bang in khen? Um le um lo in khen. Hello, hello. Ken man. Okay. Hindu. Kua? Hindu. Hindu te. Muh khempeuh Pasian a sa. Hindu te Pasian pen tu sawm tu bang le nai lo. Amau pen a lamdaina a le Pasian tu ziauziau. Singkung khat muh. Tabau ah. Cawlawm na ci hi a. Piang ngei kantanna tua singkung a hiang khawng pen a hi ci koih lo pa le. Aw, Pasian hi mau pi ai. A ngeina a bang lo khat tua mau bang ci. Pasian. Tel lo. Singkung nuai khawng a khamul khawng sau mahmah ding hi na. Hi ci tutut le ci. Aw, tua pa, na sia hi. Pasian hong pia ziau hi le lai. Deihtak a melsia mahmah deuh mah bang ci. Hih zah a melsia hi tung hi, a sia hi. No bang pai leu tung diam. I zahtak mi a Pasian. Hindu te Pasian a, mukhel tu Pasian, gilkial le an tu Pasian a ci. Muslim. I bawm muan muan ina. Zi hong neu bang lo, sagih ni a ne. Gilo maw, gilo lo? I pa pen Islam te. ISIS a boy. Mi hong pan na ziauziau. A dek si hong dawng dawng. I pa pen Kawl te. Buddha, Buddha. Zingsang sima thu ngen, sa ka lu ci. Amah na sian tu le. Christian, bang sian? Christian. Bang sian? Christian. Boleh? Topa Jesu tun a sisan buak maw buak lo? Buak maw buak lo? Buak maw buak lo? Sisan buakna sungah Muslim te a pha maw pha lo? Hindu te a pha maw pha lo? Islam te a pha maw pha lo? Buddha te a pha maw pha lo? Christian te a pha maw pha lo? A vekpi-in ah luahsuk mawhna, Adam mawhna pan mai maw mai lo? Mai maw mai lo? Mai maw mai lo? Tua le a kuate vanlam kung ni? Muslim te maw? Kuate? Vanlam kung ding pen Christian hi na sai na? Muslim hi na sai na? Hindu hi na sai na? A vekpi a mawhna siang maw siang lo? Siang maw siang lo? Siang maw siang lo? Siang maw siang lo? Hindu te pen vanlam a tun loh nading a hang pen Hindu ahih man ahi na? Hindu ahih man ahi na? Christian ahih loh man ahi na? Hih Muslim pa, zihau pa pen, hell lam a tunna pen a zihau man ahi na? Muslim ahih man ahi na? Gethsemane huan sungah Topa Jesu in, Pa aw, hih hai hong kipelhsak in, ci-in mawhna hai a dawn ding laitakin tua hai mawhna sungah Muslim te mawhna pha hi maw? Hindu te mawhna pha hi. Kawlte mawhna pha hi. Mi khempeuh mawhna pha hi. Singlamteh tungah si in ah, sisan hong bawk tak ciangin hihte khempeuh mawhna pha maw pha lo? Pha maw pha lo? Tua le a kuate vanlam tung ding hiam cih leh a um le, nang Muslim le in ah, Hindu le in ah kingah in ci bang hi. A um te bang ci tung ding. A kuate tung lo ding? Muslim te ahi tuan na? Hindu te ahi tuan na? Tua le kuate tung ding? Kuate tung lo ding? A vekpi un na sawm siang lo. A vekpi un na tung ding. A vekpi un na tung ding. Tua amau tung lohna a kisawm siang lo man maw, amau mawhna? Bang kitang thei maw, kitang thei lo? Bang kitang thei maw, kitang thei lo? Bang kitang thei maw, kitang thei lo? Guk kei na kitang thei maw, kitang thei lo? Kitang thei maw, kitang thei lo, guk kei na? Kitang thei lo cin khut la. Kitang thei lo cin khut la. Tam to. Hak sa tam la. Kitang thei lo cin khut la. Khia. Tang thei lo khut la. Khia. Hihte khempeuh a tung na mawhna sawm siang maw, sawm siang lo? Siang maw, siang lo? A tung na tung dia? Guk kei na a ngah om, a ngah om, om lo? Guk kei na tang thei lo, tang thei lo. Tang thei lo, tang thei lo. A kua tang ding, a um lo. Tu ni ma, tu le gupkhiatna pen Pasian lamka pia lo. Ngai ko tu ni kammal. Gupkhiatna pen Pasian lam pan in kitan thei lo a, mihing lam pan kitan thei. Lo siam hia? Pasian in piak tuam nei, piak lo tuam a nei na? Gupkhiatna pen Pasian lam pan tan maw, tan lo? Pasian lam pan a man sim siam maw, siam lo? Tan maw, tan lo? Tan maw, tan lo? Ahi hang kua lam pan kitan thei? Kua lam pan tan thei? Na ciah gupkhiatna kitan thei, kitan thei lo cih pen lampi nih a dong kigel lai na le. Tel maw, tel lo? Tua man hihte sungah vanlam a tung le a tung lo om ding, tua pen amau i khentatna maw, Pasian khentatna? A mawhna mai khin maw, mai nai lo? Muslim te mai maw, mai lo? kuate tung ding? A umte. Kuate tung lo ding? Tua leh vangam kitan maw, kitan thei lo? Gupkhiatna tan thei maw, tan thei lo? Tan thei maw, tan thei lo? Kitan thei. Ahi hang Pasian lam pan tan thei maw, tan thei lo? Kei lam pan tan thei maw, tan thei lo? Kei leh bangci a kitan ahi lo. Tel maw, tel lo? Boleh, boleh, boleh. Tua ciangin Pasian i hehna pen nang tung om maw, a lungtang sungah om? Tua a lungtang sungah a hehna pen bang hun a dam hiam cih leh, Jesu sisan a kibuak takteh amah bangci a hehna dam. Tua Jesu pen kua tangin si? Kua tangin si? Kua tangin si? Kua adingin si? Kua tangin si? Kua tangin si? Kua adingin si? Tua leh ei adingin si loin ei tangin si ci leh, ei singkuang tungah mawhna thaman sihna si a kul lai na. A kul lai na. Ei adingin amah si maw, si nai lo? Tua leh Pasian adingin nang na sep a kul lai na. A kul lai na. D.L. Moody in ah Pasian thu hih bang a gen gen tak in ah, a nai cin ah om man ta hi. Kikhop man tak ciangin ah pastor a om man in ah, Siapa aw, kei gupkhiatna ngah om tua in bang sem ding ka hiam? Hong gen le cih tak ciangin ah, D.L. Moody in, na uh cia ta ti, bang le bang le, un hong tuan ti, ci-in a paisak. A pa pa hi. Inn Siapa aw, gupkhiatna kong ngah ding bang sem ding ka hiam? Hong gen le maw, kei kong ngah tel nuam lua ing. Kei kong in. Na uh cia ta ci, un hong tuan ti, kei lungta ding. Tua pen a paisak. Tangval pa in, dei kha mi le le. Siapa aw, kei nen takte zan 40 in ah, tembaw ta hi, kei pen puakzin ding hi. Na Pasian gen pen za kha nawn lo ding hi nga. Tuitung puakzin cih pen tuitung tam thei a, tui kithei a, si un ni ken thei lo hi. Tua gupkhiatna ngah a kitel nuam hi, hehpihna tawh hong pia inla, hong gen tak peuh bang sem ding ka hiam, ci tak ciangin, D.L. Moody in, na uh cia ta teh, lungning ci-in ah paisak hi. Tangval pa in khatvei kiniam takin del lai. Siapa aw, nang Pasian nasem hi lo maw? Nang kei hong lainat lo maw? Kei lawmte dangte va kei hun ngah hi lo. Kei nen dangte puakzin ding. Tua ahih manin gupkhiatna ngah ding hehpihna tawh hong hilh ve. Bang sem ding ka hiam? Na uh cia lo, na uh cia lo, na hong gen ve a cih tak teh, D.L. Moody in, aw, na uh cia ka cih pen lungdam ta ing, hong pai lua teh, na uh cia ta teh ci-in hong hawlkhia hi kei ing. Nang gupna kong ngah nading bang sem ding ka hiam hong ci leh tak ciangin, na sep sawm leh sep ding leh kisem kei ing, na uh cia ta teh a ci hi. Na up nop leh tuni in ah um leh a sa kei teh, na uh cia kong cih pen nong pai nong zekai lua a ci hi kei. Nang gupna kong ngah leh bang ci, bang sem ding ka hiam? Sep ding teh kisem, kisem pai. Kisem sawm leh kisem, na uh cia lo. Ahi hangin i gen kawmkawm in ah, pen tak lo to to. Um cih tawh Pasian kiang tung mai na le. Ka lungsim uh le. Johan lian 3. Tua Tapa Jesu a um mite in, a um mite in, a um mite in, a um mite in, kisiat loin, kisiat loin, nuntak lamtuna, nuntak lamtuna a ngah ding hi. A semte ci mah umte ci. A semte ci mah umte ci. A semte mah umte. Tua le tua Tapa Jesu Khrist upna tawh ei vangam tung thei mah tung thei lo. Tung thei mah tung thei lo. Ei ci na i gen pen na sawm tak ding hi la, hi singnate lampi. Hih singnate lampi ah deidanna om lo ahi na le. Tua le tuate tawh ci, a haute maw a umte? A umte. A pilte maw a umte? A umte. A pil zote maw a umte? A umte. Pawlpi khawmnate maw a umte? A umte. Biakinn siamte maw a umte? A umte. Tua ciang um cih pen ni he maw siam thei maw siam thei lo? Siam thei maw siam thei lo? Singnate deidanna nei maw nei lo? Lungsim siangtho, gamtatna, thukham zilhnate tawh i tun theih loh laitakin bang lampi om? Singnate lampi. Lampi a bei laitakin kua lampi ka hi ci? Johan lian 14 a neu 6-na sungah Jesu bang ci? Keimah in lampi ka hi. Tua lampi ka lampi kici? Singnate lampi. Hih singnate lampi ah hoihna hi ngen maw hi ngen lo? Hoihna ci maw upna ci? Piakkhiatna ci maw upna ci? Sepkhiatna ci maw upna ci? Tua ciang singnate lampi deidanna nei maw nei lo? A hau teng bek ci maw, a umte ci. A pil teng bek ci maw, a umte ci. Siam teng bek ci maw, a umte ci. Tua na up ding pen na pu na pa maw Jesu. Tua singlamteh tungah Topa Jesu bang hang si sese hiam cih leh, mawhna khat a mai ding singin bang hi kul, sisan hi kul. Singlamteh tung sisan bawl maw bawl lo? Mawhna thawn hong piak pen bang, sihna. Nang sih kul lai maw tua si in. Bang hangin sabuai tungah si ziau lo a singlamteh tungah si? Singlamteh tungah site pen thupha ngahte maw hamsiatna ngahte? Mawhna i neih takte Pasian leitung pi hamsiat maw hamsiat lo? Tua hamsiatna pan na suahtak nadingin singlamteh tung Topa Jesu si maw si lo? Si maw si lo? Tua singlamteh lampi tawnin Jesu a um mite pen vangam a tung liuliau hi hi. Baih ta kei na ci kha na. Baih ta kei na ci kha na. Baih na sa hia? Guk na ci baih na sa hia? Baih maw baih lo? Baih maw baih lo? Baih sung lam, baih sung lam. Okay, ya. Hamsa sung lam, hamsa sung lam. Baih a ci teng kul la. Vangam tuna na kimen kumna tawh hi maw hi lo? Baih a ci teng kul la. Okay, ya. Tua leh hamsa sung lam, hamsa sung, hamsa. Na koi lam ah? Na koi lam ah? Koi lam? Koi lam ah? Hamsa maw? Lam. Lam. Hamsa maw? Lam. Hamsa maw? Lam. Lam. Lam tu. Ale ngam che. Hamsa maw? Hamsa. Lam tu, lam tu, lam tu. Na lam maw lam lo? Hamsa maw? Hamsa maw? Hamsa maw? Baih. Bang e? Tua bang den hamsa maw baih hi aw. Hamsa maw baih? Gupkhiatna ngahna bang tuna pen hamsa maw baih, nang a ding a hamsa maw baih? Thei kiciang baih ci maw lo, hamsa maw baih hi aw. A nih ma ci om kei, kua dai aw. A leh ma ci kei nei lo. Hamsa maw baih? Lam. Hamsa maw baih? Lam. Lam hamsa ding. Hamsa maw baih? Loi lam, loi lam. Loi lam. Baih. Lamto. Hamsa ding lamto. Sang lamto. A lo bang sa sa bang sa. Lamto. Na bang sa sa lai. Mah thalu ya mah ya. Na bang sem ding. Boleh kau. Na bang sem. Tui beh sawm lai maw. Okay, hamsa maw baih? Hamsa maw baih? Bang hamsa sa na? Bang e? Nuntakpih hamsa. Tua pen mi sai e, tua pen ken kong gen lo maw. Ken lo, lam thak lai. Pen mi sai, tua pen kong gen lo tua thu e. Gupkhiatna ngahna pen upna hi maw hi lo? Tua pen hamsa lua hi. Hamsa lua hi. Hamsa maw lo? Kum te man sa lua maw. Kia. Upna tawh a man hun ci pen pai lua hamsa. Pai lua hamsa. Pai ta kei lel, ta kei ta kin ken ka kum lo pi ci kha la. Nang pai na cih theih nadingin a man hamsa na sa mahmah hi. Gethsemane huan a tung laitakin ah a khuaulte sisan a takin, ba aw ia in kipilsak ve, kei mawhna lopi kei si mut kei. Ahi maw. A tawpna deih kai mahmah mai le. Amah ut lo napipi in ah, Pa aw, hong tawh kipelhsak in, ahi zongin matupi a kemkah mite suahtak hong ka hih leh dawn ngai ve ci-in amah tua hai. Singlamteh a puak in tukpi maw tukpi lo? Tukpi maw tukpi lo? Van le lei pen kua bawl? Amah. Tui pen kua bawl? Tui pen kua bawl? Tui pen kua bawl? Singlamteh tungah tui ka tung hi ci maw ci lo? Tui pen kua bawl? Tui bawlpa in tui dawn kua na bawl a? A maw ngah lo. Adam le Eva te mawhna a neih takte Pasian in mu nuam maw mu nuam lo? Phawk e, phawk e lo. Pa aw, bang hang hong taisan hiam ci-in Pasian tai hong taisan lo. Tua a taisan laitakin na mahmah hi na le. US ka tun tak ciangin, gamdang ka tun tak ciangin, nungak America ka na pai takte hotel minthang mahmah, zan khat dollar 700 an luh man. Zan khat dollar 700, kei sum in ah ting ti tua pe zan khat. Hih ci luh ciau a dong luh a kin. Zingsang tua tei sa in ka ta. 700. Nuam tua hi. Nai gen khawng a inn ci lup suk pen a spring na se lua mai tak thei. Nai gen khawng inn ci lup pen zan 40 lup. Ching, ching, ching. Kisin ziahziah lai. Nuam mah. Di khe kik ta, a nung buk na le lo hang a, nek khe nek maw di, cing a kikot si sia. Sabuai khat tungah a ti mahmah kikot maw, nek khe kikot. Nai 7 a hun kipan ding pen, 6 le lang a tuak suk, hotel pan tuak suk. Ka tuak suk le, ka mai ah ei mite sagih giat ding bang a. Siapa kei mawtaw hong tuang o ci-in ah, a mawtaw ka tuansak ding uh dan ding khut lam ci ci. Kei zong khat bek tak cia sagih a mawtaw tuang kei ci om na. Om na. Sagih kam ka kei na a ban. Om om lo. Kei zong ka ciang thei lo. Kuang tung masa penpen a cih leh khat pa in, siapa kei nai kuang tung. Khat in, siapa kei 6 le minit 10 yang tung. Khat in, siapa kei 5 le lang. Khat in ah, siapa kei nai 5 a cih tak ciang a, a tung masa penpen te a tuansak ahi. Kei bel tak i tuan ding ut a, amau thu ka dawhna ding mawtaw tuansak tuk mai ni. A zing ciang a nai 5 a tungte tuan mai tak ciang a, nai 6 le lang a kei mawtaw tuang a, a tuansak pan ding pen nai 2 a na ding cih a tai. A sawm na pa. Pasian min a tawh mawtaw minthang khempeuh a nuai ah kei hong dawn ding a, na na om cih ciang. Zan mutna nuam lua, supha, inn ah i zat ni hi lo. Nuamsa mahmah a, ihmut limtak a ihmu ding ka kisak leh, kei ka khitui luang lo, ihmu thei lo ka hi. Ka tawldam man ciang tengah ihmu ding ci, kong kha uh, kong dawnna tak, kong dawn bang te kong kha, bang kisam na hia siapa, bang uh bang ding na hiam, nang bang an na thei, Mang an maw, India an maw, Thai an maw, Sen an maw, Japan maw, kong dong. Nuamsa mahmah na pi dingin zan nih zan thum bang hotel room sungah kei kap kap hi. Bang hang hiam cih leh, lupna hoih pen tungah si kei kha in, Pasian na ka sep theih nadingin ka nu le ka pate in lupna ding kician tel kha kician nei lo in ah, kum tampi tak Pasian na sep. Mawtaw hoih pen tawh si kei kha a kidawn theih nadingin ka pate in khe tawh Pasian na sep hi. Siapa nang bang meh duh bang an duh na hiam ci, ka duh bangbang ka pai khak theih nadingin ka nu le ka pate in khasum zong kipia lo. A an kham lo pipi ding a Pasian na na sem hi. Tua teng ka cih takteh nuai i ciang ka tunna si ciang ka hi. Ka nu le ka pa i thaman hi ci-in ka khitui luang, ka nu le ka pate ngai lo mahmah ka hih manin zan khat bang ka pia hi. Pa aw, hih bang lutna tungah khat veivei lumkhawm leng hoih mah si. Nu aw, hih bang lutna tungah no tawh khat veivei lumkhawm lom si. Hih ka nek ante no tawh khat veivei hong ciamsak lom si. Ka tuan mawtaw vanlengte khat veivei kuangkhawm leng hoih mah si ci-in ah awng in ah lutna tungah ka pia hi. Full Gospel te hong hopih in ah, Siapa aw, thu hong dong nuam ung ci-in ah, thu hong dong ding in ah, Full Gospel siapa te hong hopih in ah, amau thu hong dong ding hi leh thu hong pha in ah, amau hong sak in ah video hong record hi. Siapa, Sia Zi Ge Khai, nang kum 30 zong pha nai lo a, kum tawm mahmah, nang mahmah lai a, Zomi sungah Topa in zahtak lamluat a hong piak a, Pasian maipha muhna pen nang bang thusim nei na hiam, hong om sawn a cih tak ciangin ka gen ding thei lo ka hih manin ah, kei Topa hong lamto theih nadingin ken a puak a bang bek in ka nu ka pate a kigensiat manin kei hong kipahtawi hi. Ka nu le pate a kilangpan manin kei hong kipahtawi hi. Ka nu le ka pate a kinawlkhum manin kei hong kipahtawi hi. Ka nu le ka pate in dahna thupi a luan manin kei lungdamna thupi luang hi ci-in ka gen sung in ah, video hong zaihte tawh ka pek un ah ka khitui luang in ah, ka video zaih bang pen khawng khawng in ah ka thu dong pen kizom thei lo hi. Tua interview pen kai pen sungah zong kiam lai hi. Ken vanleng hong tuang in Pasian na sem Hotel Minthang Leng ah ka tut laitakin Pasian nasep baih tak ei, nuam tak ei ci thei tawh kibang nadingin, ken tua ka ci theih nadingin ka nu le ka pate in kum bangzah hiam ka kap khawh a kap hi. Topa in tua sung sa hi. Nang zong upna tawh vangam na tung theih nadingin baih tak ei, ol tak ei ci lo kha ni teh, ol mah hi. Nang ol na sak nadingin a thuakpa Jesu in maisak hi. Kawl ah ci ziau mai leng ka kum sawt tai na gen mai hi. Ka pu in a pan khap se. Ka pu te khat maw, ka nu thangam te lo dan. I inn lam pu mai hi, mel thei pu maw khat mai maw. Hi ka pu na pan khap se hi. A inn sunga thau hi thau tang le fenesta number 4 te man koih ci hi. Tua le ni khat khuamui kuan ciang a inn nuai pa tawh, "Hello vengpa, nang om man dingin mu in ulian teng pai cil zana." Amah nop hi maw? Amah a zong lau tak ciang a, hih a inn sunga a van kha koih khempeuh pen a sel ding dang nei lo. A inn nung lama le lo a, le lo a tai pi na, no lai pai pi na, buk khat pi na, tua buk sungah tau man koih siam tua amah ciang hi. A ciang i zong i na tu zong ne tu ne ti zong sawm nawn lo. Ka pek tu len pan pek tu len thau i thau thau. Hello, na pa, ding sak. Nang man pam sem lo ne man te. Sem pek. Na man te. En bang a sem pek. Amau bang te pen pen pi so ta ta. Inn sung teng chet. Ka den a ngah na a luhna nuai a, ka den nuai a singtek pen thawh khia. A nuai a lei sung to. Ka den lang a, ka den pi cia lang a, a man om kei a kiman na tuam na. Amah na kisem bang tai ciang a. A man om lo. Inn sung inn nuai inn pang teng zong mu lo. A tawpna galkap upa pat a, palik pu teng pat a, hih pan sem hi ci-in a, ta den a pih ciang a na pi in bangmah mu lo ci-in man kei uh hi ve. A kikal a amau na le mu tawh a kilot sa ding hi ta hi, tung siah te nai na le. Tua sem a gen nop pen, gen te na, a man man khang sem hi na. Kei va sit sia ka pai. A tung a ken bangmah mu lo cia mat kol ka ngah na. Bangmah mu lo cia ngah ken ka mu na cia. Bangmah mu kei ngei. A ci bang hi leh pen, bangmah mu kei ngei ka cih theih nading ah a man kei pen sum teng tu tampi taktak tawh mai tung bang hi na le. Tua hi nai tak ciang a, a tunga te la la, Hih pa tungah la a van mun uh ciang a, a tawpna siang gen mai ta. Nang pen kong man lo phamawh veve kei mah manin na van koi a koi a nang sem mai lo hiam, sem kei. Lawpna pai kei pi. Ko tate a sawm ta hi uh. Na sep lam thei hi. Bang le bang le kong man kei le ung ve. A van mu kei le ung ve. Den ciang dong, den a kong pai na, kong pai ma ciang dong uh. Nang na inn sungah van tua teng koih ci pen ko na den a za ung ve. Pen bang le bang hi le. Lungyan lo phamawh hi. Ci a galkap upa in huhna ngen tu phial mai ta. Tua pan. Na lo mati uh. Ai hang, le lo lam khawng ah, pan kham siam ten ta pi zel. Cia gen cia. Tua teng pan a, galkapte dong hai lo i tak cia. Le lo lam ah pai phei, zong in a, a zon tak cia a, i le lo, buk sung ah, tangval a tu. Tua tangval, thawih mah mah na na lu ve, tua a lu pa kiang ah, na buk sung lut nung ei ci ci le lut suak. Lut in a tua buk teng ong phek le mual le a buk ta tungah beel kawmah van kham a kisem a muh tak ciang a galkapte in, tangval pa, hih van nang kua tawh kikual ci tak ciang a tangval pa thusim lo dawng. Galkapte in, ei, mah pen Tua pa tawh hih pa kipawl hi ci bang le bang le. Hih pa man lel le. A tawh kin ta ding, a tawh kin a kithei ding ci ci. Tua lo sungah pa man ci. Thong a pai. Inn ei thong a pai. Zingsang tung ta. Khut le khe te. Hih na van khak pen koi lai pan la, koi lai pan le khak tua ken pau ken ci khe. Tua teng tu se, a lo tak ciang. Kam a tawh man dawng lo hi. A dawn loh tak ciang im ci mai ni. Galkap pen e, nang a im zong in kisa maw ci in. A bompi suahsak in a, a aukhan dong tengsak in. Hih dan in sabuai tungah lungsak in. A langkhat tuang pan in a, sikpum, sikpum a ngaltak tungah dektak in nen in a bual to hi. A hual tak ciangin ah, na sa mahmah, amah zong awng kei. Ngaltak tung pan a sisan luang kei, a mun bang kihuk kei ta. Nong en ma siang bawl suk lai na. Sik a hual tak ciang a, a sikte in a vun teng kolhkhesak. Sisan bua, thu dong, gen nuam tuan lo. Galkapte in hih zahta lungsim khauh nang tawh om cin. Nang kiphasak maw ci. Tua sikhual pan a a gen lo tak ciang a, plastic nin, plastic kaikhawm in tua pen ciangpum tungah a pek a zial ahi ve. Tua zial in a sahtak a a zial tak ciang a mei lak a hal. Hal in tua plastic pen kuang maw kuang lo. A tui tak ding maw tak lo ding. A puan khempeuh suaksak in a, lumsak in a, a awm tungah taksak hi. Taksak in a, na sa mahmah ahih manin a, a zun a ek tektek liam ta hi maw. A mit pan khitui pen luang luang luang, sa sa, a phei tung taksak. Kua lai pan na lak hiam kong gen lel in. Aman kam khat zong dawng koi manin a, a ci pum tung teng khempeuh plastic tui taksak napi in a gen lo tak ciangin, a ci a sate bang muang kei ta. A zun a ek bang teh mi cungah mu nawn lo. Aman gen tuan lo. Galkapte in, aw, nang na sih dong ip sawm na hi leh, ko zong na sih dong bawlsia ning ei ci. Sik pek namsang mei-am sungah khum in. Nai khat khit tak ciangin tua sik pek namsau pen sa vit vet hi. Tua a sa mahmah a api le a mai a lak in. Hih na mu hiam? Na van kua lai pan lei a kua kiang thawh kei ciang na hiam? Ci in. Dong in, gen tuan lo ahih manin. Dingsak in a, hih a lenuai pan tak in, tua sik pek san pen a lenuai a koih in a, tepsak hi. Tepsak in a, a tep tak ciangin a sate a koih in a, mun min ziahziah hi. A kal ah tepsak in, hih lai pan tepsak in. A tawpna, khua zong khawng na luan sa, sa luai na ling ling in. Tama ta le leilak tungah kinel na hi. Amah thong sungah a kibawlsiat zong khat. Sorry, ka khat khit tak ciang a, ka mel theih lam ka ti ka mu lam thei ka lai tak ciang a, thong in a va thei. A va thei tak ciang a, galkapte tawh kimu. Ka tapa hong matsak nai vua, na tapa vua, len vua na sem hi. Ei, man mah ung ei, a si ding hi ta hi en vo. Bang a na nang mawk sisak nai vua ci na to. Vankham sem i cih pen sum deih manin kisem thei lua hi. Ko i dot pen hih zah ciangah bawlsia ding ko a dong hi lo hi. Thuman khat kong gen lel hi leh, vankham sem i cih pen a mu om hi. Kum 20, kum 30 thong bel tang ding hi, ahi hangin ah sun tawh zan tawh simsak le ung. Kum 10, 20 sung zong sawt ta lo ding hi. Hih zah tan bawlsia thong lo ding hi. Kam khat dong le ung khat zong hong dawng lo a, kum a cihtakna, a kipasalsakna a sihpih ding hi ta hi. En un. Hong dong hen la, hong gen lel hen la, khat le nih a zuang a ngana hong gen lel leh, ko tua a lawm teng tawh man khawm lo ding in. Ko lai phun pan a kipan khia cih teng ko tua a pan lel ung. Tuna man hong gen lo lo thaman. A man a tuak hi. A si ding hi ta hi, na tapa uh ci-in ah lah hi. A nu in a muh tak ciangin na sal mahmah in ah, hong soi a la kap khia gawp mang in ah, a tapa lei lakah a kipai. A tawi nading mun zong awng nawn lo le maw. A vek a a sa teng in, a zun a ek lah namsiam, a tapa in ah, a tapa pawi in ah, a tapa hopih hi. Ka tapa aw, hong en sin a cih tak ciangin, a tapa in a nu a nih lam thei ding hi leh, hak zo lo tintin ah, a nu hong en in. Bawi ci-in ah a thiltak kawm in, bang hang nang galkapten thu hong gelh tak ciangin, kam khat bek a dawng lo hiam? Bang hangin nang na dawng lo, na dawng lo zong ci lo hi ve. Bang na dawng lo na hiam? Ci-in a dot kawmkawm in a bupa in, bupa aw, ka tapa in kam khat zong dawng lo maw ci. A bupa in, hong dawn takin hih ciang ding mun tung ding maw, hong dawn lo thaman na thei a, a sihsuai ta cin. Nupi nu in ah, a mit pan tui tak kawmin bupa en in, bupa aw, ka tapa in thu na tak ding dawng lo mah teh. Koi mah si e. Ken nung ka dot hang dawng lo pi. Ka tapa pen a neu tung panin a pau thei lo hi. Na dotte pen zong thei lo ding hi, hong dawng lo ding hi. Ko hong vak ding a, Kawlte lo ah sayen nga a ka lutsak uh hi. Aman hong dawn lote a im hi kei, a neu tung pan a pau thei lo hi. Tua pa pen a pau thei lo na hi e. Amau pen a dawng nuam lo sa in a sih dong thong sungah kibawlsia hi. Hih tungtawnin bang teng khansa na leh uh ka hiam cih leh, tun tua mi pau thei lo khat a sih thaman a, vankham sem ka inn ah pu pen tu dong ciang suak ta ngikngek lo tak tawh ahi. Mawhna thaman sihna pen Jesu si khin maw si nai lo. Hamsiatna pen thuak khin maw thuak nai lo. Sisan bawng pen maw nai maw maw nai lo. Hih ciah a vankham sem pipi, a mawh nei pipi nang na suahtakna pen nang hoih lua nai na. Hoih lua nai na. Vankham sem lopi Jesu a sihna nang suahtak. Tua pen um a na san ni pen nang a ding a gupkhiatna hi lo hi. A hamsakpi a, a lamdangpi a gen ding bangmah a om hi lo. Lo sen le. Kei ka pianthak lai lam ka khuk ong sa a, ka ki-ap le tu. Tua le Jesu hong pai lai takin tu kei le cin bang ci. Ka khuk ong sa. Tua khuk sa ka tua pianthak ding hi le. Kem bawl kul lo hi. Mei ang tua. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tua pukna tawh piangthak ding hi le. Kem bawl kul na. A dek pan sing tua tua sa kul. Okay. Gupkhiatna pen kei a ding hi lo, kei a ding Jesu si a, Pasian a ding si hi. Singlamteh tungah a sisan buah in ka mawhna teng Pasian lungtang hi lo, kei buah man sawmsiat. Ahi nan le, lungsim siangtho hi kei, gamtat pha hi kei, thukham cihna hi kei, Jesu sisan liuliau in kei hong sawm ka sak hi. Ahi nan le, Kei hon kei panna hi kei, Jesu san hang hi. Tua singlamteh ah deidanna om lo hi, hei hon ci manin ah kei hong suak ta hi. Tua na teu sitsetna pen pianna ah kipia i ci le gai. Ka awm sung hong vang van ci. Tua awm sung vang loin ding tentan le i ci lo. Tun ka gen lo. Hong gen lai. Israel mite in ah Jericho hong sim ding tak ciangin kamtai mi maisak hi. Mi bangzah? Mi bangzah? Mi bangzah? Mi bangzah? Tua pen kongcingte in mu. Tua mite gamtat luhet dan pen ei minamte hi kei ci hong theih tak ciangin man dingin hong den a nih uh a tai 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 in. A tai tai leh inn sung a hong lut ta in, inn sung tua kua inn hiam cih leh Rahab. Kua inn? Rahab. Kua inn? Rahab. Hih nu pen bang sem? Bang sem hih nu? Kizuak ci maw le? Hiam kizuak nu inn sung lut kha in ah. Ko hong sem lo, ko hong musak ko ci. Aw hi maw ci. A khat pen lupna nuai ah sem. Khat pen pansui sungah. Laka pia tung ta. Ina mi lo ni lo maw. Hong lut man maw. Ai ha ko amau hong suak ti. Laka pia hi maw. Um mel lo. A sem na lupna khan cek ding ci. Lupna khan a en suk sawm, en lel a mun lian suk lian, en suk sawm lian le a kawng ngai, ka kawng ngai. Ana koi maw ci, an suai, a hong sawm a le, an suai honna. A tua, a thil pen, ki thanai na tua hong thei lo. Nga na le, hei pawng ken, mi suai. Ci mai ni. Tua bel lai, tua sung na le, hong ngai maw. Tua sung mi ci bang na. Na pawng bel. Zo, ta mai thei maw. Tua mi nihte pen, galkapte pai kei takte, numeinu in ah, hei ute aw, no hong selsim lam pen kam ni na dong thei leh, kei hong that lum ding hi. Tua manin ah, tu mahmah in, hih lai mun pan pai ciang un ci in ah, palen pan pan pai sang pai sang lo. Pai sang pai sang lo. Pau lo sang lo pai sang, ei na le. Rahab zong lai mun a hak hong pilai mun in a puna ngen hi. Ute, na la nu pen ko hong sim leu ding kilawm in, nong sim uh tak ciangin ah, kei hong hehpih ve kua maw, a cih tak ciangin ah, aw, kong hehpih ding na ut uh leh, bang le bang le, bawng in a kua lo. Singlamteh na kua lo, sisan ta kul in ci, an ta kul in ci, ci lo in ah. Na suahtak uh leh, na innkuanpihte na na kaikhawm in ah, hih nong khiatsukna, khauhuang san mah hong khaisuk in. Aw le, a hun tung ta, a ni tung ta, Israel mite innkuan temple aw, innte cim ziahziah, huhte cim ziahziah. Tua lai tak Rahab in ah, u le naute pai uh, kei inn sungah bu leu cin bangmah ci lo ding hi uh ci e. A innkuanpihte sam. Kong mai pan a ol hang na midang a um dia. A um dia. Kulhpi nasia mahmah cim zihziah in ama inn cim lo ding. Mite nang inn sang kei inn a foundation hoih zaw e, bang hangin nang inn cim lo sese ding hiam, na zawpi hi ci-in ah mite upmawh lo ding hi. Mi tampi takten nong luppih loh man hi, na sum deih man hi, ziang takin gen le, na huh man, na lat man, nong luppih, nong mawh luppih man hi ci-in ah miten nong khial ding hi. Aman hong pai u le naute ci-in ah samsam na pi in ah kuamah in thu na lo hi. A tawpna ah a lut teng tawh amah kongkhak kikil in ah khauhuang sung hi kha hi. Israel mite thu kipia ta hi. Inn sungah na lut ding uh a, khua sungah na lut ding uh a, a si lo khempeuh na bantan ding uh a, a vek un ah na go lut ding uh hi. A vekin ah a nungta khat zong koih loin na susia mang ding uh a, kuamah na hing khawi kei ding uh hi, a hi zongin khauhualsan kikhaina inn sunga mite peuhmah kuaman sukha lo ding ci. Rahab-te innkuan bek ci a hia, khauhualsan inn sungah bek ci a hia? Tua ciangah Rahab tawh kisai lo mi khat lut kha le zong suakta maw, suakta lo hi ni? Suakta maw, suakta lo? A sunga mite suahtakna pen a sunga mi ki-en maw, a pua khauhualsan ki-en? A sunga mi ki-en maw, a pua khauhualsan ki-en? Nang zong na suahtakna pen nang hong ki-en maw, Jesu sisan ki-en? Nang zong hotkhiatna na ngahna pen nang ki-en maw, Jesu sisan ki-en? Inn sunga mite suahtakna pen a sunga mite a beh a pung ki-en man maw, a pua khauhualsan ki-en ziau? A inn hoih pana suakta maw, khauhualsan a? Nang na suahtakna pen nang ki-en maw, Jesu sisan ki-en? Na inn ki-en maw, singlamteh ki-en? Nang sisan ki-en maw, Jesu sisan ki-en? Pai ken pen i theih nop leh Joshua a lian 2na pan a lian 3 na sim un la. Tun Paikhiatna a lian 10 pan sim leuleu le, Israel mite pen Egypt gam pan suakta maw, suakta lo? A suahtakna dingah bang tun bang ta? Bang ta? Bang ta? Kawngbiang tung sisan ta maw, ta lo? Zan tak ciang vantung mite hong pai ta. A sunga mite ki-en maw, a pua sisan ki-en? Vantung mite a hiam pai thei hiam, inn khatna mu. I leh tun a inn uh pen hoih lo lua, sawi kei. Sawi, buk demdam kei, deihtak en leng a buk lian ding ta. Tate vantung mite khat in ah, hih zahta inn hoih lo, koi maw ci a sunga pen a en leh a sunga pitek khat na om lai. Gawng pia maw. A guh bek cian lai. Nek ding zong an dang ding nawn lo. Gawng lamah bangzah ta gawng hiam cih leh tua nupi nu pen gawng pan ahih tak ciangah huih bang lung le huih in sa. Mite hih zah ta gawng ah a zong a mite khat a nuntak sangin si zaw le bang ci le mah ding. Tua manin a dawh lum pak ni a ci le khat na khawl lo. Hih nu zawn le zawn kisai kei, a pua sisan ki-en. En beh a inn hoih lo kuan len, a inn hoih lo kuan len, dawh lum ni na khawl, a pua sisan a hih tak ciangin a inn hoih lo a, a sum hang bangmah a nei lo hang, a pua sisan hang suakta maw, suakta lo? Nang le kei na suahtakna pen, nang le kei suahtakna pen a inn hoih lo maw, sisan hang? A sunga mi ki-en maw, a pua sisan ki-en? Pai phei. Inn khat hoih lua. Inn za pen sui, inn za pen ci zia. Na sem inn sungah ka laisai. A nuan lut sung lut lian leng aksa phei, ensa a leng phei. Khat khat nek leng. Khat khat a bom pen nek leng. Gam sung pana sakhi ensa hong ciah. Bangci sakhi ensa hong ciah. Inn tu ka ten ina. Sawpsa ensa. Hau lua, vantung mite, hihte hau lua, amah leitung ka le tawi te. Vantung mi, amau hau le hau kisai te, san ni, i mai le san. Leu tak ciang a, amau hau, theng pat. Amai pai le, inn khat. Hoih lo, cih tak a hoih lo. A hoih loh dan pen en le i sung pai. A sunga mite le hoih lo lua. A mel uh kawi maw. A mel uh bang ci? Kawi maw. A mel tua sunga nungak hoih a kisa mahmah te en le i lu vai. Thanung hiam ni. Amau si le si kisai kei, a pua sisan, a pua sisan ta le cela, mel sian ta, suakta. Amen. Ti bang ya, amen. Nungakte amen ci bang tu amen ci kei, ai na le. Mel bai mana suakta ding hi le. Mel bai mana mana ding hi le, tu ni na maya pa, tu na mel pon kei, ai na. Ana pai pai liau liau. A inn en hoih lua, a sunga mite en hoih lua, a sunga a tanu upa pen bang hoih lua hi ven. Khat vei en pen, kap sung a nek lua. a neu mahmah, pau mai mahmah. Bang tungin amau hoih lo kisai kei. San nei kisai kei. Kithat lo bangci. Hi gen nopna bang. A sunga mite ken maw a kua san kei. Nang hong ken maw Jesu san kei. Na suahtakna pen nang hong ken maw Jesu san kei. Halleluiah. Ngura pai pei. A inn Egypt te inn. Kua inn? A pau Egypt pau. Sila kidai. A pau bang pau Egypt pau. A et sim le. A kizep dan a kipang Egypt dan hi ve. Bang mite khat mun sim. A eng thong su se a et le. Egypt te khat a et. Khat pan nuam lo. Bizu nuai a beh lai uh le a beh tung le Egypt pan. Bang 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 Egypt te in that lung hi a ci le. Bang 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 ci hi. Egypt mi Israel mi kisai na kua ni. Kisai na. Bang beh bang beh kisai na. Bang pa bang kisai na. Na ko. An bi ken kei a kua ken ni. A kua su le tu le. Tua Egypt te mai sin a kitan tu le. Bang ci. Tua Egypt naupang a tak a neu pen pen ni le. A veng a Israel mite bang sura na kikhawl ina. Kimawl ina. Israel mite na inn nai a, a hi ta te, a man a veng in, thei lo ta, e ba, la ta kha. Tua bel lai so lo hi. Sia bio ra be che pai ma le ma. Ta ka ma pi wa la chi. Ka gen na ma ya. Israel mi, Egypt mi a ken masa hi a kua san ken a ya. Bang minam bang beh bang kum bang zah dan zawng bang zah dan sia bang zah dan hoih kei mah le a kua sisan a kitat hun a sungate suakta maw suakta lo? Suakta maw suakta lo? Tuni hell pan na suahtakna pen nang hong ken maw Jesu kian? Nang sisan maw Jesu sisan kian? Amah si khin maw si lai lo? Sisan maw ding maw maw khin ta? Maw pan pan ding maw maw khin ta? Sep ding teng man maw man lai lo? Maw khin maw maw lai lo? Tua le nang suakta maw suakta lo? Suakta maw suakta lo? Tua le vanlam na ding pen suahtak pan pan kuk ding maw kup ding? Ai na le? Ai na le? Tel maw tel lo? Tua ciang pen e sai kici. Tua bang kici? Gupngahna pen bang hang? Upna. Bang lampi tawn ding? Singlamteh lampi tawn ding. Kua um ding? Na pu maw, na pi maw, na ni maw, na ka maw, na u na nau maw Jesu? Kua um ding? Na pa ai na? Na pu ai na? Kua um ding? Bang lampi? Lungsim Siangtho lampi maw, singlamteh lampi? Singlamteh lampi deihna nei maw nei lo? Nei maw nei lo? Bang hanga Topa Jesu singlamteh tung si sese? Mawhna thaman pen sihna. Thuak maw thuak lo? Mawh mah le bang bawk kul? Sisan bawk kul. Singlamteh tung bawk maw bawk lo? Hamsiatna om maw om lo? Thuak maw thuak lo? Jesu singlamteh tung sihna na khempeuh lo maw lo lo? Sem maw sem nai lo? Tua tak ciang tua Tapa Jesu upna tawh singlamteh lampi tawn thei maw tawn thei lo? A tawna upte bang gam tung maw tung lo? Tua pen bang sai? Tua pen bang sai? Tua pen bang sai? Tua pen bang sai? Ai na le, tua ciang pen sia tampi tak tungtawn a hi lo ina, i zak zak thu kha lai na le. Ok. Tun mi sai. Hello. Bang sai? Mi sai. Mi sai. Neng neng ding. An tak neng ding. Sian ta lulu niang. Israel mite suahtakna pen a kua san khen maw a sunga mi kian? Kua san khen? Taktak maw? Tua khang dong ding. Tua le a kua sisan hih pen ka inn ci ni maw? I ka inn, i ka inn mai sisan khen ta. Kei a sungah om. Tua le ka suahtakna pen kei hong ken maw, a kua sisan hiam? Tua le hih a kua sisan tak hi to le kei a sungah uk bang bang thei maw, bang thei lo? Bang thei maw, bang thei lo? ding. Rahab-te suahtakna pen a sunga mite gen maw, cowards an gen? Cowards an pen Jesu san e sang lai gai na le. Tua ciang cowards an kikhaina ta le a sunga numei pasal kuamah kua suakta masa ta lo. Tua le cowards an kikhai kinungsak a nunga mite suakta hi ve. Jesu sisan kikhai gimta, kibua gimta. Egypt mite zong a sunga mite ken a puasan ken ahi ve. A puasan kitat kinungsak a sunga ut bang gamta, bang gamta thei lo. A sunga ut bang gamta thei lo. Gamta thei lo. Gamta thei lo. Gamta thei lo. Kisai, ai mo to kisai. Biakinn sungah hong mu leh leu leh leu. A nung lui leh ti a kuan. A puas sisan kei leh maw. Sisan tak kinungsak a sungah, cek lu mi lu na lam ya. Maya u. Na sa a thei a lu ci lam ya. Ma ci u. Sisan tak kin leh sa ta sa ta lo. Tua leh sung bang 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 lo. Oi, ci da. Ci da, oi, wan. A puasan ken puasan ken ken. Le puasan a kimuhna sawl bang sa bang sa ta lo. Tua le puasan ken puasan ken. Bang ta te. A ci le. Takia sing ni deuh dam le. Takia dam ko wa. Do kil kul. Ding, Cingno, nang Cingno mah te, kei Khangno hi. Ci le, a heh ding tam lua ai na. Kam le, kam le lo. Ut bang. Kam le lo. A pua ken maw, sunga ken? A pua tak kin leng ama a sung te nawn lo ve. A pua e maw. O ta hi pai thiam le. Tu cia sunga sok ta, sok ta. U bang bang sok ta le lo. Hello. Ta thei maw, ta thei lo. Tu. Memang. Ta thei suak ve. Siwai. Ding. Ding. Nang lau tuk sik ko ya. Nang le cin hong nau. Samson. Thei maw thei lo? Amen. Ya lam ya lam. Ya lam ya lam. Bang na gen lo mana. အိမ်ရှိမှာလေ အသီးကို တုပ်ပြီးပြီဆိုရင် အထဲမှာ လိုချင်လို့ ထင်ရတယ်။ ဒါဆိုရင် အိမ်အပြင်မှာလေနော် တခါ ဘဝမှာ အဲ့ဒီသွေးကို တုပ်ပြီးပြီဆိုရင် အထဲမှာ ကြိုက်တယ်လို့ နေလို့ရတယ်။ ကောင်းကင်တမန်တွေကလည်း အထဲမှာရှိတဲ့လူတွေကို ကြည့်ပြီးမှ လွတ်မြောက်ခြင်းပေးတာပဲ။ အိမ်ရှိမှာပါလေ အသွေးကို ကြည့်ပြီးမှ အသွေးကို တုပ်တယ်ဆိုရင် အားလုံးမှာ လွတ်မြောက်ခြင်းရတယ်။ ဒါကြောင့် အသွေးကို ကြည့်တယ်ဆိုကတည်းက အထဲမှာလူတွေ ကြည့်စရာလိုလား။ အဲဒါကြောင့် အသွေးတုပ်ပြီးမှ ကြိုက်တယ်လို့ အိမ်ထဲမှာ နေလို့ရလား မရဘူးလား။ ရတယ်နော်။ ဒီ ငါမောငါလော ငါလော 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 တော်တော် Ong kidong nai mi. Bang te san na na. Nga lo. Nga lo. Ba nga lo. A sunga te gen maw, pawlsan gen? A pawl. Tua le a sunga te le a pawlsan gen kawm. Ya sok le. Ai ya. Turan maw. A pawlsan gen maw, sunga mite gen? Tua le sisan that khin peuh le a sunga te sok ta maw, sok ta lo? Tua le sunga mite tua lo, tua lo. Na lungsim khawng sia. A pua gen maw, a sunga gen? Tua le a pawlsan that khin peuh le sok ta maw, sok ta lo? A ta paisan maw, paisan lo? Tua Passover kici na le paisan e, paisan. Nang that khin ta, hong kipaisan e. A sung ut bang ngam te ngam te lo. Siau sawkara. Di lu ne a cian sia pi ma sia le ska piu cin le hola. Hau hau. Nang he lo ma tua pe. Sena la. Nene thi wa lo. Bidu ya khai lo le, khai le. Na ni ko na se wa le. Ki pete. Ba le na ya ti te. Sima le mi ba o se. Hello. Ni lo ya la, ya la. Ya. Tua pen visa i buaina hi maw. Kum kenna thu te ciang a. I sia tampi takte in a tua kong genna, genna, genna. Sisan gen hi a, a sunga mite ut bang e bang ci, gamta thei. Nau zong tua khan chai thai nei buaina le. Okay. Hong gamta thei lo, a ci ten la, a ci dan mu thei tuan lo. A dit din mana, a lia lia lo mo thei lo. Bang le bang hi le. Ut bang gamta thei lo, bang hi bang lo. Zolai Siangtho, bang cin lo. Kolai Siangtho le, Kolai Siangtho. Thumio ya chan. Senit. Okay. Second. Second. Come on. Na ngai bel kilungsim ding maw, ka sim thei peuhmah. Thu a zum a bang le. Aw, a zum a poi no. ထိုအဆုံးအမပွဲကို ခံရသောအကြောင်းဟူမူကား၊ ထိုနေ့ရက်၌ သင်တို့ ဗိုလ်ကြီးများကို အဲဂုတ္တုပြည်ထဲက ငါ နှုတ်ဆောင်သည်ဖြစ်၍၊ ထိုအကြောင်းကြောင့် ပညတ်တော်ရှိသည်အတိုင်း သင်တို့သည် အမျိုးအစဉ်အဆက်မပြတ် ထိုနေ့ရက်ကို အမြဲစောင့်ကြရမည်။ Ka deih pen om thei ve la hiam? အဆုံးအမ ဆိုတာ ဘာလဲ။ ပွဲပဲနော်လား။ Okay, hiam ko le, Zo lai pa sim ni maw. Ko lai Zo min ceng maw, a mun kibang lo te mah, ba la te tak ciang a. Okay, na ngai ko le. Na ngai. Ka lungsim bo. Taikhenna lian 22, a neu 17. Note in. Silngo sawh lo. Silngo sawh lo. An lum na le ding uh hi. Okay, ci mah. Inn mai-ah sisan tatsak maw, tatsak lo? Tua sisan tatna inn sungah a om mite a duh bangbang kinesak maw, silngo sawh lo ne ding ci. Silngo sawh lo cih pen bang gen nopna hiam cih leh မူးယစ်ဆေးဝါး. Bang gen nopna? Khamtheih peuhmah a pha lo hi. Tua bang lo. Hiah in, tua ciangah khamtheih guihtheih zat lohna pen pianthakna hi lo. Khamtheih guihtheih zat lohna pen vangam tungna hi lo, vangam tung ding taktak ten tuate zang lo hi zaw ahi ve. Tel maw, tel lo? Tel maw, tel lo? Vangam tunna pen gamtat pha maw, upna? Gamtat pha maw, upna? Upna tawh tung ding ten silngo sawhte ne maw, ne nawn lo? Ne maw, ne nawn lo? Muam maw, muam nawn lo? Khai maw, khai nawn lo? Tep maw, tep nawn lo? Sisan kiat mah bek aw, sisan kitatna inn sungah om ding mite nek le dawn ding. Hih lai munah sikan om lo. Topa nong teu se tak ta hen. Tua hi ciang zu dawn za ka tep phan vangam tan kei ning a ci nu mipa pen Jesu nei taktak lo cihna hi lai. ငါပြောခဲ့တယ်။ မူးယစ်ဆေးဝါးသုံးစွဲပြီးမှ ငါပြောင်းလဲတယ်။ ကယ်တင်ခြင်းရတယ်။ ဒီနေ့ခြင်းခံရတယ်။ ပွဲတော်လည်း အကြိမ်ပေါင်းမြောက်များစွာ စားခဲ့တယ်ဆိုပြီးမှ သက်သေခံတဲ့သူ ရှိခဲ့ရင် ငါမယုံဘူး။ သိကြအောင်။ Bangzah ta ဘုရားကျောင်းထဲမှာ သီချင်းဆိုပါစေ၊ ကပါစေ၊ ဦးဆောင်ပါစေ၊ မူးယစ်ဆေးဝါးနဲ့ ပတ်သက်လာပြီဆိုတော့ ကျွန်တော်မယုံဘူး။ ဘာလဲ။ Gentehna in ah, Pasian in nang za tek ding hong deih hi leh, meikhu pen a wan in thot a la, a muan in thot a la? Eima le? Meikhu dih le a wan in thot a la, a muan in thot a la? Nang sia tau le kha ma, a wan in thot a la, a muan in thot a la? Na nak mai thot lo? A wan, a lam tawh tawh lo? Pasian nang za tek ding hong deih hi leh, na nak bang pen hiah koih tung ding hi na. Kua ciangah tui lu ding tak ciangah a sin bang bawk ding. A bang kha le pa ma. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Nang khai ni muam ding hong deih hi leh, hih khawngah meh bawk liangah a man hong koih lo dingin, na khai ni muam na ding tat tat in dei khan ko. Khan te khan le ku lo ding bang. Tuni, khamtheih guihtheih zatna in vangam hong tansak lo a, a tan lo guihte in tuate zang lo hi lo hi. Tel maw tel lo? Suahtakna taktak pen inn sunga silngo nek, silngo sawh lo nekna hi lo. Tel hia? Silngo sawh lo nek man a amau suakta hi lo. Inn mai-a sisan a kitat man a suakta. Ai-a, inn mai-a sisan a tatpite, a suakta taktakte pen a sunga silngo sawh lo bangci a nek huan ngah lo ahi ve. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tua ciang sisan kitat in om ngei muai siau ding maw, khamtheih guihtheih zang nawn lo ding? Khamtheih guihtheih ကယ်တင်ခြင်းရတာမဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါနဲ့ ကယ်တင်ခြင်းရပြီးတော့ ကောင်းတဲ့အပြုအမူက ကျွန်တော်တို့ကို လိုက်သွားမယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ အုံစည်းငယ်တော်တယ်။ ပြန်မနော်။ ဘာပြန်တော့ အရင်မှာ ဘယ်နှလုံးတောင်းခဲ့လဲ။ ဘယ်နှဘူးလား။ ဘယ်နှလုံးလဲ။ ဘယ်နှခွက်။ အလုံးလားနော်။ အတော့ တက်လိုက်နာ။ အတော့ တက်လိုက်နာ။ အတော့ ဝေးလိုက်နာ။ Bia na dawn lohna pen vangam hong tun ahi na. Hi kei na le. Bia nong ma nong tak ciang a, ငါတော့ ဗျာမသုံးတော့ဘူး၊ ငွေစလုံး မသုံးတော့ဘူး၊ အခု ကောင်းကင်ဘုံ တကယ်ရောက်မှာပဲ။ Ahi na, မဟုတ်ဘူး။ Nang bia dawn nawn lo vangam tung ahi na. Ha? ဗျာမသုံးတော့ ကောင်းကင်ဘုံ ရောက်တာလား။ ဗျာမသုံးတဲ့ မွတ်စလင်အဖွဲ့တွေ များပါလေနော်၊ ဟုတ်တယ်နော်။ ဗျာမသုံးတဲ့အဖွဲ့ တကယ် အကျင့်စာရိတ္တကောင်းတဲ့လူ များမှာများ။ Uncountable လေ။ ကြည့်။ Tua vangam na tunna pen bang hang? Sisan hang ahi na le. Tua le tua sisan kitakna inn sungah na om ding bawm lo ding. A om mi nen bia dawn nawn lai na. Kham le kui ding thang lai ding. Zan le maw zan huai nawn lo. Zang le maw zang lo ding. Khawl le maw khawl lo ding. Sika khawl. Sawt ta. Tunai bel zang nawn lo maw. Bia na dawn loh mana vangam ngah ken ci lo ka hi maw. A ngah ding ten tua te zang lo na le. Tu. Ding. Si leu na ve. Ai ni ngong le. Hola. Sa na ngong le. Ba tong le. Si le ve. Ai yo ta la. စီလေးတစ်ချက်လေးပဲ။ ဟာ ကံကောင်းလိုက်တာ။ မဟုတ်ဘူး။ Na zate khawlna pen vangam tunna hi lo ahi maw. Ahi na le. Nang a cin sai ta kong hi lo kong hi mong yau le siang su lu no. ဆေးလေးသောက်ခြင်းကနေ ရန်နာလို့ ဘုရားသားဖြစ်သွားတယ် မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသားဖြစ်ခြင်းကတော့ ဆေးလေးသောက်တာနဲ့ မဆိုင်ဘူးနော်။ အသီးတော်အားဖြင့် ဘုရားသားဖြစ်တယ်နော်။ ယေရှုခရစ်တော် သွေးတော်အားဖြင့် ဘုရားသားဖြစ်တယ်။ သို့သော် တကယ်ဘုရားသားဖြစ်တဲ့သူက သူတို့ကြိုက်သလို နေလို့ရမလား။ ဆေးသောက်လို့ရမလား။ ရလား မရဘူးလား။ ဆေးသောက်လို့ရတယ်။ Dena Lai Siangtho simna na tel na. Silngo kisawh an ne lo ding ci maw. Vantung mite in tua nizan a a suahtaksakna bel sisan kian maw, tua sisan kian a suahtak maw. Ang tua sisan a tatte inn sungah a om dingte pen amau silngo sawh lo, an ne nawn lo. Sorry, silngo sawh an ne nawn lo. Ci lo na bang ci, မူးယစ်ဆေးဝါးနဲ့ ပတ်သက်တဲ့အရာအားလုံးကို Tua ciangah vangam tunna pen zate lohna hi lo. Maw, sisan hang. Ahi hang tua sisan hangah vangam tung dingte pen inn sungah မူးယစ်ဆေးဝါး pen. Tua ciangah zate maw zate. Khawl lo maw khawl lo. Khawl lo maw khawl lo. Khawl lo maw khawl lo. Ama ma khan lo. Sai lo, khawl lo sai lo. Oh, pipi lei ba hi ni na. Ba lo sai lo. Ba lo sai lo. Nungnopna khat nei. Ba nungnopna pia na. Bang, na te a bang lungnuam. Ngen te na, a hau tu bang kei. Bang nungnopna pia. Bang nungnopna pia. Ka pia pia ta. Tua le tua ဆေးလေးသောက်na le ha ka muk tun ding hi le, ka tep teitei le. Tep teitei le. Tua na zatepna in ngai e pi hong tungsak le na tep teitei dia. Tep lo ding. Tua thei gige na tep teitei le a lulua hell a zon ding le. Okay. Teti ya me. Gentehna kong gen. Egypt te innkuan in a inn maisan tan maw tan lo? Tan maw tan lo? Tua gentehna kong gen maw. စဉ်းစားထဲမပါဘူးဆိုတဲ့ ဥစ္စာလေးနော် ကြည့်မှာ Egypt mite in maisan tan maw tan lo? Tua ni zan lo suakta maw suakta lo? Suakta maw suakta lo? Aia Egypt pan amah a paikhia uh na. Paikhia uh dia? A kuate bek paikhia? Israel bek paikhia. Aina le. Tua ciang a, sisan kitak pen na nga ding hi lo ai. Aina le, လူတိုင်းအတွက်လေ လွတ်မြောက်ခြင်းရတယ် ငရဲပြည်ကနေ။ ဒါပေမဲ့ မယုံကြည်ဘူးဆိုရင် ငရဲပြည် ပြန်ကျမှာပဲ။ Aina le, ငရဲပြည် pan a na lutmiau nading mawhna bel siang kei maw siang nai lo? Siang maw siang nai lo? A siang kei kha, ut bang gamta le, bang gam tun nang thu om na? Om na? Om peuhmah lo ai ve. Tua maw, Zolai? Job. Ken sim ning ei maw, ngai. Ok, ngai maw le. Ama kamsuak gitlohna lim, ama kamsuak gitlohna lim sa mahmah in ci. အရမ်းကောင်းတယ်။ Namtui mahmah sa in ci. အနံ့အရမ်းကောင်းတယ်။ A lei tawh lop nelnel hi ci. Amah in muam muam nuam in sikhia nuam lo a, khawl nuam lo. Limsa mahmah in a dangtawng denna in a neih hangin a gil sungah tun ciangin a kha mahmah an suak hi ci. Ahi nang leh, en tek muam limsa amah i lei tawh lop ziauziau ang i gil sungah natna peuhmah piang lo. Ngai tu lo. Gu a kha mahmahte zah in kha deidai hi ci. Tuni en, migilopa in a guksa nate lawkhia kik a, a gil sung nangawn panin ah Pasian in a lakkhiatsak hi. Migilopa nekte pen gu tawh kibang a, gulgu nei tuh bangin amah sisak hi. Amah in, ngai bo, amah in bawngnawi le khuaizu guntui bangin a luanna mun mukha lo ding hi. Kei gen maw, Lai Siangtho gen? Tua hi ziah khamtheih guihtheih a zang mi peuhmah vangam pen tung kilkel lo ding hi ziau le. Tel maw tel lo? Tua ziah khawl maw khawl lo? Khawl maw khawl lo? Tu. Khat hong gen lai ding. Na hong dong ding e tun. Tua le sia. Tua zutawn zatepna ciangciang tawh vangam kitan ding ahih leh Pasian hehpihna neu si e. Aina le. Aina le. Tua zutawn zatepna ciangciang tawh vangam kitan ding ahih leh Pasian hehpihna bangci neu si e. Ok. Tua mi kuan ken hong phi lo ding, ken hong dong kik ding. ဒါဆိုရင် လူတိုင်း အပြစ်သားဖြစ်ပြီးမှ အပြစ်သားအားလုံး ငရဲပြည်ကို ရောက်စေတဲ့ အပြစ်က ဘာအပြစ်လဲ။ သစ်သီးတစ်လုံး စားတာလား။ Kam khat bek hi a. Pum khat gaihna maw, kam khat bek gaihna? Adam in pum khat gaih ci maw, kam khat bek gaih ci? Dawn khat ci maw, pum khat ci maw, kam khat ci? Hell i tunna pen dawn khat hi lo. Pum khat hi lo. Kam bangzah? Ka lungsim uh le. Kam khat in hell hong tun ahih leh bung khat, dawn khat, thawl khat, muam khat in hong tun mah lo hi. Tel siam hia? Tel maw tel lo? Ka lungsim uh maw? Hebru a lian 12, a neu 14. Nuntakna siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin na nuntakna uh na siangthosak un. Khamtheih guihtheih Kei zang lai ding ci maw, siangtho ding ci? A ninten Topa mu ding a ci hia? Tua le siangtho leng Topa mu ding hi, siangtho kei leng Topa i mu hia? Topa mu lo ding ci nungsang vangam hi ven Topa mu ding, kuan hell sung Topa mu ding a hia? Tel maw tel lo? Tua le siangtho kei leng Pasian mu ding maw mu lo ding? Pasian pen koi lai mah kimu lo ding? Koi kimu lo ding? Tua ciangah Pasian mu lo ding hoih pen kuate, a siangtho lote koi a pai ding? Tel maw tel lo? Tuni i gen kawmkawm in, ta zui, tina na gen e sei tuk kile sia sia pa. Upna hi lo maw vantung i tunna. Ai na le. Gamtat pha tung ci leuleu. Ai na le. Na ngai nung tunia. Upna i gen simin, upna i cih sungin, upna i cihna sungah a lulu a gamtat pha a kihelsa ai ve. Ia ngai. Upna plus gamtat pha is equal to gupna. Hi lo. I tel hia? Gupna a pau gamtat pha hi mah cin gupna hi lo. Gupna pen bang hang? Gupna pen bang hang? Bang hang? Bang hang? Tua le tua upna sungah gamtat pha om a ci kai bek e. Tel sem ya? Ket nai na. An kihuansak maw kihuansak lo? Den tak den ding maw ni lo ding? Ding maw ni lo ding? An na den tak den ding bang maw ba lo? An den tak ciang an huan den a. Thumen sa le khama na bei lam tawh tua te ci maw? Na tak lam tawh ci, na kam lam tawh ci ciau. Tua ci ciau. Tun meh ti suak ko, na san suak ko. Ong hi lo na. Ne leng gil vah ding maw lo ding? Tua tak te nang ne maw ne lo? Ne leng gil vah ding cih tawh nang tutu maw? Ne takpi. A lulu a hih ka khut tawh hih cih ding, ne leng ka gil vah ding ci ngaihsut ko na. Ne leng gil vah ding cih nungsang a lulu na khut na khen zui maw zui lo? Zui maw zui lo? Tua ciang ne leng gil vah ding cih upna sungah khut ten zui maw zui lo? Upna plus gamtat pha ai na. Upna sung gamtatna om om lo? Om om lo? Bang ci gen lai ci le. Ken zi nei ding. Ken bang nei ding? Zi nei ding. Ka lawmnu min pen Mu hi. Bang? Ken na bek theihsa bang dia. Bang dia? Theihsa. Theihsa bang dia. Theihsa bang dia ta. Mawng. Tali. Cho cho mo mo la la pa pa nu nu pi pi cho cho mo mo la la pa pa. Tali. CK Khai ne. Academy Nami Jo. Min Nami Muhiku. မင်္ဂလာဆောင်ပွဲသို့ လာရောက်အားပေးကြပါရန် Theihsa. Ong pia hi. Masu. Not. Hong pai khempeuh nitak lai an kip ding hi. Ci lian tak te bel pasal te tak ka lungdam ding. Bang a an kip ding. Mai le pa. Mai na le. Li na le. Li na le. Mai le pa. Ai ha, pasal te an ding lawm mahmah. Numei te bel lawm lawm lo ding. Heh lua ni ta. Sei ko mi ha. တယောက်က မပြီးမှ ကျွန်တော် ပြန်ပြောမှ ငါ့နာမည် ခဏခဏ ခေါ်တယ်ဆိုမှ ကျွန်မ မျှော်လင့်နေတယ်။ အခု စိတ်တွေ ကုန်ပြီ။ ကျွန်မ လုံးဝ မတော်ဘူး။ Cingnote hong bang ka na a min tang bang kei liang. A te bang na sa lua in na thek kei liang. Ken pen ka lei lo ka bawl lai pen pan a Jerusalem le ta maw. Mawtaw, lei, hong si sin sa ka hong pai khempeuh mawtaw, lei. Tua kong sa tawh kei lo leng tawh. Bang tawh? William Phan bang a si ci. A teu bang a sawi ning maw. Ci no ei si ma ci no gei lo tha le bang tha le. Gei. Ei gei e. A si ma bang no. Saigon lei cici, ba le Venice no, no tha le, chong yang lu, pusta, na tha le. Ani pusta ko ma, si ke khai ne mui mu le cha poi e. Khan chin ci ma, a nuai a, everyone, welcome ai na. Hei sa la ke mo pai lu dun, e, a pang a, kei le mui mu, ka ma lu. Ken amah a biang ka nam na. Tua pen na hong pai a hong le. Ala. Mui ku pi cin lai na. Mui ku em luai ta. Amah a sei na lui na cia hong en le le maw. Ana cing lu te paw. Tawite pawl, haute pawl, dimdimte pawl in ah, amau a heksak a ciang, dam in tung, lungah ma lo hen. Sia lo pi mah na, kong ni la lo te, si se lai na. Lungah ma ti cing lu si. Pasalte lun siasia. Lun siasia. A ka ka bang an ne siasia. Ulian kha bang an ai wai na. Taka sa lai lai pue. Taka sa lai lai pue. A ciang a, tanu na siam te bangin, an ai nawn lo tak ciang a. Ulian thaw ni lai pue thuk ding a, papi thum ding bete. Na bek kawm sa ngam maw? Ngam maw ngam lo? Ken sam maw sam lo? Sam maw sam lo? Ong sam maw sam lo? Na bek kawm sa na ngah nak kawm le a sungah an na ne un maw cik cik kul lai na? A kul lai na? Na lung na ne un maw cik. Pasal ne bang pai phei. Zomi bang pai phei. Bawngsa, sialsa, uipuksa, bang pai. Zeta, meta, seta, nota, pata, alo. Aso, aso. Ai, numeite he maw he lo? He. Cuma lo ma masa. A pi ma ni. Lo masa. Pheisa na ngah maw ngah lo? Ngah maw ngah lo? Tua pheisa ngah a, oh. I siapa in ah, mingla sawm kua ei hong sang mawk ing ci. Pheisa a ngah nungsang, hong lum un la, an ne un cih pen a sungah pa kim a pa nai lo. Na duh bang na ne vo vo cih pen pa kim a pa nai lo. Sia pheisa hong ya le ci. A min sa ya mi la. Bene dong sa in kong. Sia pulai na. Ina dong ina. Ina a lo pa pi na mu la. Pheisa na ngah le. Ai na le. Ina cing a pheisa na ngah na ka le nang pen mingla sawm kua sim ding. A sungah William Thorna na vot dang ding ne ding. Lai kua thum bang hong thu hang a kua nang. Tua sung nang tua tai le na le. Tua ciang ka gen hong ci le, upna le gamtat pha kigawm in ken gupna ci le. Tua ciang nia, upna bek hi, a yang tawh upna sungah gamtat pha pen a om sa te aw. I tel nia? Tel maw tel lo? Gen gen ana, ken a buai lo pen ding ina. Ei hiam kingai ci ne. A buai lo pen ding ci kai maw. Ei hiam kingai ci ne. Nui yau yau si. Upama, upama. Ken hama ka ngaihna khat le, ngai un cihna sungah bang dong ciam hiam cih leh, a sen a pina khat le bang. Okay, kiman ta, kiteng ta, ka ni mo kiteng. Kiteng ci nungsang a mana. Kukusi ke. Lina cuman ke ei ngok mana. Ci lo a kulna, a kulna. Ke ei ngok mana. Cuma ke piensen ngok mana. Ci lo a kulna. Kiteng ci nungsang ke, kingai ci nungsang. Innkuan in om tam nai lo. Hi lo, innkuan ding ci zong hi bang hi lo. Kiteng cih nungsang zan ciang sem ding, sem lo ding cihte kikupkup a kul lai na. Kul maw, kul lo? Kiteng cih nungsang kupkup kul maw? Lawp teng ni ci se le. Ka ngen lai ka siam hia. Kiteng cih nungsang, tagei, cuma, tagei, cuma, cuma, pian cuma, bela ni sam le. Ci a kul a. Kul maw, kul lo? Kul maw, kul lo? Kiteng cih nungsang a sun a zan pen deih bang ai. Na nu cian a ka mong ning pau ding. Sin lu na le bu sung a tin na ma te chin dia tu ni lo ma. He, kiteng cih nungsang ina, u, tu za, nau ni bawl dia, nau bawl ta ni maw. Ci bang kul lo. Kingai cih nungsang kiteng ding, kiteng cih nungsang suan le khang nei ding pen ngaihsut sa om maw, om lo? Om maw, om lo? Um cih nungsang gamtat pha tawh gawm ni hi lo. Um cih nungsang gamtat pha om maw, om lo? Kician maw, kician lo? Tua zahta gentehna, i gentehna tu gen suan suan a, i tel gen ka cihna gen thei lo. Dan tu cian lo na pen huan a maw. Tel lo le. Tel tawh ma. Tel, tel, tel. Tel lo ci tel sia le lo. Upna suak a ka om lo. Om lo. Tua ciang a. Lo. Na zatepna in, na zatep khawm na man, vangam na ngah ding man a, nang si leh khiat ding hi lo maw? Vangam ngah ding nu, ngah ding pa cih nungsang pen si leh khiat cin sura, a thema pa pi ta ci kai ke. Lo sem ya? Sisan kitak a sunga mite suakta maw, suakta lo? A sunga mite omdan ding pen bang mite na, kei maw om takpi hiam a sisi na? Ba sisi lo hiam cih leh, sisan takte omdan ding pen a pek a kisa ai lo. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tel Lai Siangtho le. Lai Siangtho maw? Okay, okay. Silngaw sawt lo an lumte ne lo ding, bang hang hiam cih leh, tua ni tektekin Egypt leitang panin na mi honte uh ka paikhiatpih ding hi. Tua hi ciang note in na khang tawntung un hih ni pen biakna ngeina kiphatin na ne ding uh hi. Aigupta un. Silngaw sawt lo an lumte na ne ding uh a, tua kha ni 21 nitak dong na ne ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ni sagih sung silngaw kimu lo ding a, ni khat. Okay. Silngaw a kisawh peuhmah na ne kei ding uh hi. Na omna khempeuh ah silngaw sawt lo an lum na ne ding uh hi. Na omna khempeuh uh ah. Ahi na le. Kem kah sung ding ka ci hiam? Koi lai mun a ci, omna khempeuh ah. Koi sin ua, i cian kei lo nai siam, kei lo nai siam. I so ka sa lo. Paul khat te, Timothy te. Okay, hiang ai. Okay. Inn sungah, ka nong sin, inn sungah, hih bang sia in na ne ding uh hi. Na kawng uh na dak un. Bang ci ding ci? Inn sung ut bang kam ding ci a? Bang ci ding ci? Bang ci ding ci? Kawng bang ci ding ci? Kawng bang ci ding ci? Kawng bang ci ding ci? Tua leh bang hun a kawng kikal? Ding ci. Bang hun a kawng kikal? Kawng a na kia. Suan a. Ei maw le. Nang tung dak lo te. Nga ei le kha mai ang pan. Nga ei lo su le le. Oh, pa su le ma miu. Kawng a dak na. Te. Bang hang a kawng gak gak un ci hiam cih leh, i lup ding tak teh kawng gak a kigak na. Lum ta ning ei kei mah kawng gak ma di o. Gak na. Gak ma gak lo. Lum ding ci kawng gak ma gak teh tak na. Kawng gak i gak hun sangin kithawi maw kithawi lo? Gak maw gak lo? Gak maw gak lo? Hih pen bang gen nuam hiam cih leh, bang hang a kawng gak gaksak hiam cih leh, kawng gak gak sitset cih nungsang a lum ding lam maw a pai ding lam? A lum ding lam maw a pai ding lam? Tua ahih ciangin gupkhiatna ngah khit tak ciang kawng gak gak cih nungsang in mi tawh a mawh manman lai dia. Tua gen nuam ahi ve. Tel maw tel lo? Kawng gak gak cih nungsang in a nupa kawng lum khawm ding, kawng gak tentan ci bang om na. Om maw om lo? Tua ciang kawng gak gak cih nungsang bang gen om na. Na ci le sa deihna. Ai na le. Tua teng kei hong ci ding. Kawng gak gak in lum ci bang in. Kawng gak pen gak cih nungsang, vak hun ta, pai ta ni, kiging ci na hi. Bang hang kawng a gaksa, a ne ding ci. Na nuntakna lui na inn pen nusia ta ding. Ai na le, na zu na zate bang ci ding, nusia ta ding. Na numei nukulnate bang ci ding, nusia ta ding. Nidang a lawm hong ngai na. Wan nu a pa tu ngai leng, a ka gen ngiat sang mah bang. Wan nu tu ngai leng, wan nu a pi ma le, ai kei le, wan nu a pa, lungkulna tawh, lawm hong neihna te he kulang ci ding, susia. Kawng gak gak ding ci maw, gak lo ding ci? Gak lo ding ci. Le kawng gak un la. Na khedak uh, na khe ah uh un. Bang ci ding ci? Bang ci ding ci? Bang ci ding ci? I lup ding tak teh khedak un maw kisun. Lum ta ding teh kei maw ka bul ma li uh ci. Ci maw ci lo? Lum ding teh bul maw bul lo? Bul maw bul lo? Bul, khedak i bul nak ta leh a tum lam maw a pusuak lam? A tum lam maw a pusuak lam? A paikhia lam maw a cia lam? Bul, bul lian cih nungsang paikhia hi maw hi lo? Paikhia hi maw hi lo, si kua hi. But i bulh nungsang a paikhia hi maw hi lo? Nusiatna nei maw nei lo? Tuni bang hanga but bulh ci sese hiam cih leh na nuntakna lui bang ci ding, paikhiatsan ta ding. En maw tel lo? Tua ciang inn sungah sisan kitakna a sungah om mite pen but banga gamta maw but bulh ci? Tua ciang paikhia ci nai ai na. Maw ding. Tua ciang sisan kitakna inn sungah nang om nuam maw om nuam lo? Sisan kitakna inn sungah nang om maw om nuam lo? Om nuam. Tua sungah teh but bang a gamta na? Kong ka kong phel phel nong na. Gun maw pen le, masi le ne, chet ding ni la. Kawa tang ya ma le, pa ya le. Buk na ma le ma le, si ya le. Chet ding ni la. But na si Jesu Khrist ka ei mana kithu dong ala. Kapa a Jesu Khrist ka ei mana a kithu ala. Tua ciang a tui pen ka le ei ngen ma ni le tua. Chet ding ni la, kapa pa na. Chet ding ni la, but na si la. Khristian gupna i cih pen but a na si lo la, a tui lo ciang la. ကယ်တင်ခြင်းရတယ်ဆိုတာ but a na si lo la, kha ba pan lo la, a tui lo ciang. A tui lo ciang, ဟုတ်တယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ အသွေးတော်ကြောင့် လွတ်မြောက်ခြင်းရတဲ့သူဟာ ခါးပတ် ပန်းလာမပန်းဘူးလား။ But a na si la, si la. But a na si lo, kha ba pan lo, ကယ်တင်ခြင်းရတာလား။ ဘာကြောင့်လဲ။ အသွေးတော်ကြောင့်။ ဒါပေမဲ့ အသွေးတော်ကြောင့် ကယ်တင်ခြင်းရပြီးမှ အိမ်ထဲမှာနေတဲ့သူက ကြိုက်တယ်လို့နေလား။ But a na si la. ခါးပတ် ပန်းလာမပန်းဘူးလား။ နာစီ။ အကျင့်စာရိတ္တကောင်းဖို့ လိုလား မလိုလား။ လိုလား မလိုလား။ အကျင့်စာရိတ္တကောင်းလို့ ကယ်တင်ခြင်းရတာနော်။ ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့သူတယောက်ဖြစ်နေလို့ အကျင့်စာရိတ္တလိုနေတာ။ ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့သူဖြစ်လို့ အကျင့်စာရိတ္တ ဟုတ်တယ်နော်။ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ အကျင့်စာရိတ္တပေါင်းနေလို့ ကယ်တင်ခြင်းရတာ ဟုတ်တယ်နော်။ ယုံကြည်ခြင်းထဲမှာ အကျင့်စာရိတ္တအားလုံး ပါပြီးသား။ အဲဒါကြောင့် အရက်စစ်သောက်ဖို့ ပြဿနာမတက်ဘူးလား။ ဆေးသောက်လား။ ကိုယ်ပါလား။ မသောက်လား။ အရက်သောက်လား။ ဆေးပဲ။ အရက်သောက်လား။ ဆေးပဲသောက်လား။ ဆေးပဲလား။ လုပ်တယ်လား မလုပ်ဘူးလား။ အဲ့ဒါမလုပ်ဘူးဆိုရင် ငါတုံတုံလား။ မတုံဘူးနော်။ ကျွန်တော်ဆက်ပြောမယ်။ ဆက်သုံးမယ်ဆိုရင် နောက်နှစ် တစ်နှစ် နှစ်နှစ်လောက်မှာ မလုပ်ဘဲနဲ့ မထိဘဲနဲ့ မသောက်ဘဲနဲ့ သုံးဖို့ပါ။ အဲ့ဒီအချိန်က အချိန်က ဘယ်လောက်ပဲကြိုးစားပြီးမှ မသုံးချင်ရင်လည်း အသွေးထဲမှာ အားလုံး သားထဲမှာ ပါပြီးသားဆိုတော့နော်။ လုံးဝရပ်နိုင်တော့ အဲ့ဒီအချိန်ကြီး ဆိုးတဲ့အချိန်ကြီး မရောက်ခင်လေးမှာ ယခုအချိန်က ခင်ဗျားအတွက် ရပ်တတ်တဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်။ ဟုတ်တယ်။ ကျွန်တော်ပြောတယ် နတ်ကိုချီးမြှင့်ပေးတာမဟုတ်ဘူး။ ဝမ်းသာဖို့ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ ဂီတာတီးတာလည်းကောင်းတယ်။ ရုပ်လည်းချောတယ်။ ဒါတွေတော့မဟုတ်ဘူး။ တကယ်ပြောတာ။ ငါကိုယ်ဝတ်ပြော ဝမ်းသာဆိုချီးမြှင့်ပေးတာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားကျောင်းထဲမှာ အလုပ်ကြီးတွေကွာ ဦးဆောင်တယ်။ ငါအမှုတော်ထမ်းဆောင်နေတာလေ။ အဲ့ဒါအမှုတော်ထမ်းဆောင်တဲ့လူတယောက်က အပြာဆိုင်ရောက်တယ်။ ဆေးလိပ်သောက်တယ်ဆိုတာ လုံးဝကိုမဖြစ်တဲ့လေ။ အဲ့ဒါတွေမသုံးတော့ ငါကောင်းကင်ဘုံရောက်မှာမဟုတ်ဘူး။ ကောင်းကင်ဘုံရောက်တဲ့လူတယောက်က ဒါလုံးဝမလုပ်ဘူး။ ရပ်မလား မရပ်ဘူးလား။ ဆက်သောက်လား မသောက်ဘူးလား။ လုံးဝမသောက်နဲ့တော့ ဖြစ်လား။ စည်းကမ်းခါပြုတ်ပြီးတော့ ပြည့်ညတ်တယ်ဆိုပြီး မနေ့ကမှကျွန်တော်ပြန်တော့ ငါကျွန်တော်ရှိတဲ့ချိန်မှာ ငါရပ်တော့မှာ။ စည်းကမ်းခါပြုတ်နေလို့ ငါရပ်တယ်ဆိုရင် ငါမရှိတဲ့ချိန်မှာ ပြည့်ညတ်ရပ်တော့မှာ။ အဲ့တော့ စည်းကမ်းခါပြုတ်နေလို့ ရပ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ယေရှုကိုချစ်တယ် ဟုတ်တယ်နော်။ အလင်းသီးနဲ့ အမှုတော်ထမ်းဆောင်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်နေလို့ ရပ်တာ ဖြစ်စေချင်တယ်။ လုံးဝမသောက်နဲ့တော့ သိလား။ ကျွန်တော်မှလိုက်စီ ဆက်သောက်ခဲ့ရင် လိုက်စီ လိုက်စီ ဆက်သောက်ခဲ့ရင် အိုး လိုက်စီ နောက်မှလိုက်စီ ဆက်သောက်ခဲ့ရင် လိုက်စီလေ ဆက်သောက်ခဲ့ရင် တရားကြီးဟာ ချိန်တာမကောင်းပါဘူးနော်။ မကြည့်ပါဘူး စားတာ။ မသောက်နဲ့တော့ သိလား။ ကုန်ခဲ့တယ်နော်။ တကယ်အမှုတော်ထမ်းဆောင်တယ်ဆိုတာ နေ့တိုင်းပါလေ တတ်ပြီးမှ တရားဟောနေတယ်။ ဆရာတဲ့လောက် စာပြီးတော့ ပြောတာ။ အမှုတော်ထဲမှာ ပါဝင်တယ်ဆိုတာက ဘုရားကျောင်းထဲမှာလေ ဒီမှာ စားပွဲပေါ်မှာ ညစ်ပတ်တဲ့ ပါလေ မိုင်မုန့်ပါ ပါလေ အေး တွေ့ပြီနော်။ ဒါတွေတော့မှ ငါတို့က ဖယ်ပေးတာ သန့်ရှင်းရေးပေးတာတော့မှ အမှုတော်ထဲမှာ ပါဝင်တာနော်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဒီက concern of love song လောကတချင်းကို သိတာမဟုတ်ဘူး။ ဒါကြောင့် တကယ်အမှုတော်ထမ်းဆောင်တဲ့လူတွေ ဒါကြောင့် လုံးဝမဟုတ်ဘူးနော်။ ရပ်မလား မရပ်ဘူးလား။ ဘာဖြစ်ဖြစ်ချင်းလဲ။ ဆက်မှာ တကယ်ပြောတာနော်။ အဲ့မလို့ ကြည့်လို့ပြမယ်ဆိုတော့ နန်းသူတော်တဲ့တော်ကြီး ကဲမဆိုဘူးနော်။ လုံးဝသောက်ချင်တဲ့စိတ်ရှိတော့မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်မဆိုဘူး။ လူသားဖြစ်လေ သုံးနေတဲ့ဥစ္စာတွေနော်။ အကျင့်ပါပြီးသားလေ။ လုံးဝမသောက်ချင်တော့စိတ်အသွေးချက်ချင်းဝင်လာမှာလို့နော်။ သောက်ချင်ပါလေ။ လုပ်ချင်ပါလေ။ ဒါပေမဲ့ လုပ်ချင်သောက်ချင် itna neih tak uh a, ကြိုးစားပြီးမှ အားထုတ်ပြီးမှ ရုန်းကန်ပြီးမှ ရိုက်ရမယ်။ ကဲတော့ လူတော်လုံးကကြည့်တော့ ဒူနေပါ လက်သာစားမယ်။ အဲ့ဒါ ဒူပြီးပြီး ဆွဲပြီးပြီး အာ ခေါ်နေ မကြည့်ပဲ ကလေးနော်။ မကတဲ့ ကတဲ့နာကတဲ့ ကဲစရတာစားတဲ့ ဒူနာကလို့ အဒူနာကတဲ့ တက်ပြီးပဲ ကလူနာပဲ အကီမကိုကြည့်လို့ ငါလည်း ဆေးတော့ဘူးလေ ဆေးလည်းတော့လာလေနော်။ စောစောလေး ထပ်မယ်ကွာ။ မနေ့ စောစောထပြီးမှ အိမ်သာထဲမှာ ဆေးသောက်ရင် တကယ်ကောင်းတယ်။ ဆေးသောက်တယ်။ ဆေးဆောင်တော့ တက်ကြတယ် လီမစဲမနဲ့ အရသာဆေးတယ် ဆေးဆောင်တော့ တက်တော့ ဘာလို့ အစားလို့ အရက်လို့ တက်ကြတယ်။ ဟောတဲ့နော်။ ယေရှုကယ်တင်ခြင်း စိတ်ချမ်းသာရတဲ့ဘက်မှာ ကျွန်တော် လုံးဝမသောက်ချင်တော့ဘူး ထင်တာ။ တကယ်မသောက်ချင်တော့ဘူးဆိုရင်တော့ ကျွန်တော် အံ့ဩတယ် ပြီးတော့ ဂုဏ်ယူတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုတော့ မသောက်ချင်တော့ဘူး မဟုတ်ဘူး။ သောက်ချင်သေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ ယေရှုကို နံပါတ် 1 မှာထားနေလို့ ဒါတွေအားလုံး ဖယ်ထားချင်သေးတယ်။ ကဲတော့ ကဲတော့ နော်။ ပြောစရာမလို။ ကျွန်တော်တို့ ခေါ်နေရ Kongkha kak maw kak lo? Bul maw bul lo? Kongkha kak in bul bul zingsang pai kei maw pai kei lo? Susia sia om lai maw om lo? Om lai maw om lo? Pai kei san maw pai kei san lo? Hello ding. ဆေးလည်းသောက်လား။ သောက်တယ် မသောက်တော့ ဘူး။ သောက်တယ် မသောက်တော့ဘူး။ သောက်တယ် မသောက်တော့ဘူးဆိုတာ ဘယ်တော့မှသောက် ဘယ်တော့မှဖြစ်တာ။ ဆေးလေးက တစ်ခါတလေမှ တစ်ခါတလေမှမသောက်ဘူး။ တစ်ခါတလေဖြစ်ပြီစေ အဲ့ဒါသောက်တာပဲလေ ပါလေ။ ခိုင်နေ ခိုင်နေတော့ ဇူလုံး ဇူလုံး ခိုင်နေမကုန်လိုက် ခိုင်နေမကုန်လိုက် ချီဟောလင်းလား လင်းတာမ သုံးလား မငုံရင် သုံးလား ငါကူပါလာလေ လင်းလို့ kum bang khat a kum 20. Kei kum 28 ka phak a crusade bawl a kisam ta hi maw. Nang kum 20 khat a khaini sila a mom lai. Khawl ding maw. Nia. Sike khai gen mana na khawl ding le. Kei ding ciang ciah san le. Ka ciah lo nang gal lo ding nei ve na le. Sike khai gen mana kikhel ci ken deih lo. Nia. Duhpi bek khawl ding nia. Khaini nam ne na lim thei ci maw. Ka takpi e. Pi le machu. Khaini a nei ya pi le ha. A siang ni ya. Tu. Hello, nang bangzah? Bang e? Bangzah? Ha? Bangzah? Zate. Zate pok a hoih na. Ama cuma pi no. A cuma pi ma ku ti le tong pi le ho le no khat pi. Na sang pi ka ni sa pi no. Sa pi la. Ken gen ka gen gen maw. Nang duh nawn bel lo hi lo na hi maw. သောက်ချင်တဲ့စိတ်ရှိမယ်။ သုံးချင်တဲ့စိတ်ရှိမယ်နော်။ အချစ်ပါပြီးသားလေ။ ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုခက်ခဲကြိုးစားအားထုတ်ပြီးမှ ဖြစ်နိုင်အောင်ကြိုးစားတယ်။ တော့ဆရာမ ဘာမှမကြည့်လေ။ အသွေးတော်သုတ်ပြီးသားအိမ်ထဲမှာရှိတဲ့သူတွေက ကြိုက်လို့သုံးနေလို့မရဘူးနော်။ ကိုယ်ကလည်းဆရာတယ်၊ ကိုယ်ကပတ်ထားရတယ်။ တော့ဆရာမ ဆရာခေါ်လို့မရ။ ခေါ်လို့မခေါ်လို့ ကြည့်ကြခေါ်လို့ သူနေခေါ်လို့ ဒီနေ့တော့တော့ဆရာမရှိဘူးလေနော်။ မရှိလို့ရပ်မှာလား။ မရှိလို့ရပ်တယ်ဆိုတော့ ရှိတဲ့အချိန်မှာပြန်သုံးပါလေ။ သုံးပါပဲလေနော်။ မရှိလို့ရပ်တာမဟုတ်ဘူးနော်။ ကြိုးစားလိုက်ပြီလား။ Ken kong gen hi maw. Duh nawn lo ding ken ci lo ka hi maw. Duh ding na hi. Ang tua pen ကြိုးစား ding maw. Tu. Hi na kon ta lai a. Wa. Bang tung le. ဟုတ်တယ်။ ရရလားနော်။ ဆေးလေးသောက်တယ်။ အရှိတော့လည်းသောက်တယ်။ ဆေးလေးကိုမလား။ ကိုမလား။ ဆေးလေးသောက်တယ်။ နောက်တော့မလို့ကိုမလား။ တယောက်တည်းပဲလား။ အဖေနဲ့မေနဲ့တယောက်တည်း။ မိဘရှိတယ်နော်။ ဒါဆိုညီလေးဆိုတာသုံးမွေးလား။ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့။ ရတယ်။ နောက်မှာအဖေရှိတယ်နော်။ အမေရှိတယ်နော်။ သုံးပြီးတော့သားဖြစ်တယ်နော်။ နောက်အဖေမေကလည်း ငါတို့မှာသားတစ်ယောက်ရှိပါတယ်။ နောက်ကိုချိန်ပြီးမှသူကအမေကခေါ်လာတယ်။ သူများမိသားစုမှာသားသမီးတွေများစွာရှိပြီးမှ နောက်အမေဖေက ငါတို့လည်းဒီမိသားစုဖြစ်ချင်လိုက်တာ။ ငါတို့သားသမီးလေးယောက်ငါးယောက် ရှိချင်တယ်ဆိုပြီးမှ သူများမိသားစုကိုကြည့်ပြီးမှ ဘယ်လိုပြောမလဲ။ ဝမ်းနည်းကြေကွဲနေတဲ့အချိန်မှာ နောက်အပေါ်မှာပဲ သူကမျှော်လင့်ချက်ထားပြီးတော့ ခေါ်လာတယ်။ ငါတို့မှာသားသမီးလေးယောက်ငါးယောက်မရှိလည်းပဲ ငါတို့မှာသားတစ်ယောက်ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီသားကကျွန်တော်တို့လုံလောက်ပါတယ်။ သူကြီးပြင်းလာမယ်၊ ပညာတတ်လာမယ်၊ ကမ္ပဏီမှာလုပ်လုပ်မယ်၊ သူသူဌေးဖြစ်လာမယ်၊ သူ့မိဘတွေကောင်းကောင်းလေးကျွေးမွေးမယ်။ ငါတို့မှာသားတစ်ယောက်ရှိပါတယ်။ သားတစ်ယောက်လည်းကောင်းကြီးတယ်ဆို လုံလောက်ပါတယ်ဆိုမှ နောက်အပေါ်မှာမိဘတွေကမျှော်လင့်ချက်ပြည့်ပြည့်ဝဝထားတယ်။ အဲ့ဒီကြားထဲမှာနံပါတ် 1 ဆေးတယ်ဆိုရင် ဆေးသောက်ပြီးတော့ အခုအသက် 24 နှစ်ပဲရှိတယ်။ အခုချိန်မှာဆေးသောက်နေတယ်ဆိုရင် 5 နှစ် 10 နှစ်လောက်မှအရက်သမားဖြစ်တော့ပါမယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ အဲ့ဒါအဆိုးဆုံးအခြေအနေထိမရောက်ခင်လေးမှာ ဒီနေ့မှာခင်ဗျာ ကောင်းကောင်းလေးတရား ဒီလား။ နံပါတ် 1 ချက် ယေရှုကိုချစ်ပါ။ နံပါတ် 2 ချက်အနေနဲ့ နောက်မိသားစုကိုကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ဖို့ ဘုရားသခင်ကကိုတာဝန်ပေးထားတာဖြစ်တယ်။ အဖေကဘာလုပ်လဲ။ အမေရော မိဘနဲ့မိန်းမနဲ့ကောင်းတယ်၊ ဘာမှမသုံးဘူး၊ သားကသုံးတယ်။ ကျွန်တော်ပြောမယ်၊ ခုနက အခုဆရာပြောတယ်လို့ပဲ မိဘနှစ်ပါးစလုံးက နောက်ကိုလုံးဝဆုံးမရပါဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲသိလား။ တော့ဒီတော့ပြောရှိတယ်၊ ဟုတ်တယ်နော်။ ဒါကြောင့်သူတို့က နောက်ကိုအရမ်းချစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ မကောင်းတဲ့စကားလုံးသုံးမိတယ်ဆိုရင် နောက်ကစိတ်နာမှာ၊ ဟုတ်တယ်နော်။ စိတ်နာပြီးမှ ဖောက်ပြန်ပြီးမှ မကောင်းတာ မကောင်းတဲ့အရာကိုပြုလုပ်မှာစိုးလို့ မိဘနှစ်ပါးစလုံးက ဘယ်လောက်မှချစ်ချစ် နောက်ကိုကောင်းတဲ့အမြင်နဲ့ပဲကြည့်ပြီးမှ ဆိုးတဲ့အရာကိုမှ လုံးဝဆဲရဲမှာမဟုတ်နော်။ ငါသင့်ကိုဆဲတာ အဲ့လိုပြောတာ စော်ကားတာမဟုတ်ဘူး။ နောက်မိဘနှစ်ပါးစလုံးရဲ့နေရာကိုမြင်ပြီးမှပြောပြတာနော်။ အဲ့ဒါကြောင့် အမြဲသတိထားပါ။ ငါသုံးပြီးတော့ တရားရှိတယ်။ ငါအပေါ်မှာ မိဘနှစ်ပါးစလုံးမျှော်လင့်ချက်ထားတယ်။ ငါအခုဆေးလိပ်သောက်နေတယ်။ ကိုးသွားတယ်။ အရက်သမားဖြစ်လာတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်မိဘတွေ ဘယ်လိုကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်မလဲ။ ငါတာဝန်ပဲဆိုပြီးမှ ယောက်ျားစိတ်ဝင်စား။ ဒီလား မ သောက်ချင်တဲ့စိတ် လုံးလုံးလျားလျား ပျောက်ကွယ်သွားမယ် ဆရာမဆိုဘူးနော်။ သောက်ချင်တဲ့စိတ်ရှိလို့ပါ။ လိုလားတဲ့ကြောင့် အတွေ့အကြုံမှာပါလာပါတယ်။ ဒါကြောင့် သူများရဲ့ဆေးလိပ်သောက်ခြင်း အမွှေးတွေ အခိုးတွေ အနံ့ရလာတဲ့အခါမှာ သောက်ချင်တဲ့စိတ်ပေါ်လာပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီအချိန်မှာ ခင်ဗျားသတိထားလိုက်။ ငါဒီဆေးလိပ်သောက်တဲ့ဘဝကနေ မကင်းလွတ်ဘူးဆိုရင် ဒီတိုင်းဆက်သောက်မယ်ဆိုရင် ဆေးလိပ်စွဲသွားမယ်ဆိုရင် ဆေးလိပ်မရှိတဲ့နေရာမှာ ဘာသုံးတော့မလဲ။ ငုံတာတစ်ခုခု၊ ဝါတာတစ်ခုခု အစားထိုးရပါမယ်။ ပွဲတော်တစ်ခုခု မရှိတော့တဲ့အချိန်မှာ ဘာနဲ့အစားထိုးမှာလဲ။ အရုပ်နဲ့အစားထိုးမှာလဲ။ အဲတော့ အဲ့ဒီအဆိုးဆုံးဘဝကို မရောက်ခင်လေးမှာ ဒီအကောင်းဆုံးသောအခွင့်အရေးဖြစ်တဲ့ ရက်ရမယ်သိလား။ အခု ဆေးလေးမကောင်းတော့ဘူးဆိုတော့ အိမ်ပြန်သွားလိုက်။ မိဘဆီမှာပြောလိုက်။ အဖေမေရေ တခါက အခုအချိန်ကနေစပြီး ကဲတက်တဲ့ နှစ်ပတ်ကနေစပြီးတော့ အခုတခါက ဆေးလေးမသောက်တော့ဘူး ပြောကြည့်လိုက်။ ခင်ဗျားမိဘအားလုံး စကားတစ်ခွန်းမှမပြောနိုင်ဘဲနဲ့ သူတို့မျက်စိထဲကနေ မျက်ရည်ကျလာမှာ။ အဲ့ဒါ ငွေသန်းပေါင်းမြောက်များစွာကို ပိုလို့မဟုတ်ဘူး။ ခင်ဗျားဆေးလေးသောက်ခြင်းကနေ ပြောင်းလဲတဲ့အတွက်ကြောင့် ခင်ဗျားမိဘနဲ့ပါစကားတော့ ပြောလို့မရနိုင်တော့အောင် စိတ်ထဲမှာ ပီတိဖြစ်မှ ကျေနပ်အားရစွာနဲ့ မျက်လုံးထဲကနေ ရေကျလာမှာ။ နားလည်လား ဆရာပြောချင်တာလေ။ မိဘတွေ ဝမ်းသာအောင်ထားတယ်ဆိုတာက ပိုက်ဆံမြောက်များစွာကို ပို့ထားတာလည်း မဟုတ်ပါဘူး။ သူတို့ ကြိုက်တဲ့ လိုချင်တဲ့ နည်းလမ်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်ရခြင်းကလည်း ကျွန်တော်တို့ မိဘတွေကို ဘယ်လို ဒီကို ဒီကပဲ ပြောလို့လာပြီးခါတယ်နော်။ ဒီကျတော့ နုနုပပကေကသာပေါ်ပေါ်နေကြည့်တယ်။ မနုနပအလိုနာမြင်တာ။ အိုး ငါတို့မျှော်လင့်နေတဲ့သားက တခါတော့ ဆေးလိပ်ခိုးသောက်တဲ့သူတစ်ယောက်၊ ငါတို့တော့ မဆုံးမရဲဘူး၊ တစ်ခုခုဖြစ်မှာစိုးလို့။ ဒါပေမဲ့ သူကိုယ်တိုင် ဆုံးဖြတ်ပြီးသွားပြီ။ သူမသောက်တော့ဘူး။ ဘုရားသခင် ကောင်းမြတ်လိုက်တာဆိုတော့ အချိန်ကောင်းလို့ဆိုတော့ တတိထားမှာ။ နံပါတ်ပေါ်မှာ တကယ်ပဲ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာအောင်နော်။ သူက အဲ့လောက်အထိ မိဘတွေ ဝမ်းသာတယ်ဆိုရင် ကောင်းကင်ဘုံမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်အဖေက အဲ့လောက်ထိ ဝမ်းသာတယ်။ နားလည်လား။ လည်လား။ လည်လို့လို့ လျှောက်ကုန်ပြီလား။ သုံးလား မသုံးဘူးလား။ မသုံးဘူး။ ဒီအဖွဲ့မှာ ဘယ်သူသုံးသေးလဲ။ နင်သုံးလား။ ခိုင်နေမောင်လား မဟုတ်လား။ နင်ကခါလား ခိုင်နေမောင်နဲ့ပုံပေါ်တယ်။ William Thomas. Yeah. သုံးသလား မသုံးသေးဘူးလား။ သုံးသေးဘူးနော်။ ဖြစ်နိုင်တယ် မပြောနဲ့နော်။ ဖြစ်နိုင်အောင် ကြိုးစားလိုက်သေးလား။ ဘာဖြစ်လို့သေးလား။ နင်ကအရက်သောက်တယ်မဟုတ်လား။ အရက်သောက် ကျွန်တော်အရက်သောက်ခါစမှာ ချူလာခါလား။ ခါတယ်နော်။ သောက်လို့ကောင်းမကောင်းလား။ ကောင်းတော့ကောင်းလား။ ဝင်ပြီးမှလည်း အကြောင်းလည်းရှိတာ။ မဟုတ် သောက်ခါစမှာလေ သောက်လို့ကောင်းမကောင်းလား။ လုံးဝမကောင်းဘူး။ ခါလာချူလာ။ ဆရာကိုယ်တိုင်သောက်တယ်လေ။ အရက်သောက်တော့မှလေနော်။ ကျွန်တော်ပထမဆုံးသောက်တော့မှ ခါတလားမမိနဲ့ ကြည့်လေ။ အယော အရက်ဆိုတာဒါလား။ လုံးဝမကောင်းလိုက်လား။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခွက်နှစ်ခွက်နဲ့စလာပြီးမှ တဖြည်းဖြည်းငါတို့လေ့ကျင့်ပြီးမှ နောက်ဆုံးမှာ သောက်တယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ ဟုတ်တယ်နော်။ တဖြည်းဖြည်းနဲ့ သောက်တတ်လာတယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ အဲ့ဒါလေ သူတို့စင်နေစင် အီဒွန်စီလာလို့ပြောတယ်နော်။ ခါရနာလေ ခါရ ဟီမိုဇူနာကလင်ကေတကေ ကတဲလီယလေ အဲ့ငါစမ်းကြည့်ပြီးမှ အီလောင်တဲ့ ကမ္ဘာကမ္ဘာနေချီ အန်စုံ ကမ္ဘာကမ္ဘာနေချီ အတော့နာ တဖြည်းဖြည်းနဲ့ ဒေါ်ချီ အဲ့နာလေ တကယ်လား Na dawn cih la hamsa sa. Kisinsin, kisinsin a tawpna dawn cih. Ai na le. Tua ciangin na khawl ding zong, na khawl ding zong hamsa sa pipi a bang ci ding. Kisin ding. Tua ciang le. I dawn ding lai kisin maw kisin lo. Sa na lo. Tau le. Kha le. Da la yet. Nung ma tau cin lai la. Da be tung en sin en yau lai yau. Tau ci lai le. Kha le no. Tau le. Kisuai pah lo, na, nong ma suai ko le, tau pah sa lo ma. Ayang ta pi pi ne, tau ta la pi ma pah le, suai la. Ciang a, na dawn theih ding zong kisin na hi le, na khawl ding zong bang ci ding. Ma phi nai ma mu, ma phi nai na mu, phi nai nong, cu sa ya, di la. Nang a, na zong a base di de kwa. ခုနပြောသလို အမှုတော်ထမ်းဆောင်တယ်နော်။ အဘိစတိနာ ငါအားလုံးမသိတဲ့ သိမဲ့သူမရှိတော့ သိတာပါ။ လုံးဝ ခံယူချက်မရှိနဲ့။ ကျွန်တော်တတ်နိုင်တာ ဒါလေးပဲ။ သူများကတော့ တရားဟောခြင်းအားဖြင့် သီချင်းဆိုခြင်းအားဖြင့် ဘယ်လိုပြောမလဲ။ အမှုတော်ထမ်းဆောင်ကြတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ ဘုရားလည်းမောင်းတယ်။ အဲကြောင့် ဒီဖန်တီးနဲ့ ကျွန်တော် အမှုတော်ပြန်လိုက်ပါဝင်တယ်ဆိုတဲ့ ခံယူချက်ကို ထားပြီးမှ အမှုတော်ဘက်မှာ ပါဝင်တဲ့ လူတစ်ယောက်က ဒါတွေ မသုံးသင့်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ လူငယ်တွေက လက်ကိုကြည့်တော့ပါတယ်။ အဘေး စိတ်ဝင်စားတဲ့သူက ဘယ်သူ့ကိုကြည့်မလဲ။ လက်ကိုပဲကြည့်မှာ။ ဟာ ငါလည်းကြီးလာတဲ့အခါမှာ ကလေးတော့ ငါလည်းကြီးလာတဲ့အခါမှာ ဦးလင်းထွန်းလို ဖြစ်ချင်တယ်ကွာ။ ဘာလို့လဲ။ အဘေးစီးနေ။ ဟာ ဦးလင်းထွန်းက ဆေးလိပ်သောက်နေတော့ ဒါဆို အဘေးစီးချင်တယ်ဆိုတော့ ဆေးလိပ်နည်းနည်းသောက်ရမှ ဖြစ်တယ်။ ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ သူတို့ခံယူချက်က ဒီထားအောင်ပါလေ။ ဟုတ်တယ်နော်။ အဲဒါကြောင့် လူအားလုံးက လက်ကိုနောက်လိုက်ကြပါလေ။ အဲဒါကြောင့် လက်ကို copy လုပ်ပါ။ အဲဒါကြောင့် ong copy veve ding pen a hoih bek ong copy. ဟုတ်တယ်နော်။ စီးကဲခါပြောလို့မဟုတ်ဘူးနော်။ အဲ့ဒါဘုရားသခင်ချစ်လို့။ Okay? အပေါ်တမလား။ နား။ ဟုတ်လား။ Hello? Hey. ဟောလို့ခေါ်ပါရဲ့။ ဟောလို့။ တကယ် ကဲလိပ်စတာပုံနဲ့ ဘယ်လိုတောင်းပါလဲပေါ့။ အားလုံးခေါ်တဲ့ခေါ်လို့ဝင်တဲ့ အာနာပုံပေါ်တော့တယ်လား။ နမ်းစတဲ့ချက်ပေါ့။ ဟောလို့ရ ဟုတ်ထော်တာ။ ဒါကြည့်ရမင်း Amen, amen. Pulpit tungah lawhcinna om lo. Okay. Na dong lai. Stage play kawmah lawhcinna om lo. Ida seng ya. Lawhcinna i cih pen a pian lawkah mah ခင်ဗျား ဘယ်လိုမြင်သလဲဆိုတာ lawhcinna om lo. Ida seng ya le. Pulpit tungah, a lit tungah, a bass tungah, drum tungah thu na genna ding lawhcinna om lo. Ida seng ya. Na lawhcinna pen pulpit tung na tun ma a mi lak na gamtatna hi lawhcinna om lo. Tel sem, tel sem lo? Tel ma tel lo? Bang hiam cih leh. Gentehna in. Kei le Pasian thu gen kei. စည်းကမ်းစည်းရအောင်နော်။ ယောက်ျားတွေ မိန်းကလေးတွေ ကောင်းကောင်းနေရမယ်။ မသင့်မတော်တွေ မလုပ်ရဘူး။ ထိုင်နေဆို အေးဆေးထိုင်ရမယ်။ မိန်းကလေးယောက်ျားတွေ ဘယ်လိုပြောမလဲ။ အဖာဟိုဟာ ဘယ်လိုပြောမလဲ မြန်မာလိုနဲ့။ Nau yang kung a a suakte zong in thei lo cia. Ken ka theih nang thuak na. Nga lo pi nia lo tu di ba ve. Nga ma thuak lo cia la di lem ma tawh pa. Nga thet a tan ki la ko ci. Okay, ci. Gentehna na. Hey. မိန်းမဆောင်စည်းကမ်းနေဖို့မော် ဟိုကြည့်ကြည့်မော် ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ဒီကိုမရောက်ခင်လေးမှာ ဒီအပြင်မှာ ကျွန်တော်ဧည့်ခန်းမှာ လို့ပြောမလား တစ်နေရာမှာ ကောင်မလေးတစ်ယောက်နဲ့အတူတူထိုင်နေကွာ သူ့ကိုဖျက်လိုက်တယ် သူ့ကိုအနံ့လေးပေးလိုက်တယ် ဒါတွေအားလုံးလုံးမြင်တယ် ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာရှိမှာ ဘုရားလာဟောတယ်ဆိုတော့ ယုံလား မယုံဘူးလား ယုံလား မယုံဘူးလား အကောင်းဆုံးစကားလုံးကိုဒီမှာ အကောင်းဆုံးနည်းလမ်းကိုကျွန်တော်ပြသတယ် လက်ထဲဆုံးသောနှုတ်ကပတ်တော်ကျွန်တော်ဟောပြောသွားတယ်ဆိုရင်လည်း နင်ကလက်ခံလား လက်မခံနိုင်ဘူးလား ဘာပြောလဲ ကျွန်တော်ပြောတဲ့ ပြောသွားတဲ့အရာတွေမကောင်းလို့လား ကျွန်တော်အကျင့်စာရိတ္တမကောင်းလို့လား ကျင့်စာရိတ္တ ဒါကြောင့်အောင်မြင်ခြင်းဆိုတာလေ ပလ္လင်ပေါ်မှာမရှိဘူး ယောက်ျားများ အပြင်မှာရှိတာ ယောက်ျားများ တင်းကကဲနဲ့တော့ ကိဟိုရချီတော့မော် တူရီလုံးချောင်းတော့ ဘာကိလို့ချင်တာပဲပြက်ပဲ ကိပလ္လင်ပေါ်မှာမြင့်တာလို့လား ကောင်းလို့မဟုတ်ဘူး Topa in ka cih khat na kei hong leng kipia ci kai ve. Telsiam le? Telsiam maw, telsiam lo? Kei ciang a pulpit tung kah tua hong sim makai gentehna na. Dimbawi ah hong sawm le. Halleluiah, ကျွန်တော်လည်း ကောင်းကင်ကြရောက်နာနာဟောရအောင် ဆိုမှ သူက ဒီကနေ ခွန်အားပေးတယ် ဦးဆောင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူက နာနာဟောရအောင် ကြွေးကြော်ရအောင် ကခုန်ကြရအောင် သူ ပြောဖို့မလိုလောက်အောင် သူအောင်မြင်ခြင်းရချင်တယ်ဆိုရင် သူများဦးဆောင်တဲ့အချိန်မှာ သူကိုယ်တိုင်ကရတယ်။ ပြောစရာနဲ့လေ ငါတို့ဦးဆောင်တဲ့အခါမှာ လူတွေက ငါတို့နှိုးဆော်ကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်မဦးဆောင်တဲ့အချိန် ငါတို့လက်ပိုက်ထဲမှာ ဒီတိုင်းကြည့်တယ်။ ပြောစရာနဲ့လေ ဒါကြောင့် အောင်မြင်ခြင်းဆိုတာ ပလ္လင်ပေါ်မှာမရှိဘူး။ ဘယ်မှာလဲ။ အပြင်လောကမှာ။ ပြောစရာနဲ့ အဲဒီဦးဆောင်တဲ့ကျမ်းက မိတဲ့ခုလာကြည့်ရတဲ့ သူများဦးဆောင်တဲ့အခါမှာ တခါမှလည်းတော့မပြောချင်ဘူး။ နောက်ကျဒီအချိန်တော့မမှန်ဘူး။ မဟုတ်ဘူး။ မစီရဘူး။ Okay? Tua dawl i thih tuan na. Maw, ni a. Nang kong tu khu pen naupang ta mahmah e maw. Nang sa tui tha le kong sang masa. Ka takpi e. I pang tak kitu khu e. Cuno dini ma tong la le. Cuno kem te na lo ni sung di ma ba le. Microphone, wireless microphone di ma tung diri cuno te na no. Cuno Facebook ma follow lo tha mi ma update lo le cuno ci lai. Cuno cruise lo le ni a ban cuno na tung na. Dini cuno khai le si lo. Yu ma la na. Kei hong pakta naupangte tawh, cuno pian le pai mah le, ei dei yo tu, yo tu ya ta ya le, si kei khai tu si mah, nga mai tong le pong sa le, tu lo, bu li ba li, tan chau li si tha le lu lo, si kei khai pong sa si mah, hei, yet, hai, yet. Nga lo ta lu pian lo la. Mi thong ding sa ta si mo. Le ma hi ya ya, bok ngai ko a ko ding. Hai. Ko kan ama nai. Man lo, man lo. Tua lo ma ta cha ni. Ai na le. Ka cha hi, ko le tua a ding hi peuhmah thei ding a. I thei lo ta le. Nga lo ma, tu mia nga, nga lo lo ma ta cha ni lo ma thei cha le. A lo ma ko. Nga lo ta cha le pa ni na a chu si le. Da le nga lo tu ko ma ta cha. Ong tu khu ve ve ve. I zu do ni sa te ong tu khu ke he chi pai. Tel mo tel mo. Sino ni mai ta na kana chi wa. Nang lo ta chi u zong na. Ta kha ta ka li sino. Lo ma se ma ba le te chi le no. Ta ka chi ma le nyau pi le. Ta ma ya le. Ta ma ya le le nyau pi la. Ta le ke le kham le. Mo e le kham ma mo su ma ngau. Ti ma le. Ta wa ya le lo ni le lo ni ta ke kau chi pi la si le. U ba ma. Peter zu. Bel gam le. Tui thukna lamah pai bel mu cha lai le. Peter ka bel bel le. Ku lo ye, tang ya lo di ma pai ku cha la, ta ka ma pa mu. Nga ma pio le, nga lo pa ma pa mu wa. Ku pi la ma piu la. Pi la ma piu la. Ku lo ye, tang ya lo chu sa a thon mu di ma pai ku cha le la, ta ka ma ma pa mu. ဒါပေမဲ့ ခင်ဗျား ခိုင်းနေတယ်ဆိုတော့ ချရမှာပေါ့တဲ့။ စိတ်နှလုံးကျွမ်းမဲ့နဲ့ ချတာလား၊ တာဝန်ရနဲ့ ချတာလား။ ဟယ်လို။ စိတ်နှလုံးကျွမ်းမဲ့နဲ့လား၊ တာဝန်ရနဲ့လား။ ကိုယ်တော် ခိုင်းတယ်ဆိုတော့ ချမှာပေါ့ကွာ။ ဆိုတော့ တာဝန်ရနဲ့ သွားချတာ။ ဗိုက်ကိုတော့ ကောင်းကောင်းလေး သူ ကာထားပေးလိုက်။ အလုံးမ ဘယ်လိုပြောမလဲ မြန်မာလိုနဲ့ အလုံး အစကနေ ဘယ်လိုချလိုက်တာ ငါတွေက အဝါနေ ဒီပြည်သားတွေကွာ လူမျိုးကောင်းကောင်းလေး ဘာလဲ မလို့ပဲလေ အစနဲ့ချတာ ခက်ခဲလိုက်တာဆိုတော့ စိတ်မချဘူး အစုလိုက်နဲ့ချထားတဲ့ အဝါနေ ဘာလဲ ဖယ်ပြီးတယ် ငါတွေက ဖယ် တမင်ဝဲ တမင်ဝဲ ငါတွေက okay ဝဲခဲ့တယ် security တယောက်က တကောင်ကပေါ့ ခင်ဗျား မော်နဲ့ ဘာဖြစ်လို့ ခင်ဗျား အရမ်းငယ်သေးတယ် နောက်မှ ပြီးတော့ ရုပ်ကမိုင်း အဲ့ဒီပိုက်ကို ချတဲ့အခါမှာ စိတ်ပါတော့ ပါဘူးလား။ မပါဘူး။ ဘယ်သူစကားကို နားထောင်တာလဲ။ နားထောင်တယ်ဆိုတာ စိတ်ပါလို့ နားထောင်တာလား။ မဟုတ်ဘူး။ စဉ်းစားကြည့်လိုက်။ ကိုယ်တော် တညလုံး လုပ်တာတော့ ချတာမဖမ်းဘူး။ ဒါပေမဲ့ ခိုင်းတယ်ဆိုတော့ ချမှာပေါ့။ အဲ့ဒါ စိတ်ပါလို့ ချတာလား။ နာခံချင်လို့ ချတာလား။ Okay နာ နာ ဟုတ်တယ်နော်။ ဟို လူနာ နေမ Okay နေမ ဖြစ်ဖြစ် နာမ ဖြစ်ဖြစ် ဘာမ ဘာနာ သူ့မှာ ဘာရောဂါရှိလဲ။ လူနာရောဂါရှိနော်။ သူ့လူနာရောဂါ ပျောက်ကင်းဖို့ရန် ဘယ်နားမှာ ရေနှစ်ခြင်းကို ခံခဲ့သလဲ။ ဂျော်ဒန်မြစ်မှာ ဟုတ်တယ်နော်။ ဘယ်နှစ်ကြိမ်လဲ။ ဘယ်နှစ်ကြိမ်လဲ။ တစ်ခါ ရေထဲမှာ ဝင်လိုက်တယ်။ ကြည့်လိုက်တော့ ဘာမှမပျောက်ဘူး။ ဟာ ဟဲ့ရော ငါ ကျွန်တော်ပြောတယ် မပြောဘူးလား။ ရှိသေးတယ် ဆရာ။ ဒါဆိုတော့ စိတ်ဓာတ်ကျပြီဆိုတော့ သူပြန် ကိုယ့်ပြန်သူစင်ထားတယ်နော်။ ဒါကြည့်ဒီမှာ သူ့ရဲ့တပည့်က ဘာပြောလဲ။ ဘုရင်ကြီးရေ သူပြောသမျှ ခင်ဗျား နားထောင်ဖို့ပဲလေ။ 10 ခါပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့။ အခုတစ်ကြိမ်ပဲ ရှိသေးတယ်။ ခုနစ်ခါတိတိ လုပ်ပါလေ။ ဘုရင်ကြီးက သူတစ်ခါ ရေထဲဝင်လိုက်တာနဲ့ ပျုတ်ချင်တာ မပြုတ်ချင်ဘူးလား။ ကျွန်တော်လည်း ပြုတ်လာ မပြုတ်ဘူးလား။ ဒါဆိုရင် သူစိတ်ပါလက်ပါနဲ့ ရေထဲဝင်သွားတာ ဘယ်နှခါလဲ။ တစ်ခါ။ ဒါဆိုရင် တာဝန်အရနဲ့ ရေထဲဝင်တာ ဘယ်နှခါလဲ။ ခြောက်ခါ။ ဟာလေလုယာ။ ခင်ဗျား ခြောက်ခါနဲ့ တာဝန်အရနဲ့ လုပ်တာတော့ ဘုရားသခင် ခုနစ်ခါအတွက် ရေတွက်ပေးတာ ဖြစ်တယ်။ ပြောစရာများ။ တာဝန်အရ အိတ်ကို နှာခေါင်းလုံးတော့ တာဝန်စိတ်မပါဘူးဆိုရင် ဘုရားသခင် လက်ခံမှာမဟုတ်ဘူးနော်။ စိတ်ပါလက်ပါနဲ့ ကြည့်လို့တော့မယ်။ ဒါ lesson target တစ်မျိုး ဖြစ်တယ်နော်။ ဒါနဲ့ မှန်တဲ့ချိန် ရှိတယ်။ ဒါနဲ့ ပြောချင်ပါလို့ဆို ကျွန်တော်က နန်းဦးဆောင်တဲ့အခါမှာလည်း လက်မြှောက်ပေးတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ သိလား။ ကျွန်တော် လက်မြှောက်တာကို တွေ့တဲ့လူတွေက အားရှိလက်မြှောက်တာ ငါတို့ လက်မြှောက်ရအောင်။ သူက သင်ခန်းစာ မျက်နှာ ပြန်ပြလိုက်တယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ ငါကိုယ်တိုင် မလုပ်ပေးနိုင်နေတာဆိုရင် ကားလည်း ကောင်းလည်း နနန ဆိုတော့ ပြီးတော့လေ ငါတို့လည်း စဉ်းစားတဲ့ ပြောင်းသွားတော့ Okay ကြည့်။ အဲ့ဒီ သီချင်းဦးဆောင် အဲ့ဒါလေ သီချင်းဦးဆောင် ဥပမာ Nong om lo ciang kei hawm lua ing, nong om lo ciang kei keu lua ing. ဒီသီချင်းကို ငါတို့ အစပြီး ရှိသေးတယ်နော်။ Chorus တော့ မရောက်သေးဘူး။ ကာကံစွမ်းနာ တစ်ကြောင်း နှစ်ကြောင်းလေးပဲ ကျွန်တော် ပြီးသေးတယ်။ လူငယ်တွေ ငါတို့ ပရိသတ်တွေက လွတ်မြောက်နေပြီဆိုတော့ ဦးဆောင်တဲ့သူက ခွန်အားမရဘူးလား။ ရပါတယ်။ လူတွေကြည့်ပြီး ငါတို့ ခွန်အားမရဘူးလား။ ရပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကောင်းကောင်းနားထောင်။ ငါတို့ တာဝန်အရနဲ့ လွတ်မြောက်ပြီးတာတောင်မှ ဦးဆောင်တဲ့သူရဲ့ ခွန်အား ဖြစ်သွားတယ်။ သူက တလဲချင်တော့ လာတာလို့ရတယ်။ ပြောစမ်းတယ်။ တချို့တွေက ဘုရားသခင် သူ့ထိတယ်ဆိုတော့ ခိုင်းစရာမလိုပါဘူး။ သူ့ဟာသူ လာတာပဲ။ ဘုရားသခင် သူ့ထိဖို့ အဓိကပဲ။ သူ့ထိပြီဆိုတော့ သူ့ဟာသူ ကြိုးစားစရာမလို လုပ်လိုက်ရုံပဲ။ မမှန်ဘူး။ လုံးဝမမှန်ဘူး။ Bethsaida bualpi a kilawmte, a kilawm a mute dam maw, a kidiahte dam? A mute dam maw, kidiahte dam? Kidiah cih nungsang, အိမ်မှာ အေးဆေးဆေး နေမှာလား၊ ကိုယ်ကိုယ်တိုင် သွားရမှာလား။ သူလာမှာလား၊ ကိုယ်အားထုတ်မှာလား။ ကိုယ်အားထုတ်ပြီးမှ ဟိုမှာ ရောက်တဲ့အခါမှာ ကျန်းမာချမ်းသာသွားတယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ ဘုရားသခင် သူ့ထိ ထိတိုက်အောင် ငါတို့က စောင့်မျှော်နေမှာ မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်ကိုယ်တိုင် အားမရရင်လည်း အားရတယ်လို့ ကြိုးစားအားထုတ်မယ်။ ဒီအရာပေါ်မှာ ဘုရားသခင် အသစ်တော်မှုကို ပြုတော်ပါမယ်။ အာမင်။ ဟာလေလုယာ။ ငါတို့ သင်ခန်းစာ ပြောင်းရမယ်။ Ei pawlkhatte na, tha ngah peuh lo, Topa nong lawng peuh leh kilam kidiang leh ci mawkmawk kei maw. Tua hun pen om lua. Ahi hang i kisin tuam hun om e. ရှင်မဿဲ အခန်းကြီး 3 အခန်းငယ် 5 6 ဖတ်တဲ့အခါမှာလေ လက်မမြှောက်နိုင်တဲ့ လူတစ်ယောက်ရှိတယ်။ သူလက်သေတယ်လေ။ ယေရှုက ဘာပြောလဲ။ ခင်ဗျား ဘာရောဂါလဲ။ လက်သေတယ်။ အော် စမ်းလိုက်တယ်။ မြှောက်လိုက်ပါတဲ့။ သူလက်သေလား မသေဘူးလား။ သေတယ်ဆိုတော့ မြှောက်လို့ရလား မရဘူးလား။ ယေရှုက ဘာပြောလဲ။ လက်မြှောက်လိုက်တယ်။ ယေရှုရေ၊ ခင်ဗျား ဘာဖြစ်တာလဲ။ မမြှောက်နိုင်လို့ ဒီကိုလာတာလေ။ စကားများလို့ရတယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ ယေရှုက မြှောက်ခိုင်းလား မမြှောက်ခိုင်းဘူးလား။ မမြှောက်နိုင်မှန်း ယေရှုသိလား မသိဘူးလား။ မမြှောက်နိုင်မှန်းသိတဲ့နဲ့ ယေရှုက သူ့ကို မြှောက်ခိုင်းလား မမြှောက်ခိုင်းဘူးလား။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ နှိမ်လို့လား။ နှိမ်တာမကြောက်ဘူးလား။ ဥပမာ မျက်စိကန်းတဲ့လူတစ်ယောက်ရှိမှာ။ ခင်ဗျား မျက်စိကန်းနေတယ်။ ဟုတ်တယ်။ ကျွန်တော် ဖုံးထားမယ်နော်။ သိအောင်ရှာ။ ဝမ်းသာမလား။ ဝမ်းသာမလား။ ဝမ်းသာပါဘူး။ ကျွန်တော် မကောင်းတဲ့လူတစ်ယောက်ရှိတယ်။ ခင်ဗျား ကျွန်တော် မကောင်းဘူးလား။ မကောင်းဘူး။ နားလည်ပြင်းပြင်းရ။ ကြည့်နိုင်မလား။ ကြည့်တယ်။ လက်သေမှန်းသိတယ်။ မမြှောက်နိုင်မှန်းသိတယ်။ ဘာခိုင်းလဲ။ မြှောက်ပါတဲ့။ နှိမ်တာမကြောက်ဘူးလား။ လူတွေလည်း နှိမ်တာကြားတယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ လက်မမြှောက်နိုင်မှန်းသိတယ်။ ဘာခိုင်းလဲ။ မြှောက်ပါတဲ့။ ဒီသင်ခန်းစာ ကျွန်တော်တို့ ဘာကို ပြီးခဲ့တာလဲဆိုရင် ကိုယ်မြှောက်နိုင်လို့ လက်မြှောက်မှာမဟုတ်ဘူး။ မမြှောက်နိုင်တဲ့ အခြေအနေ ရောက်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ ငါတို့ မြှောက်ရမယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့် ကတယ်ခုန်တယ် ချီးမွမ်းတယ်ဆိုတာ တာလန်မဟုတ်ဘူး။ တာဝန်။ ဘာလဲ။ တာလန်မဟုတ်ဘူးလေ။ တာဝန်။ ABC ဝင် youth လူငယ်တွေနဲ့ ဆွေပီတာ နှစ်ချစ်သင်းတော်တွေ ဘောလုံးကစားတယ်။ နိုင်ပြီးဖို့ 1 မိနစ်လိုတော့တယ်။ 0-0 ဂိုး ဘယ်သူမှ မသွင်းနိုင်ကြဘူး။ 1 မိနစ်အလို စက္ကန့် 40 ခွန်အလိုမှာ ငါတို့ စီးတီး နံပါတ် 10 က အလယ်ကနေ ဂိုးသွင်းလိုက်တော့ အထဲမှာ ဝင်တယ်။ ဒါနဲ့ ပီး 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 ဒီ ဗီဇိုရက်က အနိုင်ရသွားတယ်။ အဲ့ဒီချိန်မှာ ဟေး တာလန်ရှိတဲ့သူလည်း ခုတ်တီးပါလို့ ပြောသလား။ ပြောသလား။ ဟေး တာလန်ရှိတဲ့သူ အားလုံး အောင်လို့ ပြောသလား။ တာလန်ရှိမရှိ အားလုံး ချက်ချက် အော်လား မဟုတ်ဘူးလား။ ကလား မကဘူးလား။ ခုန်လား မခုန်ဘူးလား။ အထဲမှာ တကယ် ကျေနပ်အားရ ခွန်အားရှိတယ်ဆိုရင် အပြင်မှာရှိတဲ့ လက်ရော ခြေထောက်ပါ အသံပါ အားလုံးက လိုက်မလာဘူးလား။ အဲ့ဒါ တာလန်လို့လား။ မန်ယူပွဲနဲ့ ချယ်ဆီပွဲ ကစားတယ်။ ငါတို့ မန်ယူ ရူနီက ဘောလုံးကန်လိုက်တာနဲ့ ဂိုးထဲမှာ မဝင်ဘူး။ အဲ့ဒီ ဂိုးဘေးနားမှာ အဲ့လိုမျိုး ထွက်သွားတာ။ အဲ့ဒါတော့မှ ကိုယ်က စိတ်ပါလို့လို့ အထဲမှာ ဝင်စေချင်တာ။ လို့လား မလို့ဘူးလား။ လို့လား မလို့ဘူးလား။ အဲ့ဒီနေမှာ တာလန်လို့သလား။ တာလန်ရှိတဲ့လူလို့ပါဘူး။ ဘုရားသခင် သူ့ထိပြီးမှ နှလုံးအားရပြီးမှ လိုလိုနဲ့ လွတ်မြောက်လာနိုင်တဲ့အချိန်တော့ ရှိတယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ အများသောအားဖြင့် ကိုယ်က စိတ်ဓာတ်ကျတယ်။ အားမရဘူး။ သို့သော် အားမရတဲ့ အခြေအနေမှာတော့ လွတ်မြောက်ပြီးမှ ကျွန်တော် လက်ဆောင်ပို့ရတယ်ဆိုတာကို သိတယ်ဆိုတာ မင်းသတိရပါ။ ပြီးတော့ ဒါပြောရင်းနဲ့ ကျွန်တော် worship ဦးဆောင်တဲ့သူကလည်း ဘာကို သိထားဖို့လိုတယ်လဲဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က ဦးဆောင်တဲ့အခါမှာ လူတိုင်း ကစေချင်တယ်။ လူတိုင်း အသံလွှင့်ပြီးမှ အော်စေချင်တယ်။ ငါတို့ ခွန်အားရတယ်လို့ လူတိုင်း အစီဆုံးကနေ နောက်ဆုံးထိ အားရပါးရ ကမယ် ခုန်ကြမယ်။ ငါတို့ မျှော်လင့်သလောက် သူတို့လည်း လာလို့ကြမယ်ဆိုတာ ငါတို့ရဲ့ မျှော်လင့်ချက်ဖြစ်တယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ နားထောင်နေပါ။ ဦးဆောင်နေတယ်ဆိုကတည်းက ဦးဆောင်ဖို့တာဝန်ဖြစ်တယ်။ ဒုတိယချက်အနေနဲ့ ခင်ဗျား ပရိသတ်တွေ လူတိုင်းဟာ မကနိုင် မခုန်နိုင် စိတ်မပါလက်မပါသလို သူများ လွတ်မြောက်ခိုင်းတဲ့အခါမှာ မမဲပဲ အေးဆေးနေပြီးမှ မျက်နှာငုတ်တိုပြီးမှ နေတဲ့အချိန်မှာ ခင်ဗျား စိတ်ဓာတ်ကျဖို့မဟုတ်ဘူး။ သူများ မြောက်တဲ့အခါမှာ ခင်ဗျား မြောက်တယ်ဆိုပြီးမှ ငါတို့ သူ့ကို အပြစ်တင်ဖို့မဟုတ်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ လူတိုင်းက ဘုရားကျောင်းလာကြတယ်။ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာနဲ့ အိမ်ကနေ ထွက်လာပြီးမှ ဘုရားကျောင်းရောက်တဲ့သူ ရှိသကဲ့သို့ အိမ်ကနေ ပြဿနာပေါင်းမြောက်များစွာနဲ့ ဘုရားကျောင်းရောက်လာတဲ့သူလည်း ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကနိုင်တဲ့ ခုန်နိုင်တဲ့သူကို ဦးဆောင်တာက ဦးဆောင်တာ မဟုတ်ဘူး။ မကနိုင်တဲ့ စိတ်ဓာတ်ကျနေတဲ့ လူတစ်ယောက်ကို ကနိုင်အောင် ခုန်နိုင်အောင် ဦးဆောင်ခြင်းက တကယ့်ဦးဆောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အာမင်။ ဒါဆိုရင်လည်း ဇော်ဘကပတ်လည်း အလောတင် အီဒီယပီနာပဲ တကယ့်ဦးဆောင်တာ မဟုတ်ဘူး။ အလောလို့ ခတ်ထနေ ခတ်နလာ စတော့တာပဲ တကယ့်ဦးဆောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အေးပဲ အေး မကဲတဲ့ ကျမ အေးတော့ မမြဲတော့ ပြစကားရပေါ့။ ဒီလို မင်းတို့ပါဟော အကတော်စားပိုင် ပြအောင်နေတယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ အမျိုးသမီးတွေဆိုတော့ အမေရေ ဖိနပ်တစ်ရာ ဝယ်ပေးပါဦး။ ပိုက်ဆံမရှိဘူး။ ဘယ်ကိစ္စလို့ နေငါလား။ ပိုင်နေ ကိစ္စ ပိုင်နေငါလား။ ခိရပူလို့လား။ အရှိကွယ်ပေးမှာ မိဘတွေလည်း မဝယ်ပေးနိုင်။ သူများရှိမှ သူ့ရဲ့ဖိနပ်တွေလည်း ဟောင်းနေပြီ။ လွန်ခဲ့တဲ့က ဘယ်ကိစ္စကိုတော့ ဆန်းရစားအောင်တော့ ဘယ်နဲ့လဲ။ တော့တယ်ပဲ။ သူများကားတဲ့ခါမှာ ဒီကောင်မကားဘူးကွာ၊ ဆိုးလိုက်တာ။ ဘာဝိညာဉ်မှ မရှိဘူးလေ လို့လေ။ ကြည့်နေလို့ မကနိုင်တဲ့လူတစ်ယောက်ကို ကနိုင်အောင် ဦးဆောင်ခြင်းက တကယ်ဦးဆောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ တော့ အလာနာမတရားနဲ့ အလောင်းစားသူက လာပြီးတော့ တခေါက် ဝတ်တကောင် ကိုင်လည်း ကားမှာမလို့ ပြောစရာ ခုတ်ခေါင်းကြီးမှာ ပုံတော့တယ် ခက်တာ ကနုံကမာရတဲ့ ထားပုံပြန်လိုက်လို့ ဆန်းတယ်။ ဒါပြောချင်တဲ့ ဘုရားသခင်ကို ပြထားတာမဟုတ်ဘူးနော်။ ဒီတော့ တာနာဆို မိမိကကြတာ ထပ်ပြန်စမောက်စမ်းတော့ စမောက်စမ်းတော့ ကျွန်တော်နားလည်တာ ပုံနဲ့ ပြန်ပြောကြတယ် အဲ့ဒါလည်း ရောက်ကြည့်တာ ကဲတင်တန်း ပို့ချနေတယ်။ သတင်းကောင်းတွေ ဝင်လာနေတယ်။ အကျင့်စာရိတ္တပြုမှုတွေ အားလုံးကောင်းဖို့ ကျွန်တော် ဝင်လာနေတယ်။ သို့သော် အကျမ်းမှာ ကျွန်တော် ရှိတဲ့ ကိုယ်တော်တွေ အရင်မူတယ်။ စိတ်တိုင်း ကျွန်တော် နေတယ်။ ဒီမှာ ကောင်းကောင်းလေး တစ်ရက်လာပြီးမှ တရားဟောတယ်။ ပြီးတဲ့အခါကျရင် ကျွန်တော် ပစိုးနဲ့ လာပြီးမှ တစ်ကိုယ်လုံးနဲ့ ဒီမှာ လာနိုင်တယ်။ ဘာမှလည်း မလုပ်ဘဲနဲ့ ဟဲဟဲ ကျွန်တော် လာလို့ဆိုရင် နောက်နေ့ ကျွန်တော် ယုံစရာ ဆရာမဟုတ်တော့ဘူး။ အကျင့်စာရိတ္တ လိုတာ မလိုဘူးလား။ ဒီအတွက်ကြောင့် ဆေးသောက်တဲ့သူများ၊ မူးယစ်ဆေးဝါး သုံးစွဲတဲ့သူများ၊ ကျွန်တော်ပြောမယ်၊ ထပ်တလဲလဲ မူးယစ်ဆေးဝါးကနေ လွတ်မြောက်ခြင်းရပြီးတော့ မသုံးတော့လို့ ကောင်းကင်ဘုံ ရောက်မှာမဟုတ်ဘူး နော်။ ကောင်းကင်ဘုံ ရောက်နေမဲ့ ကောင်းကင်သူ ကောင်းကင်သားလို့ ပြောမလား။ ဘုရားသား ဘုရားသမီး သားသမီးများ ဖြစ်တဲ့အတွက် ကြောင့် မသုံးနိုင်တော့ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ အသွေးသုတ်ထားတဲ့ အိမ်ထဲမှာ နေတဲ့လူတွေက ဘုံမစီရတယ်။ ခါးပတ်တပ်ရတယ်။ ပြောချင်တာက မအိပ်တော့ဘူး။ ခါးပတ်ပတ်တယ် ဆိုကတည်းက မအိပ်တော့ဘူး။ ဖိနပ် စီးတယ် ဆိုကတည်းက အပြင်ထွက်ကို ထွက်ရမယ်။ ခင်ဗျား ဘယ်အိမ်မှာ နေသလဲ။ စီးတဲ့ အိမ်မှာလား၊ အရက် အိမ်မှာလား၊ ဖျာ အိမ်မှာလား၊ ဘယ်အိမ်မှာ ခင်ဗျား နေသလဲဆိုတာ ကျွန်တော် မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကယ်တင်ခြင်း ရတယ် ဆိုတာတော့ မပြီးသေးဘူး။ ဖိနပ် စီးရမယ်။ ခါးပတ် ပတ်ရမယ်။ ခင်ဗျား ဘဝဟောင်း ချန်ထားသင့်တဲ့ ပစ်ထားသင့်တဲ့ အရာ အားလုံးကနေ ခင်ဗျား လွတ်မြောက်ရတဲ့ အပြီး ဖြစ်တယ်။ Praise the Lord. Amen. ပြီးတော့မယ်။ 5 ရက် ရှိနေပြီ။ Hallelujah. Ka lungsim sim tuan le. Na kawm uh gak in, na khe uh gak, na ciangkhut uh na khut ah tawi in, an na nawh leh un, an na nawh leh un. Mawk pi, la sa, ila te ka. Drama pi, drama. လက်တစ်ဖက်မှာ ဘာ ကိုင်ရမှာလဲ။ ကျောင်းဝေး။ လက်တစ်ဖက်မှာ ဘာ စားရမှာလဲ။ အစာကိုနော်။ ထမင်းလည်း နည်းနည်းလေး စားရမယ်။ ဘာလည်း ကိုင်ရမှာလဲ။ ဘာလည်း ကိုင်ရမှာလဲ။ ဒီမှာ စားလား မစားဘူးလား။ စားလား မစားဘူးလား။ ဒီမှာ အသား မစားဘူးလား။ ဒီမှာ ကျောင်းဝေး မကိုင်ဘူးလား။ ဒီမှာ မစားဘူးလား။ ဒီမှာ မကိုင်ဘူးလား။ ဒီမှာ ဒါဆို ဒီမှာလည်း စားသေးတယ်။ ဒီမှာလည်း ကိုင်သေးတယ်။ ဆေးလိပ် သောက်ဖို့ရန် လက် ရှိသေးလား။ ဘီယာ ကိုင်ဖို့ လက် ရှိသေးလား။ ဒီမှာ ဘာ စားရမှာလဲ။ သူ့အစား သူ့အသား စားရမှာလေ။ ဒီဘက်ခြမ်းမှာ ဘာ ကိုင်ရမှာလဲ။ ဘာကိုင်။ ဒါဆို ဒီမှာ ထမင်း စားတယ်။ ဒီမှာ ကျောင်းဝေး ကိုင်တယ်။ ဘာနဲ့ ဆေးလိပ် သောက်တော့မှာလဲ။ ဒီလို စဉ်းစား ကြည့်နော်။ အခုတော့ ပါလား။ အားလုံး သောက်ပြီလား။ အားလုံး သောက်တယ်လေ။ ဒါတော့ အစင်ဝါ အလံခတ် တလဲ အလံခတ် တာ ကျောင်းဝေး တော့ ကြည့်လိုက်။ လေ ခုနက အတော့နာ အနေ လိုက်နော်။ ခုန အနေ လိုက်နော်။ တုံးတယ်လား တုံးတယ်လား။ Din khawm sa ci lai maw, cin le. Din khawm sa hia, an ne ding. Khut a bang tawi ding ci, ciangkhut. Ciangkhut tawi in ah, an ne kawm leng. Zu dawn ding hun om na. Za tep na ding hun om lai na. Ei ciang a, za na tep nop leh Pasian in khut thum hong piak ka tep tep ding na. Okay? Zu na dawn nop leh khut bang na nei kul. Khut na na khai nop leh kam bang na nei kul. Bang hiam cih leh, ya an ne le cin. Khut na khai na om lai na. Le kam om khat khat om kul lai lai. Sian maw sian lo? Sai sian maw sian lo? Li sai sian maw sian lo? Pau la, pau la. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Mai lam ah Kawlpau ka siam mahmah ciang khat te pai ngei maw kei kei. အခုတော့လောလောဆယ်သိပ်အဆင်မပြေသေးဘူးလေနော်။ စိတ်ထဲမှာတော့ ပြောချင်တာ အများကြီးရှိတာပဲ။ ဒီ ဘာလဲ ကျွန်တော် ဒီနေ့ မတူပီမှာ လာတာလေ။ ခရီး နည်းနည်း ဝေးလို့ ဗမာစကား နည်းနည်း ပဲ ပါတာလေ။ ရန်ကုန်မှာဆိုတော့ နည်းနည်း ဟို အဆင်ပြေတယ်နော်။ ပစ္စည်းလည်း သိပ်မများဘူးဆိုတော့နော်။ တကယ်ပြောတာနော်။ ကျွန်တော် ယိုပါယိုက တနည်းဒီချိန်မှာ မြန်မာလို သူများလိုတော့ တန်းလိုတော့ အတန်ပြနိုင်မှာမဟုတ်လေနော်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ပေါင်ပေါင်မှာ ကကြီး ခခွေး တင်တဲ့အခါမှာ ကကြီး ခခွေး ကရဲ ကမ ပြီးတော့ ကကြီး ခခွေး စစင်ဆုံး တတ်တဲ့စိတ် ကကြီး တာဝန်ပူ ငါတို့ တာဝန်ပူ အဲ့ဒီ ကကြီး ခခွေး ဘာလဲ။ အဲ့ဒီ alphabet တွေ တင်ကြတဲ့က မှားပြီးသွားပြီနော်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် လုံးဝ အတန်ပြနိုင်တော့မှာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ကိုပြောချင်တာကို တော်တော်လေး ပြောနိုင်ရမယ်။ ကိုပြောတာ လူတိုင်း နားလည်အောင် ကြိုးစားမယ်။ Midang ciang a David lah ci te hong pen ဘုရားဝတ်တော်ပါလေ။ ဒါ ငါ့ရဲ့ ဝိညာဉ်။ တကယ်ပြောတာလေ။ အခုတော့ ချင်းလူနဲ့ ကျွန်တော် အခု ချင်းတောင်မှာ ဘုရားသခင်က အသုံးပြုနေလို့ အပြင် လုံးဝ ထွက်လို့မရဘူး။ တခါတလေ ဘယ်လိုပြော နိုင်ငံခြားထွက်တယ် ဒါပါပဲ။ အဲ့ဒီ ချင်းတောင်မှာ ဘုရားသခင် ကျွန်တော် အ field ကို ဘုန်းကြီး စတယ်မဟုတ်။ ရန်ကုန်မှာ ဆင်းလာပြီးမှ 3 နှစ်လုံးလုံး အပေါ်ခါပြီးမယ်။ အဲ့ဒီ ဗမာကျမ်းမှာ နေပြီးပါလေနော်။ တတ်နိုင်တော့ ကြိုးစားမယ်။ သတင်းကောင်းတွေ ဝေငှမယ်။ အဲ့ဒီကြားထဲမှာ ငါတို့ ဗမာစကား ကောင်းကောင်းမွန်မွန် သင်မယ်။ 3 နှစ် 4 နှစ်ဆိုတော့ အိုင်ပိုင်နိုင်နိုင် ဟောနိုင်လာမယ်။ ဒီကျမ်းက အနှစ် 40 မပြည့်ခင်လေးမှာ ကမ္ဘာကောင်းကောင်းလေး ကြောက်ရမယ် ကြည့်ပဲ ကယူပါရင်။ ဒီကကောပါပါ ဟောခဲ့နေနော်။ ဆရာပြောတာ တကယ်ကောင်းပါပဲနော်။ ဗမာလိုပြောရင် ရမ်းကောင်းရပါပဲ။ ကောင်းကြည့်ပါ။ ကောင်းကြည့် ငိုင်းနာနေ။ Yangon ka tun cil lai a, ei pen i ko kitak cia Yangon ka kitak cia maw, kisiam nawn lo e. Ka cia kei Yangon ka sang ka lai pen ci mai len. Mang lai pen thupisak kina, Kawl lai pen mudah lo ai maw. Ci mai len Kawl te nong sim maw tak cia maw. Ciang len na ma len Kawl te sim maw tak Kawl bang kei nong bel lo. English ဦးစားပေးတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဆုတောင်းခံတဲ့အခါမှာ သူငယ်ချင်းတယောက်က တောင်းပန်တဲ့ သူငယ်ချင်းတယောက်က ကျွန်တော် မြန်မာပြည်မှာ အလုပ်လုပ်နေဆိုတော့ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် မြန်မာစကားပြောနိုင်ဖို့ ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ အဲ့ဒါ ငါ့ကို ဘယ်လိုပြောမလဲ။ တိုက်ခိုက်တာနဲ့ တူတူပဲနော်။ တရုတ်လိုတကယ်ပါပဲပေါ့။ ကဲဘယ်မှာ ဘာလဲ ဗမာစကားမဟုတ်ဘူး။ အင်္ဂလိပ်ဆိုရပြီ တချီကဲ ကဲတမန်တော်ကဲတချီ ကဲပဲတော့ စမ်းစမ်းကြည့်ပါ။ ဒါမျိုးအဖို့ နောင်တရတာ။ အင်္ဂလိပ်စကားလည်း လိုတယ်။ မြန်မာစကား ကောင်းကောင်းမွန်မွန် ငါတို့ ပြောနိုင်ပြီဆိုတော့ တကမ္ဘာလုံး ပတ်လို့ရတယ်။ ဒေးဗစ် အစံတော့ အခု တချစ်လေးတော့ မအားပဲနဲ့ ကမ္ဘာပတ်နေတာ။ ဘာကြောင့်လဲ။ အင်္ဂလိပ်စကားတော်လို့လား။ မတော်ပါဘူး။ မြန်မာစကားတော်မှ ကျွန်တော်တို့လိုပဲ ဆိုလဲ အတန်မပြေတဲ့ချိန်ရှိတယ်။ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ လားလားလား။ တိုက်ဆိုင်ရင် ခန်းလို့ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ ကျွန်တော်ပဲ ကလာတန်ပါပါလို့ ကျွန်တော်က ဒီလို ငယ်ငယ်ပါနော်။ အဲ့တော့ ငယ်စကုလာ နည်းနည်း မျှလို့ရရင် ကောင်းပါနော်။ ကိုလည်း ကောင်းနေတော့ မောင်တော့ ဒီလား နော် ချစ်တာတော့ ချစ်ပါလို့ စကားပြောတာ ဟုတ်တယ် ငါ ဟောတာ နည်းနည်း မျှချင်တယ်။ Okay, okay, okay. Ei gupkhiatna i ngahna pen lungsim siangthona hang ahi na? Lampi thupha hang ahi na? Thupha hang ahi na? Bang lampi? Singlamteh lampi. Bang lampi? Singlamteh lampi. Tua singlamteh tungah kua kikhai? Jesu. Tua singlamteh lampi in ah mi pawlkhat bek ci maw, mi khempeuh ci? Lute cu in ah lute kal ah? Mi khempeuh hi maw hi lo? Mi khempeuh hi maw hi lo? Tua mi khempeuh in singlamteh lampi a tot nop leh pil ding ci maw, um ding ci? Hau ding ci maw, um ding ci? Piakhia ding ci maw, um ding ci? Tua leh singlamteh tungah Topa Jesu bang hangah hong si sese, mawhna thaman in sihna pen thuak maw thuak lo? Mawh mah le mang bawk khu sisan. Sisan bawk maw bawk lo? Mawhna om takte hamsiatna maw om lo? Tua hamsiatna pen Jesu singlamteh tung bawk maw bawk lo? Singlamteh tung site pen thupha ngahte maw? Hamsiatna ngah mite. Singlamteh tungah hong si sese hiam cih leh thu thum tawh a phi om maw om lo? Om maw om lo? Tanglai-a mawh maina pen sepna pan maw sisan hang? Tuni-in a mawhna maina pen sepna hang maw sisan hang? Kua um ding, na pu maw na pa maw Jesu? Tua leh Jesu um cih nungsang upna sung gamtatna om maw om lo? Om maw om lo? Om maw om lo? Ka lungsim uh leh upna ah, itna ah, gamtatna in zui hamtang hi. Tua ciang hiam? ငါတို့ မိန်းမ ယုံကြည်သား ရှိလိုက်ပါ။ ဦးလည်း ဘုရား မယုံသေးဘူးနော်။ စားနေကြတယ် ဘုရား မယုံသေးဘူး။ lo tu sila. Filter? Okay, yeah. Lawm mah nei ngei a. Nei ngei. Ko ti ngai ngei na. Tak bia. Ko ti ngai ngei. Ngai ngei maw. Bia nung ngak sa. Ci cia la. Ngai lo pi ni. Tuni ka li. Ka thau ni ma. ဘယ်နှစ်လ ဘယ်နှစ်နှစ်ခံလဲ။ 10 နှစ်။ 9 နှစ်။ 9 နှစ်။ အခုထိကြိုက်နေတာပေါ့။ အခုပြတ်သွားပြီ။ Okay. ဒါဆိုရင် တွေ့ခါစမှာ တွေ့တာနဲ့ ချက်ချင်း သူကြိုက်သွားတာလား။ ချက်ချင်းမဟုတ်ဘူး။ Okay. ဒါဆိုရင် တွေ့တဲ့ခါမှာ တွေ့တယ်။ အထစ်အတွေ့များလာတဲ့အခါမှာ သူ့ကိုခင်လိုက်တယ်။ ခင်လာတဲ့နောက်ဆုံးမှာ ခင်ကို ငါ့အသက်ကို ချန်ထားပြီးမှ ကြာပြီလေ။ Okay. ဒါဆို သူ့ကို ချစ်လိုက်တာနဲ့ ဒီတိုင်းနေတာလား။ ဒီတိုင်းပဲနေတာလား။ မနေဘူး။ သူ့ကို ဘာလုပ်ပြီးလဲ။ စာတွေပေးလား။ စာတွေပေးတယ်။ သူရော ပြန်ရေးလား။ နောက်ဆုံး သူ့ကို ဖုန်းခေါ်လား။ သူကတော့ ပြန်ပြောလား။ Okay ကြည့်ပါ။ ငါတို့ငယ်လေးက ဗမာတယောက်နဲ့ ကြိုက်တာမကြိုက်ဘူးလား။ ကြိုက်တာမကြိုက်ဘူးလား။ သူကြိုက်တာကို သူအေးဆေးဆေးနေလား။ စာရေးပေးသလား။ စာစောင် စာထဲမှာ ရေးထားတယ်။ ဒီမှာ မြန်မာစကားပြိုင်ပွဲကို သိလား။ ဘယ်သူက အမှတ်ပေးပြီးတော့ ခင်ဗျားကြားဆောင်တယ်။ Okay ကြည့် ဒီမှာ ရေးထားစာပေါ့နော်။ ဟုတ်တယ်နော်။ ရေးရတယ်။ သူ့နာမည်ဘယ်လိုလဲ။ စော်လေးလေး။ Okay okay. ဘယ်ရတယ်။ ညီမလေး ကျွန်တော်က သူပါ။ Okay ကျွန်တော်က သူပါ။ သူရေးလိုက်နေကြည့်လေ။ ညီမလေးကို ဘယ်လောက်လေးချစ်တယ်လဲဆိုရင် ကျွန်တော်ရဲ့ နှလုံးသားဟာ မြေငလျင်လို လှုပ်ရှားနေတယ်။ မီးတောင်ပေါက်ကွဲတယ်လို့ ပေါက်ကွဲနေတယ်။ လောင်ကျွမ်းနေတယ်။ အဲ့ဒီလောင်နေတဲ့မီးကို ဘယ်လိုငြိမ်းစေမလဲ။ ညီမလေးကို အရမ်းချစ်နေလို့ ညတောင်မှ အိပ်လို့မရဘူး။ အိပ်မက်ထဲမှာတော့ မြင်ရောင်။ စာရေးသူအကို။ အပါမ dot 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 သူရေးစာပို့လိုက်တယ်။ မြေငလျင်လှုပ်တယ်လို့လှုပ်တယ်။ မီးတောင်ပေါက်ကွဲတယ်လို့ လောင်ကျွမ်းနေ။ အရမ်းသတိရနေလို့ ညတောင်မှ မအိပ်နိုင်ဘူး။ အိပ်မက်ထဲမှာ အိပ်လို့လည်းမရဘူး။ အိပ်မက်ထဲမှာလည်း မြင်တယ်။ အဲ့လောက်ထိချစ်တာလား။ အလိမ်မခံဘူးလား။ အလိမ်ခံဘူးလား။ ဘာလဲ သူလည်း စာတစ်ကြောင်းမရေးလိုက်တယ်။ ဘာမှမပြောတော့ဘူး။ အကို ကျွန်မလည်း ဒီတိုင်းပါပဲ။ ဘာကြီးလဲ။ ဒီတိုင်းပါ။ အဖေကမရဘူးလား။ ငါတို့ဘယ်မှသိလို့လဲ။ Okay ကြည့်ဒီမှာ။ သူ့ရဲ့ ရေးစာအပေါ်မှာ သူချစ်ခြင်းကို သူဒီမှာသိမ်းထားလား။ Action နဲ့မပြဘူးလား။ အမူအရာနဲ့ပြတာမပြဘူးလား။ ပြတယ်။ စာရေးတာမရေးဘူးလား။ ရေးတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ချစ်တယ်ဆိုကတည်းက စာရေးတာမရေးဘူးလား။ ယုံတယ်ဆိုကတည်းက အကျင့်စာရိတ္တ တစ်ခါနဲ့ပါတာမပါဘူးလား။ ကျွန်တော်ချစ်နေတယ်ဆိုတော့ အခုစာရေးကောင်းမယ်နော်။ အဲ့လိုလေ ဘယ်လိုရေးမယ်ဆိုတာ အစည်းအဝေးထိုင်စရာမလိုလား။ ထိုင်စရာလိုလား မလိုဘူးလား။ ကျွန်တော်ထိုင် ကျွန်တော် 15 နှစ်လုံးပါလေ။ သူများနဲ့စကားများတာ ဘယ်လိုစကားများဖြစ်တယ်လဲဆိုရင် မိန်းကလေးကြိုက်ပြီ ချစ်ပြီဆိုတော့ သူ့အိမ်မှာလည်ရမှာလေတဲ့။ ဘာလဲခေါ်မော့။ ကျွန်တော် ဟာ ကောင်မလေးတယောက်ကို ကြိုက်လို့ချစ်လို့ သူ့အိမ်မှာသွားလည်မယ်ဆိုတာ အလားရှင်ဘူး ကိုလိုက်တာ လုံးဝမလုပ်ဘူးလို့ ကျွန်တော်ဆုံးဖြတ်ထားတာ။ သူတို့က ငါအိမ်လာမှာ ဟောဒီကြည့်ပဲ နိုင်စုဝိဆန်ဝါတယ်။ လုံးဝမဖြစ်သင့်တာ။ ကောင်မလေးတယောက်ချစ်နေတော့ သူ့အိမ်မှာသွားတယ်နဲ့ ထိုင်နေ ဘာပြောမလဲ။ ချစ်တယ်ဆိုချစ်တယ်ပေါ့။ အိမ်မှာသွားလည်စရာမလိုဘူးဆိုတဲ့ ခံယူချက်က သူ့ရဲ့ခံယူချက်ဖြစ်တယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ အနှစ် 20 ကျော်လာတဲ့အခါမှာ အနှစ် 20 ကျော်တာ မကြာသေးဘူးနော်။ အနှစ် 20 ကျော်လာတဲ့အခါမှာ အိုး စိတ်ထဲမှာ ဘာဝင်လာခဲ့တယ်ဆိုရင် အော် ချစ်တယ်ဆိုရင်တော့ သူ့အိမ်မှာသွားလည်မယ်။ ငါ့ညီမလေးတွေလည်း ချစ်တဲ့သူရှိတယ်ဆိုရင် လမ်းမှာသွားချင်ဖို့မဟုတ်ဘူး။ အိမ်မှာတကယ်လာမယ်နော်။ ကဲ ကနနာ ong pawlkhat sak nuam ahih leh thu khat e maw. Ong it saksak ta te inn ah ong leng khawng ding ci te. Ka lungsim om lian e. Tua tak ciang a i ngaih tak te hiang kileng khawng ding ci pen ka lungsim om tak ciang a, tu dong ciang leng a khawl man nai lo kai. Zong mi ma mi yu di la. Sa mi ma mi yu di la. Ci te tu si lo mo. Ci te tu lo pawk ma pawk. Nya ma nya. ဒါပေမဲ့ သွားလည်အချိန်မရသေးဘူး။ ရွေးဖို့အချိန်မရှိဘူး။ ကြွားတာမဟုတ်ဘူး။ ပြဿနာလည်း အမှန်တရားပြောတယ်ဆိုရင် ကြွားတာနဲ့တူတယ်နော်။ တကယ်တော့ နာရီရဲ့ ဒီနာရီနဲ့ ကလပ်တော့ ကလပ်လို့ BBC ရွတ်ဒီ ကျွန်တော် ချစ်လို့ ဒီကိုလာတာ ဟုတ်တယ်နော်။ ကျွန်တော် ချစ်နေလို့ တယောက်ပြီးတယောက် ရခိုင်ပြည်မှာ ဆေးသောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ် ရခိုင်နဲ့ ကောင်းကောင်းလေး ဆဲလိုက်တယ်။ ဆဲလို့ပြောမလား။ မေတ္တာနဲ့ စေတနာနဲ့ ပြောလိုက်တယ်။ ရခိုင်နဲ့ ငါတန်ပြီးတာလား။ ဟုတ်ပါဘူး။ ကောင်းကောင်းလေး တတ်နိုင်သလောက် ကြိုးစားပေးမှ ကျွန်တော်လုပ်ပြတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ချစ်လို့။ တိတ်မွေးတာနဲ့ ချစ်လို့ဆိုတာ။ နောက်မျိုးလေးနဲ့ ထိမဟုတ်ဘူးနော်။ ထိတော့ ထိပဲ။ နာရလေးရှိတယ်နော်။ အဲ့တော့ရ Biakpiakna om lo veina pen a mawkna. Hena le, o buaina. Veina na mang cia kawlpau veina. Ka yu na mo hu. Mo hu. Buaina se. Ko de no. စေတနာမဟုတ်ဘူး။ ဝမ်းသာစိတ်မဟုတ်လား။ ကျွန်တော် ကျွန်မက ဝမ်းသာစိတ်ရှိတယ်ကွာ။ ပြောဆိုရင်လည်း ဆိုပြီးမှ တခါမှ တပြက်မှ မပြေခံဘူးဆိုတော့ ဒါအလကားပဲ။ စကားလုံးမရှိဘူး။ ဘယ်နားလဲ။ စာနာတာပေါ့။ စာနာလည်းရပါ ဒါပေမဲ့ သေနိုင်ပေါ့။ ကပေချင်တဲ့ ပြည့်တဲ့ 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 ဘင်ချေ အမောင်မပြေ။ ကအိတ်ကငိုင်ချေ စပြည့်တဲ့ ပြည့်တဲ့ ဘင်ချေ အမောင်မပြေ။ ဘာလို့တူတယ်လဲဆိုရင် ကျွန်တော် ပြည်သူ့စစ်တော့မှာ ကျွန်တော် ကောင်မလေးတစ်ယောက် ကြိုက်ခဲ့ဖူးတယ်။ ကြိုက်တယ်ဆိုတာ ချစ်လို့မဟုတ်ဘူး။ သဘောကျတာပေါ့နော်။ သဘောကျတယ်။ ဒီကောင်မလေးကို အေးစားစားပေးမယ်။ ချစ်တဲ့အကြောင်းပြောမယ်။ တကယ်လို့များ ဘုရားသခင် ပြင်ဆင်ပေးတယ်။ တခုခုဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်တော့ ဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေါ့။ သူ့ကိုလက်ထပ်မယ်ဆိုတဲ့ အထိတောင်မှ ကျွန်တော် စဉ်းစားမိတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူ့ကိုတော့ စကား ကျွန်တော် ဘာမှမပြောသေးဘူး။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်လည်း ယောက်ျားမပီသတာ တစ်ခုပြောမယ်။ ကောင်မလေးတစ်ယောက် ချစ်တဲ့အကြောင်းကို ပြောမယ်။ သူလည်း မခံဘူးဆို ကျွန်တော် အရမ်းရှက်မဲ့ပုံပေါ်တယ်။ ကိုယ့်ချက်တော့ပဲ ကထားတာ။ ဥပမာ သူ့ကို အေးစားစားပြောတယ်။ သူ့ကို ကြိုးစားတယ်။ နောက်ဆုံးတော့ ငါ့ကို မကြိုက်ဘူး။ သူက အရှုံးခံတာပဲ။ ကိုယ့်ဘက်လိုပဲ ပြေးတာ။ စီခင်ခိုင် ကျွန်မကို ကြိုက်ဖို့တယ်။ ကျွန်မ မကြိုက်တာပဲ ရှိတယ်။ အကြိုက်ခဲ့ပြီပဲ ကိုယ်လုံးတော့ မဟုတ်လေ။ ဟိုတုန်းက စိတ်ပြောတာနော်။ တရချက် ကျစာကြောင်းတက်တယ်။ ကောင်မလေးက သဘောကျတယ်။ သူ အရမ်းယောက်ျားတယ်။ ရှင်းရှင်းပြောမယ်ဆိုတော့ သူက ဒီမှာ သူပြန်နေတော့ ဒါပေမဲ့ ဒီသွားလို့ စကင်တာပေါ့ စကင်တာ စင်စင်ပေါ့။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ယောက်ျားက စပူမတွေပဲ ပြင်ပြတယ်။ ဒီကမှ စင်စင်ဆိုတာ သိလားလို့ ဘာမှမသိဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ပြောရတာ မသိတော့ ပြောရတာ။ Okay အဲ့ဒီ စင်စင်ကို ကျွန်တော်လည်း သဘောကျတယ်။ လူတိုင်းက သဘောကျတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဆရာတွေ သုံးယောက် လူအပျိုရှိ အပျိုပေါ့။ ဟုတ်လေ။ အပျိုဆိုတာ သူတို့က အသက်ကြီးပြီလေ။ အပျိုဆိုတော့ ကောင်မလေးလား။ လူပျိုကြီးပေါ့နော်။ သူက ဘယ်လိုပါလဲ။ အသက်ကြီးပြီလေနော်။ ဒါပေမဲ့တော့ မိန်းမမရသေးဘူး။ ဒါကြောင့် အဲ့ဒီ တတိယနှစ် တက်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အဖော်လို့ ပြောမလားနော်။ သူငယ်ချင်းတယောက်လည်း သိတယ် ဇိမ်ဇိမ်ကို။ လူတွေက ကြိုက်တယ်။ ယောက်ျားနဲ့ သူ့ကို ရည်းစားဖြစ်တယ်။ ဆရာ အဲ့ဒီအပျိုကြီး ဆရာတို့ရောက်တော့ သူ့ကို ရည်းစားပြောတယ်နော်။ ရည်းစားစကားပြောတယ်။ ဘယ်လိုပြောမလဲ။ နေ့လယ်မှာ ထမင်းကျွေးတော့မှ ကောင်း အခြားကျောင်းသူတွေ ကျွေးတာ မကြိုက်ဘူး သူတို့က။ အဲ့ဒီကောင်မလေးပါမှ စားနေကြတာ။ အဲ့လောက်ထိ အပိုတွေပဲ သူတို့ ကြိုက်နေကြတာ။ လူတိုင်းက သူ့ကို ကြိုက်တယ်။ လူတိုင်းကြိုက်တဲ့ ကောင်မလေး ဆရာကို ကြိုက်တယ်။ ဒါပြဿနာ။ Okay ဒါနဲ့ ဒါနဲ့ နောက်ဆုံးနေ့ရောက်နေတယ်။ နောက်ဆုံးနေ့ပေါ့နော်။ ဒီနေ့ ဘွဲ့ယူတော့မှာ။ စကားပြန်ကောင်းမလား၊ မကောင်းဘူးလား။ စဉ်းစားနေတဲ့အချိန်မှာ ဘွဲ့ရယူပြီးသွားပြီ။ တပည့်ခါဆိုရင် အိမ်ပြန်တော့မှာ။ မနက်ဖြန်ပဲ ကျန်တော့တယ်။ ကျွန်တော်လည်း စီတယ်စီ။ ဒီနေ့ကိစ္စမရှိတော့ဘူး။ ဒီတစ်ခါတော့ပြောမယ်။ တကယ်လို့ သူအဖြေပေးတယ် okay ဆိုတော့ အမြတ်ပဲ။ မရရင်လည်း အရင်းပဲလည်းပါတယ်ပါ။ ကဲတော့ သူဒီနေ့မှ ချိန်းလိုက်တယ်။ ဇီဇီရဲ့ မနက်ဖြန်မှာ ကျွန်တော် ကျောင်းစာလုပ်တဲ့နေရာ orphanage center ပေါ့နော်။ အမိဘမဲ့ဂေဟာမှာ ကျွန်တော် သီချင်းသွားသင်ပေးမယ်။ အဲ့ဒီမှာ လိုက်လို့ရမလားတဲ့။ သူ အကူအညီတောင်းတယ်တော့။ ဟာ ကျွန်မ ဘာလာလုပ်မှာလဲ။ အော် ကျွန်တော် သီချင်းသင်ပေးတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီသီချင်းစာသားလေးကို ဆရာမဇီဇီက စဉ်းစားပေးပါ။ အမူအရာတွေ ပြပေးပါဦးရှင်နဲ့။ လုပ်ပေးပါဦး၊ ထွင်ပေးပါဦး ပြောတယ်။ အော် ရတယ်၊ မနက်ဖြန်ဆိုတော့ ကျွန်တော် တရက်အချိန်ရပါသေးတယ်။ ကျွန်မ လာကူမယ်။ ဘယ်အချိန်မှာ သွားမလဲ။ 7 နာရီ။ သူက လာကူမယ်ဆိုတဲ့ အဖြေကို ပေးလိုက်တာနဲ့ စိတ်ထဲမှာ ဘယ်လောက်ထိ ပျော်တယ်လဲဆိုရင်တော့ ညတောင်မှ ထမင်းမစားချင်တော့ဘူး။ မနက် 7 နာရီ ဘယ်အချိန်မှာ ထူးမလဲဆိုတာလေး စဉ်းစားနေတာ။ ည 1 နာရီ ထူးနေပြီ။ ဒီ 1 နာရီ 7 နာရီ ပြင်ပြီးရော။ 1 နာရီ ထူးနေပြီ။ အလား ကြာလိုက်တာ။ မြန်မြန်သွားလိုက်ပါလား စစ်တာလေးရဲ့။ 3 နာရီမှာ ထပြီးမှ ကျွန်တော် ရေချိုးတယ်။ ဒီဇင်ဘာလနော်။ အချိန်မတန်နဲ့ အချိန်မတန်နဲ့ စိတ်ပါ အရာအားလုံး ဖြစ်နိုင်တယ်။ 3 နာရီမှာ ထတယ်။ အဲ့လောက်အေးတဲ့ကြားထဲမှာ အေးအေးလေးနဲ့ ရေချိုးလိုက်တဲ့ သူငယ်ချင်းတို့။ ဟာ ခင်ဗျား မအေးဘူးလား။ အပြင်ပိုင်းတော့ အေးတယ်၊ အထဲပိုင်းတော့ ပူတယ်။ ကောင်းကောင်းလေး ရေချိုးတယ်၊ ကောင်းကောင်းလေး မျက်နှာသုတ်တယ်၊ ကောင်းလေး သုတ်ထားတယ်။ ဂျယ်လေးက အာမကြည့် ကောင်းလား မကောင်းလား၊ ချောလား မချောလား ကြည့်တယ်။ နောက်ပြီး စည်ပင်အားလုံးပါ ကြည့်တယ်။ ကောင်းပါပြီဆိုပြီးမှ သူ့ဟာကိုယ် ကောင်းတယ်လို့ မှတ်တမ်းတင်တဲ့ နောက်ပိုင်းမှာ စက်ဘီးလေး စီးလာပြီးမှ သူတို့ရဲ့ အဆောင်မှာ သွားတယ်။ ဇင်ဇင် ခေါ်လိုက်တယ်။ ဘယ်သူမှ မထူးဘူး။ 5 နာရီပဲ ရှိပြီ။ အတမောမောရဲ့။ နောက်ဆုံးမှာ ဇင်ဇင် ထွက်လာတယ်။ ဘာလဲ။ သွားတော့မယ်။ 7 နာရီဆို။ ဟုတ်တယ်။ အခု သွားရအောင်။ ဟာ ကျွန်မ အခု အိပ်နေတော့ ခဏလေး စောင့်ပါဦး။ 2 နာရီတဲ့။ အပြင်မှာ 2 နာရီ ဆိုင်ကယ်ပေါ်မှာ စောင့်။ ဆိုင်ကယ်ပေါ် စက်ဘီးပေါ် ဆင်းပြီးတော့ နေတဲ့ စက်ဘီး bicycle နဲ့ စောင့်နေတယ်။ သူလည်း 6 နာရီမှ လာလို့တယ်။ ရေချိုးတယ်။ နောက်ဆုံးမှာ သူ ထွက်လာတယ်။ ကျွန်တော်က မောင်းတယ်။ နောက်မှာ သူထိုင်တယ်။ သူထိုင်တဲ့အခါမှာ စိတ်ထဲမှာ ဘာဝင်လာတယ်လဲဆို အို ကျွန်တော် သွားမယ့်နေရာ မိဘမဲ့ဂေဟာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ လုံးဝ ဂိတ်ဆုံးဆိုတာ မရှိတဲ့ လုံးဝ မဆုံးနိုင်တဲ့ ခရီးကို အရမ်းသွားချင်တာ။ ဘာဖြစ်လို့ သူ့နောက်မှာ ပါနေလို့လဲနော်။ အဲ့ဒါနဲ့ ကျွန်တော် မောင်းနေတယ်ဆိုတော့လေနော်။ စက်ဘီးစီးနဲ့ ကိုယ်လည်း ပျော်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် ကိုယ့်ရဲ့ရှေ့မှာ ဘာရှိမှန်း မမြင်လိုက်တော့ဘူး။ တော်လည်း ကျောက်ခဲကို တိုက်မယ်။ ဒုံဒုံဆိုတော့ ကြောက်လို့ ကျွန်တော် ခါကို ဖက်လိုက်တယ်။ တော်လည်း တီးဟာ တီးပြီဆိုမှ ရှေ့မှာ ကျောက်ခဲ ဖက်ဖက်ဖက်။ အဲ့တော့ အဲ့လောက်ထိပဲ မပြောဘူး ကျွန်တော်။ မိဘမဲ့ဂေဟာ ရောက်နေပြီ။ ကြားတဲ့သူက စီနာလေးမှာ ထိုင်တယ်။ ကျွန်တော် စီ သချင်းတင်ပေးတယ်။ ပုံပြင်လေးတွေ ပြောပြတယ်။ နောက်ဆုံးမှာ သူက ကျွန်တော် သချင်းတင်ပြီးတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ရဲ့ စာသားလေးတွေကို သူ စဉ်းစားပြီးမှ အမူအရာ action ပေါ့နော်၊ သူ ထွင်ပေးလိုက်တယ်။ ပြီးပြီလား။ ပြီးပြီ။ သူ ကလိုက်တယ်။ သူက တင်ပြီးတဲ့ပိုင်းမှာ သူက ငါ့ကို ခေါ်တယ်။ ဟေး ပခိုင်တော့ ပခိုင်တော့ ခေါ်တယ် သူက။ ပခိုင် ကျွန်မနားမှာ ဂီတာလာတီးပေးပါဦး၊ music လေး လိုတယ်တဲ့။ ဟာ ဒါ ဒီနေ့ပဲ တီးချင်တာမဟုတ်ဘူး၊ တစ်သက်လုံး တီးချင်တာ။ အာ တီးပြီးတယ်။ နောက်ဆုံးမှာ ကျွန်တော် တီးတဲ့စိတ်ထဲမှာ အတွေးတော့ အများကြီး ဝင်လာတယ်။ ဟာ တစ်သက်လုံး စီစဉ်ထားမှာ ဂီတာတီးချင်လိုက်တာ။ ဒီဘဝက အဆုံးမသတ်စေချင်ဘူး ကိုယ်တော်ရဲ့။ စိတ်ကူးမြောက်မြားစွာ ဝင်လာတယ်။ နောက်ဆုံးမှာ သတိရလာပြီးမှ music ဖွင့်လိုက်တော့ ငါ့နားမှာ ဘယ်သူမှ မရှိတော့ဘူး။ ကလေးတွေ ထွက်ကုန်ပြီ။ ဇင်ဇင် ဘယ်မှာလဲ။ ဟိုမှာ ထိုင်နေပြီ။ ဘယ်တော့မှ ပြီးတာလဲ။ ပြီးတာ 10 မိနစ် ကြာပြီလေ။ ဟာ ဘာလို့မှ မပြောတာလဲ။ ပခိုင်ရဲ့ စိတ်ကူး ပျောက်သွားမှာစိုးလို့။ ကဲ နမနမောတော့လို့ ဘယ်ချိန်မှ ပြီးမှတော့ မသိဘူး။ ကိုယ်တယောက်တည်း စိတ်ကူးနေတာကို။ တယောက်မှ မရှိတော့ဘူး။ တယောက်မှ မရှိတော့ဘူး။ Okay အဲ့ဒါ သူခေါ်လိုက်တယ်။ Okay လာ။ လက်ဖက်ဆိုင် သွားရအောင်။ သူက ဗမာလိုလည်း သိပ်မပြောဘူးဆိုတော့ ဥပမာ လက်ဖက်မှာတဲ့အခါမှာ ရန်ကုန်မှာဆိုရင် ပြဿနာ လက်ဖက် ပေါ်စိတ်ချင်း ပုံမှန်လား။ ဟုတ်တယ်နော်။ ပေါ်စိတ်ချင်း ပုံမှန်လား။ ဒါတွေ မြင်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့ အားလုံးလည်း သိပ်မလို့ နားမလည်ဘူး။ ဥပမာဆို ချူစိတ် မဟုတ်ဘူး။ ပေါ်စိတ်လို့ ပြောတယ်ဆိုတော့ နားမလည်ဘူးဆို ဘာဘာဘာဘာ လာအောင် သိတယ်လေနော်။ အဲ့ဒါကြောင့် အဲ့ဒါ အရှင်းမကွဲချင်တော့လေ။ ငါလည်း ကောင်းမွန်စွာ ပီပီသသ အပြောနိုင်ဆုံး စကားလုံးက ဘာလဲဆိုတာ စဉ်းစားလိုက်တာလေ။ တိုက်အေး ဒီစကားကတော့ အေး ဘာလို့လဲ ကိုတော့ရဲ့ အေးတလို့ စီစီက အခါတော့ပါလေ။ အေးနော် ဘာလို့လဲ လိမ္မော် တကယ်တော့မလား တော့မှာပဲ။ အဲ့တော့ ထီချင် အဲ့ဒီမှာ ချပြီးတော့ တောက်တယ်။ ဒါနဲ့ ကျွန်တော် ပြောင်းဖို့ အခု ပြင်ဆင်နေပြီ။ စိတ်ထဲမှာ ဆုတောင်းတယ်။ ကိုယ်တော် မပါရင်လည်း ဒီသီချင်းပြန်တော့ မထွက်မလာဘူး။ စကားပြောဖို့ ဇင်ဇင် ဘာလဲ ပခိုင် ဘာဟောလဲ ဘာဟောလဲ ပြောမယ်နော်။ ဒီပြော ဇင်ဇင် ဘာလဲ ဘာဟောလဲ ဘာဟောလဲ ပြောလေ။ Okay ပြောမယ်နော်။ ဇင်ဇင် ဘာလဲ ဟောလဲ ဟောလဲ တနာရှိနေပြီ။ ဇင်ဇင်က ခင်ဗျားပြောဖို့ ဘာမှမသိဘူး။ ကျွန်မနောက်ကို လိုက်ခဲ့လိုက်။ ကျွန်မ ပစ္စည်းသွားဝယ်စရာရှိတယ် ထမ်းပြောတယ်။ ရပါတယ်။ မြို့ထဲမှာ သွားလိုက်တယ်။ မြို့ထဲမှာ ဆိုနေတာမှာ သူက suitcase တစ်လုံးဝယ်တယ် အကြီးကြီး။ အဲ့ဒီအကြီးကြီးထဲမှာ အဲ့ဒီတစ်လုံးပဲ ထားခိုင်းတာမဟုတ်ဘူး။ သူက အိမ်မှာပါဖို့ အမေရော အဖေရော ဒီမွန်းမလာပါပြီး ထမင်းတွေ ဘာတွေ ဝတ်ထဲတယ် အားလုံး ပြည့်ပြည့်စုံစုံ ထားခဲ့တာ။ အဲ့ဒီ ငါ့ကို ထားခဲ့တယ်။ အဆင်ပြေလာတယ်။ သူ့ကို ချစ်တဲ့ကြောင့် ပြီးပါ။ ဘယ်တော့ပဲ လေးလေးပေါ့နော်။ အဆင်ပြေတာ ပြီးပါတယ်။ မမောဘူးလား။ မောတော့ မောတာပေါ့။ နောက်တော့ ဒါဆိုရင် ကျွန်မအနေနဲ့ အခု မုန့်ဟင်းခါး တိုက်မယ်နော်။ Okay တိုက်တယ်။ စားသုံးနေတဲ့အချိန်မှာ သုံးဆောင်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် သူ့ကို ပြောလိုက်တယ်။ ဇင်ဇင် တစ်ခု ပြောပါရစေ။ ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုရင် စိတ်တော့ မဆိုးပါနဲ့။ ဇင်ဇင်ရဲ့ ဘဝကို စော်ကားချင်လို့ ဒါမျိုး စကားပြောတာလည်း မဆိုလိုပါနဲ့။ ကျွန်တော် စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ အရာလေးကို ဖော်ပြချင်တယ်။ ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ မှန်ဘီလူးနဲ့ ကြည့်သလို ကောင်းမွန်စွာ သပ်သပ်ရပ်ရပ် မြင်တွေ့စေချင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ တတ်နိုင်သလောက် ကြိုးစားမယ်။ ကျွန်တော်က အခု M.Th ဆက်တက်မယ်။ M.Ph ဆက်တက်မယ်။ ဇင်ဇင်ရဲ့ ရူပါရုံက ဘယ်လောက်ထိ ရှိသလဲဆိုတာ နားမလည်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ vision ထဲမှာတော့ ကျွန်တော် အမှုတော်ထမ်းဆောင်တဲ့ လူတစ်ယောက် ဖြစ်ချင်တယ်။ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် မြန်မာလိုရော အင်္ဂလိပ်လိုရော ချင်းလိုရော တရားဟောကောင်း ဘုရားသခင် အသုံးပြုတဲ့ ဘိသိက်ခံတဲ့ လူတစ်ယောက် ဖြစ်ချင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ဘုရားသခင် အသုံးပြုတဲ့ လူတစ်ယောက်က ကောင်မလေး နမိတ်မောက်မောက်လို့ ပြောမလဲ။ သာမန်မိန်းကလေးတစ်ယောက်နဲ့ လက်ထပ်မယ်ဆိုတာ နင်က လက်ခံလား။ အာ ဘယ်လက်ခံမလဲ။ ပခါရဲ့ ဘုရားသခင်က အသုံးပြုမယ်။ ကောင်မလေး သာမန်ကောင်မလေးတစ်ယောက်နဲ့ လက်ထပ်မယ်ဆိုတာ မဖြစ်နိုင်ဘူး ပခါရဲ့။ မဟုတ် မဖြစ်နိုင်ဘူးလေ သူက။ ဟုတ်တယ်။ ကျွန်တော် တကယ်နာမည်ကျော်တဲ့ လူတစ်ယောက် ဖြစ်လာမယ်။ ကျွန်တော် မိန်းမက သာမန်လူတစ်ယောက် ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ လက်ခံလား။ အာ ဘယ်ဖြစ်မလဲ။ ပခါရ လူကြီးတစ်ယောက် ဖြစ်တယ်။ တကယ်နာမည်ကျော်တဲ့ လူတစ်ယောက် ဖြစ်လာတယ်ဆိုရင် ပခါမိန်းမက သာမန်မိန်းမ မဟုတ်ဘူး။ တကယ် special မိန်းမကြီး ဖြစ်မယ်။ အေး ဒါကြောင့် ခင်ဗျားကို လိုချင်တာ။ အတွက်လေးတော့ လားတယ် မဟုတ်လား။ ဒါနဲ့ ပြန်သုံးချလိုက်ပါ။ ရကို ရပါပဲ။ ကိုလည်းတော့ ဒီက မစားနဲ့တော့။ အိမ်ပြန်မှ ဟုတ်လား။ ကဲ ကဲနဲ့တော့လား။ Okay. ကျွန်တော် တစ်သက်လုံးအတွက် မိန်းမ ဘယ်သူယူမလဲ။ ဘယ်သူဟာ ကျွန်တော်ရဲ့ အားနည်းချက်တွေ အားလုံးကို ဖြည့်ပေးနိုင်မလဲဆိုတာကို ကျွန်တော်တွေ့တဲ့ မိန်းမ မိန်းကလေးတိုင်းကို အဲ့လိုမျိုး ကြည့်လိုက်တော့ ဇင်ဇင် တယောက်တည်းပဲ ကျွန်တော် တွေ့ခဲ့ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် လက်ခံနိုင်တယ်ဆိုတော့ အကိုလည်း လက်ထပ်လို့ရတယ်။ ကျွန်တော် ချစ်တဲ့အကြောင်းကို မပြောလိုပါဘူး။ မပြောချင်တော့ပါဘူး။ လက်ခံရင်တော့ လက်ထပ်မယ်။ တကယ်လို့များ လက်မခံသေးရင်လည်း ကျွန်တော် ကြိုက်နေကြမယ်၊ ချစ်နေကြမယ်၊ သစ္စာစစ်စွာနဲ့ ကျောင်းပြီးတဲ့အချိန်တိုင်အောင် စောင့်လို့ရတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် ကောင်းကောင်းလေး ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာ သူကလည်း ကျွန်တော်ထင်တာထက် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ခံစားသွားတာပေါ့။ စားပွဲပေါ်မှာ သူ ခေါင်းငုံ့ပြီးမှ မျက်ရည်ကျတယ်။ ငါလည်း ဟာ ငါစကားကတော့ တော်တော်လေး လေးနက်ပါလား။ တော်တော်လေး ထိပါလားဆိုတော့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဆိုတဲ့ အဖြေကို စောင့်ဆိုင်းနေတာ။ ဇင်ဇင် ပြောလိုက်တယ်။ အထဲမှာ ဘာခံစားလဲ။ ပြောလိုက်လေ။ ဇင်ဇင်မျက်စိထဲကနေ မျက်ရည်ကျတာ ပကာယ မကြည့်ရက်ဘူးကွာ။ ပြောတာပြောလိုက်တော့၊ ပြောတာပြော၊ ဖွင့်တာဖွင့်လိုက်တော့၊ ဘယ်သူမှမကြားဘူး၊ ငါတို့နှစ်ယောက်တည်းပဲ။ ငါသစ္စာရှိပါတယ်။ ခင်ဗျားပြောသမျှအားလုံး ကျွန်တော်ဒီမှာ သိမ်းထားလို့၊ ဘယ်သူ့ဆီမှာ ဖောက်သည်ချက်မှာမဟုတ်ဘူး။ ဒီလိုပြောပါ။ ပြောလေ၊ ပြောလေ။ တကယ်လို့လည်း သူက ဟွာလေ၊ ဥပမာ သူချစ်တဲ့အကြောင်းကို ပြောတယ်ဆိုရင် ဘယ်လိုပြော၊ ဖောက်သည်မချက်ဘူးလို့ ပြောချင်တာ။ သူပြောတာတော့ အဲ့ဒါမဟုတ်လို့လေ၊ ပြောတာ။ သူမြင်လိုက်တော့ okay ပကာယ။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီမေးခွန်း အခုမှပဲ မေးတာလဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ မမေးနဲ့။ နောက်ကျနေပြီ။ ဟာ ဘာလို့နောက်ကျတာလဲ။ ပကာယ။ ကျမရဲ့ အမူအရာ action နည်းနည်းပါးပါးတောင်မှ ဖတ်လို့မရဘူးလားတဲ့။ Can you read my action, what I'm doing? Ai na. Ka gamtatnate nang hong sim thei lo, ဖတ်လို့မရဘူးလား။ ပြောချင်တာ အထာမဟုတ်ဘူးလားပေါ့နော်။ ခင်ဗျား plain paper, plain paper ကို ဘယ်လိုပြောမလဲ။ စာရွက်လေ၊ အကြမ်းလေးလေ၊ လိုအပ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မလာပြီးမှ ပန်းတစ်ပွင့်လေး ဆွဲပေးပါဦး၊ နှင်းဆီပန်း ဆွဲပေးပါဦးဆိုမှ ကျွန်မ အကူအညီတောင်းတယ်။ ပန်းတစ်ပွင့်လေးကို ဆွဲပေးတာနဲ့ အထုပ်လိုက်နဲ့ ကျွန်တော် အဲ့ဒီစာရွက်ချက်ကို ပေးတယ်မဟုတ်လား။ ဟုတ်တယ် ပေးတယ်။ ကျွန်မ ထမင်းစားတဲ့အခါမှာ နန်းနားမှာ ထိုင်ပြီးမှ ဟင်းမကောင်းတဲ့နေ့မှာ ကျွန်မရဲ့အိတ်ထဲကနေ ငါးခြောက်ကြော် သူဝယ်လာတဲ့ ဘာလဲ၊ မဲ မဲတယ်မဟုတ်။ အဲ့ဒီဟင်းလေး ကျွန်တော် မျှဝေတယ်မဟုတ်လား။ နားလည်လား။ ဟုတ်တယ်။ နင်က စားပွဲပေါ်ကနေ ထွက်ပြေးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ကျွန်တော် နောက်ကနေ ချက်ချင်းလိုက်ပြီးမှ ပကာယပကံကို ယူပြီးမှ ကျွန်တော် အကြိမ်ပေါင်းမြောက်များစွာ စီးပြီးတယ်မဟုတ်လား။ ဟုတ်တယ်။ ပကာယ တရားဟောတော့မယ်ဆိုရင် ရှေ့ဆုံးမှာ ဇင်ဇင်က ထိုင်နေတယ်ဆိုတာ မသိဘူးလား။ သိတယ်။ သူများတရားဟောတဲ့အချိန်မှာတော့ နောက်မှာထိုင်တယ်။ ပကာယ တရားဟောပြီဆိုတော့ ရှေ့ဆုံးမှာထိုင်ပြီးမှ ကျမ်းစာလေး မစိုးလေးနဲ့ ပကာယဟောတဲ့ အားလုံး လိုက်ဖတ်တယ်ဆိုတာ နားမလည်ဘူးလား။ နားလည်တယ်။ ဆရာတွေ ပြန်သွားတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ library မှာ study လုပ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မသိပြီးသားစာတွေတောင်မှ ပြန်လည်ပြီးမှ ပကာယဆီ အကူအညီတောင်းပြီးမှ ခဏခဏ ပြန်မေးတယ်မဟုတ်လား။ ဟုတ်တယ်၊ ပြန်မေးတယ်။ ဒါဒီအားလုံးက ကျွန်မက တစ်ချိန်လုံးက ပကာယကို ချစ်နေလို့။ မိန်းကလေးတယောက်အနေနဲ့ ရည်းစားစကားပြောဖို့ ကျွန်မ လုပ်သင့်တဲ့အရာမဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မချစ်တဲ့အကြောင်း ကျွန်တော် အကြိမ်ပေါင်းမြောက်များစွာ ပကာယရှေ့မှာ လုပ်ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခါမှ ပကာယ မဖတ်ချင်တာလား၊ မသိချင်တာလား၊ ဟန်ဆောင်တာလား မသိဘူး။ ကျောင်းမပြီးခင်လေးမှာ စံမွန်ကျင်ဆိုတဲ့ ထန်တလန်တစ်ယောက်က ကျွန်မကိုကြိုက်တယ်၊ ရည်းစားစကားပြောတယ်။ ကျွန်တော်လည်း ချက်ချင်း၊ ကျွန်မလည်း ချက်ချင်း လက်မခံဘူး။ သူ့ရဲ့မိဘတွေကို စကားပြောလိုက်တယ်။ ရွာမှာသွားခိုင်းတယ်။ ဒီမှာ သူတို့က စံမွန်ကျင်ရဲ့မိဘတွေက လာပြီးမှ ဇူထော်တယ်။ ဇူထော်ပြတယ်။ ကျွန်တော်မိဘတွေ ကျွန်မကိုမေးတယ်။ ကျွန်မက မိဘတို့ ဆန္ဒတိုင်းပါပဲဆိုပြီးမှ ကျွန်မဖြေပြလိုက်တယ်။ ကျွန်မမိဘတွေလည်း ခံလိုက်တယ်။ အခု ကျွန်တော် ကျောင်းပြီးသွားပြီဆိုတော့ ရွာမှာသွားပြီးမှ မေလမှာ ကျွန်မတို့ လက်ထပ်ရုံပဲ။ ဒါဆို ကျွန်တော်က နောက်ကျပြီပေါ့။ နောက်ကျတာမဟုတ်ဘူး၊ ကျန်ကိုကျန်ခဲ့တာ။ A taktak a hong itna hong ngaihna pen tam vei tak hong lak e maw. Tu khia va. Kei pen sum nei lo kei tak ciang a, brain kipak kong nei lo le maw. Kei pen limsuih dong siam, ci siam ai le maw. Limsuih dong siam mahmah kei. Tua limsuih khawng pen. Dah va le. Wine. Oh, wine. Oh. Dah va le. Ina. Dah va le. 69. 69, 69 la. Va le. Ina pe kong. Dah va le. One. One. Pen maw. Sia ni a. Dah hi. Na le. Si, si. Dah va le. Va le. ကျွန်တော် ပုံဆွဲတာ ဝါသနာပါတယ်၊ တော်တာ ဝါသနာထားလိုက်။ လက်တစ်ချောင်း သူက ပန်းတစ်ပွင့်၊ နှင်းဆီပန်းလား ဘာပန်းလား သူဆွဲထားတယ်။ တပုံဆွဲလိုက်တာနဲ့ သူက brain paper အထုတ်လိုက် ပုံပြတယ်မို့။ อีซ้อนน้ำมันเท ไอ้ซ้อนห้าเป็น อีกสับมันเท มั้ง brain paper เอาไปซ้ำเลย ก็จะเจ๊งอะ หลายของตรงตรงเดียวมัน จำแม่ แกน้ำเลย จำแม่ อภิพิไลโด บาเบน นิคมใหญ่โดนเอาสมาชิกเราจับ ดูตู้เล็กแค่มาปากว่าเลย 37 ဒီကလေးပြန်ပါလေ 37 ကံဆိုးချင်တော့ ကံဆိုးချင်တော့ အကီတဲတော့ ကုမ္ပဏီတက်ချင်မှာ အုံးစီအိုင်တော့ ဒီလိုမျိုးလာရတော့ အုံးစီ အလောပါတော့ MTh မနေနာမတော့ ဒီမှာမိုင်မကတော့ ပါမိုင်နာမတော့ အင်ကိုရပါ MTh မနေနာ တကဆန်းခွန် ရန်ကုန်မှာနေတယ် တို့လည်းတက်တာမချဘူး ၄ နှစ်တာ ၅ နှစ်တာ နောက်ပိုင်းမှာ ဒီမှာ စီစီ ရှင်းသွားတယ်။ ကျွန်တော် တကယ် ချစ်လား မချစ်ဘူးလား သူ့ကို။ သဘောကျလား မကျဘူးလား။ ဒါနဲ့ ကိုယ်က ကြိုက်မှန်း ချစ်မှန်း သဘောကျမှန်းကို ပြောလား။ နောက်ကျလား မကျဘူးလား။ နောက်ကျလား မကျဘူးလား။ နောက်ကျလိုက်တော့ သူများလက်ထဲမှာ ပါမသွားဘူးလား။ ယေရှုချစ်တဲ့အကြောင်းကို ဒီကနေ့စပြီးတော့ အမူအရာနဲ့ မပြသဘူးဆိုရင် ခင်ဗျားသက်တာက ဘယ်သူ့ထဲမှာ ပါသွားမလဲ။ 37။ 37 ပါတဲ့လက်ထဲမှာ ပါချင်မပါချင်လား။ ပါချင်မပါချင် မပါချင်လား။ မပါချင်ဘူးဆိုရင် action ရှိလား မရှိလား။ ချစ်တယ် ယုံကြည်တယ်ဆိုတာ အမူအရာ လိုလား လိုလား။ လိုလား မလိုဘူးလား။ လိုအပ်သလား မလိုအပ်ဘူးလား။ ကြိုက်သလိုနေမလား။ စည်းကမ်းရှိမလား။ သောက်မလား မသောက်တော့ဘူးလား။ ဟာလေလုယာ။ ကြိုက်သလိုနေပါ။ ကြိုက်သလိုနေပါ။ ဘုရားသခင် ခိုင်းတဲ့ မနေဘဲနဲ့ ကြိုက်သလို အသွေးသွင်းပြီးသွားပြီ။ အသွေးချက်ပြီးသွားပြီ။ သုတ်ပြီးသွားပြီ။ အိမ်ထဲမှာ ကြိုက်သလိုနေပါ။ ဒီမှာတက်တာ ဘယ်သူလက်ထဲမှာ ရောက်မလဲ။ 37။ Okay.